Price of Bitcoin just from that thing alone could dump tremendously. Brazil, Russia, India, China און South Africa. וויאזוי קען איך נוצן די נייע technologies צו העלפן מיין ביזנעס? די foldable שטריימל געגאנגען אזוי viral. איינע פון די סיבות פארוואס די פלייש פון יענע הכשר איז נישט אנגענומען ביי אונזער עולם. ס'איז א שווערע פראבלעם. מאמדאני איז א interesting discussion. מ'זעהט קלאר אז די ad קוקט נישט בשעת מעשה. ווען מיין styrofoam cup געשענט נישט די ozone layer לאך. דאס איז געווען א fight צווישן employees און בעל בתים. לאמיר רעדן פון AI טוישט וויאזוי די וועלט ארבעט. דו רופסט דיך רב אדער רבי? רבי רב דו ביסט אזוי מצליח איז ווייל דו האסט דאס געטון לשם שמים אז יעדע שעה וואס א מענטש וועט הערן דיין voice וועט ער נישט הערן אנדערע זאכן האסט א זכות אין דעם. ס'איז א צופרי episode ווייל ס'איז א ביזנעס episode, און ברוך השם רבי איתמר גינזבערג קעכניע רב אדער רבי? רב? Whatever ס'איז, איז צוריק דא פאר די דריטע מאל אויפן פאדקעסט, ס'קען נישט זיין קיין בעסערע opportunity ווי קומען אויף א פאדקעסט יעצט, ווייל זייער סאך מענטשן וואס האבן געמיינט אז זיי פארשטייען צו ביזנעס ווייל ס'איז געווען א booming economy ביז היינט, ווייסן יעצט אז ס'איז נישט קיין booming economy anymore, at least פאר most מענטשן, און יעצט זוכן זיי consultants און ideas צו ס'איז וויסן דא אן וואס זיי. Expression, a rising tide lifts all boats, דאס הייסט פונקט אזוי ווי ביינאכט ווען די וואסער ווערט העכער, מען גייט ביי די ים זעט מען די וואסער ווערט העכער, so ווען די economy איז גוט אלע שיפן הייבן זיך, און מען מיינט אז יעדער מענטש מיינט איך קען גוט פארן מיין שיף ווייל א ראיה ס'גייט, you know, but ווען די tide goes down דעמאלטס זעט מען. ווען די auto pilot לעשט זיך אויס דעמאלטס דארף מען דרייוון. So שכוח פון ארויפקומען, און ס'איז א honor דיך צו האבן דא פאר די דריטע מאל אויפן פאדקעסט, which ביסט די צווייטע מענטש וואס איז דא די דריטע מאל. שכוח. כ'האב געמיינט די דריטע מאל דארף זיין episode 26 אויב איך געדענק גוט, אבער דו האלטסט שוין קיין עין הרע היינט סאך סאך ווייטער ווי דעם, און איך ווייס ברוך השם, כ'האב שוין געהערט, כ'האב שוין געזען אויף אל על, ברוך השם, I'm very impressed and happy with your success ברוך השם. ווארט א second פאר די גייסט צוריק אריין די episode ווייל כ'וויל רעדן וועגן אונזער prime time sponsor United רפואה HealthShare, זיי זענען געווען אויף episode 56, און דער וואס האט אויסגעהערט די episode ווייסט אז זיי האבן געסעיווט כלל ישראל מיט בערך 150 מיליאן דאלער, וואס האט געהאלפן סעיוון individual families אויף אזויפיל ווי 30 טויזנט דאלער א יאר. אויב דו ווילסט אביסל perspective ווער United רפואה איז, אויב דו האסט א bill פון די האספיטאל וואס קאסט דיך 150 טויזנט דאלער דארפסטו נאר באקומען איין חודש 15 דאלער פון 10,000 members און דיין bill איז covered. So א טאטע מאמע מיט פיר קינדער וואס איז א family פון זעקס צאלט נאר 4.99 א חודש מיט ווייניגער איבריגע out of pocket medical expenses און קענסט נוצן יעדע דאקטער אדער האספיטאל אן זיין limited צו א selected network פון דאקטערס מיט הויכע reimbursement rates. So גיי רוף United רפואה היינט אויף 914-908-3300 אדער visit זייער website אויף unitedrefuah.org צו זען אויב ס'איז א גוטע fit פאר דיך און דיין family, און ביים מענטשן Latest Talks אדער ווען דו לייגסט אריין די promo code latest ביים אויפסיינען גייסטו באקומען א 100 דאלער Visa gift card ביי דיין דריטע חודש membership. ברוך שהחייני וקיימני והגיעני לזמן הזה, קודם אויב דו האסט שוין געהערט רבי איתמר גינזבערג אין די past און אפילו טאמער דו האסט שוין אויסגעהערט טויזענטער שעות פון אים, די episode איז אנדערש, די episode איז unique, די episode רעדט זיך וועגן די future, זאכן וואס זענען relevant פאר היינט און ווייטער, 2026 אין ביזנעס, 2026 אין technology, 2026 אין AI, די episode איז פאר דיך, enjoy עס, הער עס אויס, share עס מיט א friend. יעצט וואס איז די update? די update איז אז אונז האבן ברוך השם איבערגעבויט אונזער website פון scratch. LatestTalks dot com איז געווארן איבערגעבויט מיט features וואס איז געווארן requested פון ענק פון די community. אונז האבן צוגעלייגט features וואס זענען געווארן requested פאר די לעצטע פאר יאר, יעצט איז עס available. און נעקסטע וואך אם ירצה השם גייט זיין די mobile version available. די updates וואס איז דא available אויף די website וואס איז אנדערש ווי די פריערדיגע איז אפאר זאכן. קודם כל, ס'איז דא available די contact information פון guests. אויב האסט reached out אז דו ווילסט האבן רבי וויי וויי דזשעיקאבסאן'ס contact information, אויב דו ווילסט האבן רבי אלי סטעפאנסקי'ס contact information, רבי יודל מעלבער פון להשיג'ס contact information, יעצט איז עס available אויף די website. דו קענסט ארויפגיין אויף די guests page און דו גייסט דארט טרעפן יעדע single guest contact, אויב איינער וויל שעירן זיין אימעיל איז זיין אימעיל דארט, אויב איינער וויל שעירן זיין phone number איז זיין phone number דארט, יעדע guest לויט וואס זיי ווילן שעירן וועלכע information דאס איז available אויף זייער contact card, און אויכעט איז געטעגט אלע projects און episodes זיי זענען involved אין, so אויב איינער איז געווען אויף איין episode וועט די יענע episode זיין available, לאמיר זאגן איך וויל וויסן ווי סאך מאל יונסון שווארץ איז געווען אויפן episode, גייסטו קענען גיין צו זיין contact און דו גייסט קענען זעהן אלע דריי episodes וואס איז געווען available, וועלכע number ס'איז, און גייסט קענען דרוקן פון דארט און אריינגיין גראד צו יענע episode. די נעקסטע amazing update וואס איז דא available אויף אונזער website איז. אז זייער אסאך מענטשן האבן געוואלט support ן אונזער content מיט צען דאלער א חודש but זיי האבן נישט קיין YouTube. יעצט איז available פון היינט און ווייטער שוין יעצט Latest Talks Plus אויף אונזער website קענסטו support ן אויב דו ווילסט צען דאלער א חודש עס איז amazing וועסטו באקומען אונזער content און אויב דו ווילסט אפילו support ן מער קענסטו support ן מער but אלעס וואס איז דא available אויף YouTube פון Latest Talks Plus איז יעצט available אויך אויף אונזער website. די נעקסטע update איז א זייער אינטערעסאנטע update, גייסט קענען זען אלע active promotions פון Latest Talks ads אויף אונזער website, so אויב דו ווילסט קויפן עפעס מאך זיכער צו check ן יענע tab פון promotions פארדעם צו זען if you're not missing out on a promotion opportunity וואס Latest Talks האט available at the time. די נעקסטע update איז די in-flight page, דאס איז א unique זאך וואס קיינער האט נאכנישט געטון אין די past, און איך גיי מסביר זיין די גאנצע זאך פון די in-flight page. די in-flight page איז basically צו קענען ארויפלייגן נאך episodes אויף airlines, ענק ווייסן אז ס'איז שוין available פאר די לעצטע שטיק צייט אויף אל על, but נישט אלע episodes זענען דארט. אונז האבן so far נאר 30 episodes available. אויב דו ווילסט די episodes זיין available, אדער די future episodes, אדער any episode וואס איז ארויסגעקומען פון ווען די לעצטע episode איז ארויסגעגאנגען ביז היינט, דארפן אונז ווייזן פאר אל על אז מענטשן האלטן עס אין איין זען און enjoy ען. און די וועג וויאזוי זיי קענען דאס זען איז ביי די tab אויף אונזער website. אונז קענען share ן פאר אל על, ווייזן אונז האבן א active community וואס יעדן טאג פליען ארויס מענטשן אויף אל על flights און זיי share ן זייער pictures און ווידיאוס ווי זיי watch ן עס, און קענען צולייגן א comment און קענען post ן anonymously, און קענען share ן אלע information, פון טאמער ביסט ארויסגעפארן פון JFK אדער ביסט ארויסגעפארן פון לאנדאן אדער ביסט ארויסגעפארן פון תל אביב צוריק צו אמעריקע, לייג אריין דיין information, לייג אריין אלע details כדי אונז זאלן קענען ווייזן accurate אמת'ע information פאר די airline אז זיי זאלן קענען upload ן נאך episodes וואס קען העלפן כלל ישראל מיט נאך היימישע כשר'ע גוטע אידישע entertainment אויף airlines. די נעקסטע זאך איז, אויב דו watch סט א episode נישט אויף אל על, ווי ס'איז נישט uploaded, any airline אין די גאנצע וועלט, אויב דו האסט צוויי devices אדער טאמער דו פליסט מיט נאך איינעם, צינד אן אונזער episode וואס דו watch סט, און כאפ א picture, אויב דו האסט א tablet מיט א flip phone, זאל זיין א tablet מיט א flip phone. נעם א picture ווי דו watch סט עס, לאמיר זאגן ס'איז געווען א American Airlines flight וואס איז געפארן פון Newark צו מיאמי און שפעטער אויף צוריק, האסט גע watch ט צוויי episodes קענסטו upload ן צוויי אנדערע pictures, איינס איז די וועג אהין, די וועג צוריק, upload עס אין אונזער website, אונז גייען האלטן track אויף אלע most popular routes, אזוי טאמער אונז קומען צו American Airlines, טאמער אונז קומען צו United Airlines, קענען אונז זאגן די און די routes זענען די most popular צווישן אונזער community, און זייער אסאך מענטשן, לאמיר זאגן 15, 20, 30, 40, 60 מענטשן האבן uploaded pictures אין די לעצטע X amount of time, און די עולם קען באשטיין עס צו האבן דארט, און דאס גייט זיין אונזער pitch פאר די airlines צו ווייזן אז די עולם האט באמת הנאה פון אונזער content, און די עולם וויל דאס באמת זען אויף זייער airline. גייסט מזכה זיין טויזענטע אידן אין די future צו קענען watch ן ערליכע אידישע כשר'ע content אויף די entertainment screen אויף די airlines. די לעצטע זאך וואס איך וויל זאגן איז א שכוח פאר Cincoze וואס האט געבויט אונזער software, ס'איז נישט סתם א website, ס'איז א עכטע detailed software, most of it קענסטו נישט זען ווייל ס'איז אין די back-end, אבער טאמער דו דארפסט software integrations פאר דיין קאמפאני, דו ווילסט זיך advance ן, דו ווילסט אוועקנעמען processes, דו ווילסט מאכן א גוטע workflow, דו ווילסט integrate ן AI, בויען automatic systems, connect ן systems, Cincoze איז your guys, זיי האבן delivered א job 150% delivered, ס'איז א היימישע קאמפאני, נוץ זיי, enjoy זיי, און יעצט לאמיר געבן א jump אריין אין די episode און enjoy ען. יעצט אז מ'איז צוריק פון די advertisements בעט איך please פאר די וואס קען געב א super thanks צו support ן די show, מ'קען גיין אין די comments אונטן אויף YouTube, ס'דא אזא dollar sign מיט א הארץ, געב א comment מיט אפאר דאלער צו support ן, און but לאמיר גראד אריין jump ן אין די episode. איך ווייס נישט אויב ער איז דיין advertiser, איך בין זיכער אז Luxury Kosher Villas גייט לייגן. יא, ער לייגט אריין יעדע מאל, און ער האט מיך געבעטן actually צו לייגן די super thanks. so רבי סאמע גינזבערג, קעכניער רב, רבי, אונז האלטן א זייער שווערע economy אזוי ווי איך האב געזאגט פריער, מענטשן ווילן וויסן advice פאר ביזנעס, מענטשן ווילן וויסן you know וויאזוי זיי קענען זיך עצה געבן אין אזא economy, און וואס איז נייע opportunities וואס איז יעצט אויפן market, לאמיר ארומשמועסן א גאנצע topic ארום ביזנעס היינט, א עכטע updated שמועס צו די היינטיגע economy וועלט. איך וויל אנהייבן מיט איין נקודה, שוין די דריטע מאל אויף די פאדקעסט, און איך וויל מאכן זיכער אז מען cover ט די fresh ground, איך וויל נישט איבערקייען זאכן, סיי נישט וואס איך האב געהערט אויף די פאדקעסט, סיי נישט וואס איך האב געהערט אויף אנדערע podcasts, איך וויל באמת אז אלע חשוב'ע צוהערער זאלן קענען, און איך וויל נישט זאגן זעהער היינט, צוהערער, אלע אלע משתתפים זאלן באמת קענען דא הערן fresh, new, even if you heard me hundred hours, two hundred hours, ברוך השם מען קען הערן אפילו מער, איך וויל פרובירן גיין fresh. Okay go ahead. So דאס איז טאקע די reason פארוואס איך ברענג דיך ארויף איז because ס'איז אייביג גוט צו רעדן וועגן אלטע זאכן, זאכן וואס זענען געשען און evergreen content אזוי ווי most of the time וואס אונז טוען, היינט גייען אונז אויך רעדן evergreen content וואס קען זיין relevant פאר היינט, מארגן, איבערנעכטן, but וואס איך וויל טון איז אז די צייטן shift ן זיך, און because צייטן shift ן זיך איז דא אנדערע מציאות'ן. למשל, איך וועל דיך געבן א example, א שנעלע example, פונקט נעכטן גערעדט מיט איינעם אז ס'איז געווען א חופה פון איינעם וואס איינער האט פארלוירן עפעס א product אדער something אדער א phone ביי די חופה, איז די manager געגאנגען און צוריק געגאנגען קוקן אויפן cameras זעהן ווי ס'איז לעצט געווען אזוי קען ער identify ען ווי די זאך איז געגאנגען צו איינער האט עס גענומען צו איינער ער קוקט אויף די cameras און ער זעהט אז איינער פון די עדים בשעת די חתן האט געגעבן די רינגל האט נישט געקוקט בשעת ער האט ארויפגעלייגט די רינגל. איז מען געגאנגען פרעגן א דיין אז מען זעט אז דער חתן לייגט ארויף די רינגל but מען זעט קלאר אז די עד קוקט נישט בשעת מעשה, דיין האט געזאגט מען זאל עס איבערמאכן און ער האט איבערגעגעבן די רינגל הרי את מקודשת לי און פארטיג. ס'איז אינטערעסאנט אז מען קען נוצן א קעמרע פאר דעם. So דאס איז די irony, די irony איז אז ער האט געזען קלאר אויפן קעמרע אז די חתן האט געגעבן די רינגל, ער האט געזען קלאר אויפן קעמרע אז די עד וואס האט אונטערגע sign ט אויפן document אז ער האט געזען האט נישט געזען, און די קעמרע האט געמאכט אז די חתן זאל איבערגעבן די רינגל. So די לעצטע פאר יאר, שחיטה מיט אלע יו נאו, מען האט זיך פארלאזט אויף cameras צו זען וואס טוט זיך אין א פלאץ, צו וויסן צו די זאך איז כשר צו נישט, פאר certain זאכן וואס מען האט געדארפט האבן א משגיח, פארלאזט מען זיך אויף cameras. ס'איז א גרויסע מחלוקת אין ארץ ישראל, די אנדערע מילך'ס, די אנדערע הכשרים, צו מען דארף האבן א איד דארט, צו א קעמרע איז אויך גענוג גוט. דאס איז איינע פון די גרויסע חילוקים מיט די הכשרים פון די מילך, אויב א קעמרע הייסט א איד אדער נישט. So די תורה זאגט על פי שני עדים יקום דבר, דורך צוויי עדים, און זעמיר יעצט געקומען full circle, און דאס איז די point וואס איך וויל ארויסברענגען, אז היינט קען מען מיט AI manipulate ן any video. So ווען איינער זאגט אז ס'איז א מציאות אזוי און אזוי און איך האב camera footage, קען די מציאות זיך טוישן. So די לעצטע פופצן צוואנציג יאר האט מען אויפגעבויט א זאך, ס'דא security, ס'דא cameras, מ'קען זעהן, מ'קען צוריק גיין קוקן, היינט קען מען גיין און just manipulate ן די ווידיאו און ס'איז גארנישט ווערט. So אונז געבן צוריק full circle אז נאר דורך על פי שני עדים, נאר דורך די צוויי עדים קען באשטעטיגט ווערן א זאך. So ס'איז זייער אינטערעסאנט צו זעהן ווי אזוי like technology change זיך, מציאות change זיך, אפילו אונז האבן שוין געמיינט ס'איז דא נייע צייטן cameras, איז שוין ווייטער דא א change. So וועגן דעם האב איך געוואלט רעדן מיט דיך זאכן וואס זענען נישט געווארן discussed פארדעם, but ס'איז relevant פאר די היינטיגע industry, ס'איז relevant including AI, וויאזוי מ'קען נוצן און benefit ן פון AI אויף א כשר'ע וועג און א גוטע וועג וואס קען benefit ן businesses, און אריינגיין אזעלכע מיני topics וואס קענען זיין אנדערש און און מער outdated ווי אנדערע topics. די topic דארף זאגן וועגן דא איינער וואס גייט עס אויסהערן יעצט און דא איינער וואס גייט עס אויסהערן אין צען יאר ארום. דאס איז ממש א split צווישן ווי דו האסט פריער געזאגט evergreen און topical. ס'איז סיי topical because things keep changing, but ס'איז סיי evergreen because די principles will be the same even as things change. וועלכע topic ווילסטו discuss ן first? לאמיר רעדן פון AI און וויאזוי AI טוישט וויאזוי די וועלט ארבעט. So ס'איז דא כל מיני cartoons, כ'ווייס מ'רעדט צו א היימישע ציבור, און איך סיי ברוך השם, נישט אז איך האב גרויסע experience אין די נישט היימישע ציבור אין דעם ענין, but ס'איז דא געוויסע זאכן ס'הייסט popular culture, וואס אפילו א מענטש האט, למשל יעדער ווייסט פון Mickey Mouse, ס'קען זיין א גוי'אישע זאך אבער מ'ווייסט פון דעם. So ס'איז אמאל געווען א show, א cartoon, א brand, ס'האט געהייסן די Simpsons. און זיי האבן געמאכט, בשעת מעשה האב איך נישט געוואוסט פון דעם, אבער היינט ווייס איך גוט, זיי האבן געמאכט אויף דאנאלד טראמפ אז ער גייט אמאל זיין פרעזידענט. ס'איז געווען basically א חוזק, ס'איז געווען אזוי ווי איינער וועט מאכן א גאנצע זאך אז א doggy גייט ווערן די פרעזידענט פון United States, נישט אז איך, I'm not comparing, I'm saying as a random example. און און צום סוף פון פופציג יאר ארום, ס'ווערט, און it seems so so like wow, די מענטש האט געזען די future. און מען קען זעהן זייער אסאך זאכן וואס די Simpsons האט שוין געמאכט ווען איך בין א יונגל צו whatever בערך, און מען קען זעהן ווי עס איז געווארן real. But די truth איז, איז that ס'איז נישט פשט אז זיי קענען די future. פשט איז אז ס'איז דא א זאך וואס אונז מיינען אז ס'קען נישט זיין, למשל זעלענסקי איז געווען אמאל א actor, און ער האט געהאט א show, און די נאמען פון די show איז געווען אדער Party of the People אדער אדער עפעס אזא נאמען, און ס'איז געווארן א number one popular show, און פון דעם איז ער געווארן די פרעזידענט אוו Ukraine, ס'האט געהייסן Servant of the People אויב איך געדענק גוט. ענד דעטס די נעים אוו היז פאליטיקל פארטי טודעי, סערווענט טו די פיפל. סאו זיי האבן געזאגט דארט אז ער גייט זיין פרעזידענט? ניין ניין ניין, אין יענע שאו איז ער געווען פרעזידענט. אה, ער געווען די main character. יא. סאו why am I mentioning this? Because what happens is that when something is done as fiction, it makes it more likely to really happen. ווען מיינע עלטערן זענען געווען קינדער איז געווען flying cars, איז געווען א futuristic זאך, ס'גייט זיין cars וואס פליען. We're still not there, but we're pretty close. We had self driving cars, we had EVTOLs, I forgot. EVTOLs, יא. EVTOLs. כ'האב געמאכט א ווידיאו דארט אין ביי די Rooney factory אין פלארידע. So זיי גייען יעצט ארויסקומען די נעקסטע יאר, איך ווייס זיי האבן שוין די prototypes in house, האבן יעצט געהאט עפעס א 30 מיליאן דאלער פון investment פון עפעס א אראבישע country something א Saudi country. So what happens is is that when people discuss things, ס'ווערט עכט. דאנאלד טראמפ האט עס געזען, און דאנאלד טראמפ האט מיטגעהאלטן, און די reason פארוואס זיי האבן געפיקט דאנאלד טראמפ איז ווייל זיי האבן געהאלטן אז ער איז די example צו חוזק מאכן פון די סטירן. זיי האבן נישט גענומען עפעס א כ'ווייס וואס מייק כ'ווייס וואס פון די גאס, זיי האבן גענומען דאנאלד טראמפ ווייל ער איז געווען אויפגעסעט פונקט נישט צו זיין פרעזידענט, און יעצט אז ער האט עס געזען גייט אריין אין זיין קאפ זאכן, אה אפשר קען איך טאקע יא זיין פרעזידענט. ס'איז גראדע דא, מענין לענין, ס'איז גראדע דא א בריוו ווען טראמפ איז געלאפן פאר זיין פרעזידענט די ערשטע מאל, געסיינט ביי א גרויסע חלק פון די כנסת, פון members of כנסת, ווי זיי בעטן פאר ביבי נתניהו נישט צו טרעפן מיט טראמפ ווייל ער איז א גרויסע אנטיסעמיט און זאל אייבערשטער העלפן ווייטער, דער מענטש איז א באמת אוהב ישראל. יא. Okay so צוריק צו די topic. יא, so now, I don't agree א הונדרעט פערסענט, איך agree in principle, but just to be clear, there was a אבאמא האט אמאל גערעדט ווען ער איז געווען פרעזידענט, און ער האט טיף געזידלט און געטשעפעט דאנאלד טראמפ, און דאס האט בעצם געווען די זאך וואס האט געמאכט, לדעתי, וואס אסאך מענטשן זאגן, דאס האט געמאכט דאנאלד טראמפ זאל וועלן זיין פרעזידענט. אבער די סימפסאנס, הגם ס'איז זיכער אמת אז מ'האט עס גענוצט חוזק צו מאכן, ווייל ס'איז געווען אזויפיל jokes צו מאכן אויף אים, but מיין point דער איז, איז אז נישט אז נאר דאנאלד טראמפ האט עס געזען, מיין point איז אז יעדער מענטש האט געזען די sign, די fake sign, טראמפ פאר פרעזידענט, און ס'האט געמאכט די זאך אין די back פון מענטשנ'ס מוחות ס'קען זיין אזא זאך. איינע פון די main זאכן, די most top opportunity וואס די פרעזידענט פון United States קען געבן א מענטש, איז צו רעדן, צו מכבד זיין צו רעדן. פארוואס? ווייל ווען דו זעסט א מענטש, לאמיר זאגן, איך שיס סתם אן example, מייק בלומבערג. ווען דאנאלד טראמפ רופט מייק בלומבערג און ער זאגט אים, קום צו די און די event, און ער רופט אים ארויף צו די mic, please, I'm gonna ask מייקל בלומבערג to say a few words, און מייקל בלומבערג שטייט דארטן ביי די lectern וואס שטייט, seal of the president of the United States, די picture, a picture is worth a thousand words, but such a picture is worth a lot more than a thousand votes, ס'מאכט א מענטש אויסזען presidential, און ווען א מענטש זעט אויס presidential, מענטשן קוקן גרינגער אן, okay דער מענטש קען אמאל זיין פרעזידענט. און דאס איז אויך די סיבה פארוואס זיי לייגן די seal. אז די פרעזידענט זאל אויסזען presidential. True, true, because די authority, to give authority. די גאנצע זאך פון אויפסעטן א פלאץ זאל אויסזען א certain וועג. Yes, דאס איז די סיבה פארוואס דאקטוירים האבן ווייסע מאנטלעך. יא, און לינען איז אויך די זעלבע זאך, אין האטעלס מען מאכט עס ווייס אז מען זאל טראסטן די clients אז זיי קומען אריין צו א פרישע פאר לינען. יא. So, צוריק צו אונזער topic. So therefore, מענטשן רעדן וועגן AI און וועלכע דזשאבס, דאס איז א perfect example something that's both right now נוגע and evergreen. In my opinion, די מענטשן וואס זאגן AI גייט איבערנעמען די דזשאב, די דזשאב און די דזשאב, אבער די דזשאב, די דזשאב און די דזשאב קען זיי נישט איבערנעמען, ס'איז פונקט פארקערט. פארוואס? ווייל די זאך וואס מ'זאגט ס'קען נישט איבערנעמען, מאכט מענטשן געטשעלענדזשט, oh, that's something that קענט בי דאן, I'm gonna try to do it, that's something that nobody could do, if I do it I'll make gazillions of dollars, איך גיי עס טון. So actually the things that people say are not AI touchable, are the very things that AI will, אין מיין opinion, will make the biggest turnover. ס'דא מענטשן וואס געבן ארויס ארבעט פאר אנדערע מענטשן, היינט with a click of a button. די גרינגע דזשאבס no problem, but מסתמא AI גייט איבערנעמען א' בית און ג', אבער ד' ה' ו' איז not possible, ד' ה' ו' that's where the biggest opportunity איז, און מענטשן וואס פארשטייען און זוכן opportunity. גייען עס נאכלויפן. יא. און די אמת איז אז יעדע task אין די וועלט קען מען דיוויידן אויף קלענערע tasks. למשל אז איך וועל דיך זאגן זיי מיך מסביר any topic, so איך וועל זאגן זיי מסביר אפילו שחיטה, זיי מסביר וויאזוי שחיטה ארבעט, so I could say וואס הייסט מ'שעכט א בהמה, or I could go down, מ'נעמט אהין מ'גייט אהער, מ'נעמט א חלף, מ'דארף בודק זיין, you can divide everything into smaller steps, יעדע זאך, ווי זאגט מען, how do you eat a elephant? One bite at a time. יא, אונז האבן געהאט משה בעריש טייטלבוים אויפן פאדקעסט, שכוח פארן אים ברענגען by the way, איך האב געגעבן א shout out, און דאס איז טאקע די reason פארוואס איך האב דיך געברענגט אויפן show, איך האב דיר געזאגט אז איך דארף, איך האב געזאגט פאר משה בעריש איך דארף דיך טאקע ארויפברענגען. אפאר פון מיינע חברים זענען געקומען, ובתוכם רבי סומא גינזבערג. יא, shout out צו רבי סומא גינזבערג, ער האט actually. געברענגט די געסט פאר די show, ער האט מיך recommended זאלסט ארויפקומען. שוין דא געווען צוויי מאל אויפן פאדקעסט. אה, דאס האב איך נישט געוואוסט. זייער אלטע episodes, מ'דארף אפשר נאכאמאל ארויפברענגען. וואס מען טוט טוט מען פאר זיך. יא. so, און שכוח. so, אונז האבן געהאט גערעדט וועגן די topic אז די וועג וויאזוי אנצוקומען צו זאכן איז ביי טוהן די ערשטע step. יא, so איך ווייס, איך געדענק נישט יעצט אויף די מינוט פונקטליך וואס ער האט געזאגט, איך וויל אים נישט איבערקייען. okay. but essentially מענטשן פרעגן מיך, you know, וויאזוי גייט מען גיין פון A to Z? I'm like, relax. ביסט אמאל געווען Mount Everest? ניין. א צווייטע מענטש איז יא געווען. די מענטש וואס גייט דיך ארויף Mount Everest איז שוין געווען. דו דארפסט אמאל דארפסטו מאכן א ירידה לצורך עליה, דארפסט פארשטיין אז דער מענטש ווייסט ווי ער נעמט דיך, און דו דארפסט פילן comfortable די גאנצע צייט, אויב ער נעמט דיך אראפ ער זאגט טאנץ, טאנץ נישט. but still, you don't have to know in advance פונקטליך ווי אנצוקומען, און נישט די guide גייט נישט נעמען יעדע מאל די זעלבע פונקטליך. באט דו דארפסט וויסן אז יענער, אויב דו גלייבסט אז יענער בסייעתא דשמיא די ריכטיגע שליח און קען די וועג, קענסטו אים נאכגיין. ווילאנג דו פארשטייסט ביז דו קומסט אן פון A צו B, נאכדעם וועסטו וויסן פון B to C, דארפסט נישט יעצט וויסן A B C D E, דארפסט נישט יעצט וויסן אלע steps, ס'איז נישט מעגליך צו מסביר זיין א מענטש אנהייב אלע steps. איך וויל צוריק גיין צו די וועגן point פון. discuss ן א topic, מ'קען עס אראפברעכן צו אנדערע שטיקלעך. so אין יעדע topic, אין יעדע field איז דא א חלק פון זאכן וואס אוודאי AI קען איבערנעמען. למשל אין שחיטה, okay? I don't know anyone doing anything like this, אויב א א רב א זאגן דאס איז נישט ריכטיג, I'm using it as an example, איך בין נישט קיין עקספערט אין שחיטה בכלל, די איינציגסטע שייכות איך האב צו שחיטה איז ווען איך, די closest איך האב איז ווען איך גיי שעכטן, ווען איך גיי צו ערב יום ערב יום הקדוש אינדערפרי. שעכטסט דיין הינדל. און איך שעכט עס, איך שטיי ביים שחיטה, that's the closest I've gotten, איך וואלט געוואלט אמאל גיין צו א שלאכטער זעהן, but I haven't done it yet. און by the way for the record, ס'איז נישט קיין כפרה, ס'איז א הינדל וואס איז דיין כפרה, just saying, so ווען דו זאגסט דיין קינד אז כ' איז פאר כפרה, ס'איז היי פאר הינדל. און אסאך מאל דא אזא transference אוו נאמען פון די זאך וואס מען טוט צו די צו די זאך, יא. א גאנץ יאר הייסט עס א chicken, דא הייסט עס א כפרה. מענטשן מיינען פארקויף די חמץ פאר די רב. פארקויף נישט די חמץ פאר די רב, דו מאכסט די רב דיין שליח צו פארקויפן די חמץ פאר די גוי. יא יא. so, אין יעדע שווערע זאך, פארשטייט זיך איז דא זאכן וואס מען קען נוצן AI פאר דעם, so as an example אין שחיטה, איך האב נישט קיין אהנונג צו מען טוט עס, אויב ס'איז מען מעג עס טון, but איך שטעל מיך פאר מען מעג יא, איי קענט סי וויי נאט, to figure out which בהמה should go next, based on how agitated די בהמה איז, which איך בין נישט אין די line צו קענען יעצט זיצן דא און געבן ideas וואס זענען practical למעשה, עפעס א א איד וואס ארבעט אין די פלייש אינדוסטרי גייט דאס אויסהערן און זאגן די גינזבערג, but די point איז נישט וואס איך זאג, די point איז די קאנצעפט פון פארשטיין that it's usable for certain things, און אפילו אפילו סתם א ראבאט ער קען נישט שעכטן ווייל ער איז נישט קיין איד, דאס איז איינע פון די גרויסע מחלוקת'ן, כ'האב געטראפן א איד אויף די plane אויף די וועג אהער, וואס זעסט I couldn't have ever said this before because it just happened, וואס אונז האבן גערעדט פון פון די פאלאשי, פאלאשי איז א א Ethiopians basically, א חלק פון כלל ישראל, וואס איז דא א גרויסע מחלוקת געווען, ווען זיי קומען קיין ארץ ישראל צו מ'דארף האבן גיור לחומרא אדער נישט, און רבי עובדיה יוסף ראשון לציון האט גע'פסק'נט אז דארף מען נישט, און אסאך אנדערע גדולים, אונזער גדולים זיכער האבן גע'פסק'נט אז מ'דארף טון גיור לחומרא, so רבי עובדיה יוסף האלט אז ס'זענען כשר'ע אידן, געזונטערהייט, איך מיין איך קום נישט צו צו זיין שפיץ פינגער נאגל, but מ'וועט נעמען א step ווייטער, רבי עובדיה יוסף האט א הכשר, דער הכשר האט שוחטים פאר זייערע פלייש, רבי עובדיה יוסף פסק'נט אז די פאלאשי זענען אידן, so אויב א פאלאשי וויל ווערן א שוחט, no problem, אויב מיין רב זאגט מיך אז דער שוחט איז א גוי, אפילו דער גרעסטער צדיק, נוח איש צדיק, אבער אז ער איז נישט קיין איד קען איך קען ער נישט שעכטן, איי קענט איט היז פלייש. so איינע פון די סיבות פארוואס די פלייש פון יענע הכשר איז נישט אנגענומען ביי אונזער עולם, איז וועגן א פסק וואס ער האט געגעבן אויף די פאלאשי. נאו, האב איך מסביר געווען פאר די איד אויף די plane אז יעדע זאך וואס קען אויסזען ווי א גוטע זאך קען אויך אויסזען ווי א נישט גוטע זאך. ווען איך זאג אז ער דארף גיור לחומרא, דאס מיינט איך קוק נישט אויף זיין יחוס, ווייל ער געבט צדק איז א גר, איך בין אים מקבל אלס גר און און he's good. דאס קען איך זאגן איז א איד, עס קומט צו עס קומט צו חתונה האבן, ברענג מיר דיין ספר יוחסין, ווי ביסטו ווי קומסטו, so ס'זעט אויס ווי מ'וויל זיי נישט האלטן פאר אידן, a lot of times איז done לטובתם. so אסאך מאל מיינט מען אז די solution, מענטשן טוען אזוי, so די solution איז אזוי, אז דערווייל AI קען just נעמען איין part און ארומדרייען די גאנצע וועג וויאזוי דאס איז געטון. למשל אמאליגע צייטן איז מען געגאנגען מיט פערד און וועגענער, ווען cars זענען אריינגעקומען האט מען אנגעקוקט צופראסקעט וואס נאר א וואגן, וואס גייסטו טון מיט א פערד, מענטשן האבן נישט פארשטאנען ווייל ס'איז געווען א גאנצע נייע זאך וואס האט קיינמאל נישט existed, און אז דערווייל האט יענץ אינגאנצן איבערגענומען. למשל ChatGPT האט איבערגענומען Google search. מען האט נישט געוויסט אז, מען האט געמיינט גוגל האט עס שוין, דאס איז די פלאץ, but דערווייל זוכט קיינער נישט קיין search, מענטשן זוכן personal ענטפערס, מען זאל איך ענטפערן האב שוין directly. באקומען clients, און די ערשטע מאל, צווייטע מאל, איך ממש, I was, couldn't believe it, how do you find me? איך האב ליב צו פרעגן מענטשן how do you find me? ער האט נישט געזאגט Latest Talks, ער האט געזאגט ChatGPT recommended you. Wow. So. און דאס מיינט אז די גאנצע field פון SEO, מענטשן וואס זענען געווען busy יארן לאנג אויף גוגל מאכן זיכער זיי קומען אויף ארויף אויף page one, אדער result number one, that's very much changing because now you want to make sure that you have enough stuff out there that's pushing ChatGPT people to you, and another and one of the ways that happens, דרך אגב, topical and maybe evergreen, at the moment איז LinkedIn. So מענטשן וואס נוצן LinkedIn פארשטייען יעצט אז ס'איז אסאך וויכטיגער צו שרייבן אין יעדע מאל דו שרייבסט אויף LinkedIn א post, צו שרייבן זאכן וואס נישט נאר די מענטשן גייען האבן, נאר ChatGPT גייט פארשטיין אז דו ביסט די יא, ער pull ט data ריכטיגע גלייך result. פון ChatGPT פון LinkedIn, און ווען דו לייגסט anything אויף LinkedIn קומט ארויף דיין result, למשל איך האב גע Google ט דיין נאמען, Rabbi איתמר גינזבערג, איז ארויפגעקומען א picture פון סטיוו דזשאבס אין דיין אין דיין profile וואס קומט ארויף אויף גוגל, גע source ט פון LinkedIn. So I guess דו האסט געמאכט א post וועגן סטיוו דזשאבס און זיי האבן עס אריינגעלייגט. זעט זיך אויס, יא. So, איך זאג סתם, like whatever מען לייגט אויף LinkedIn for some reason קומט עס ארויף זייער שטארק אין די results. So דאס איז א point וואס איז again, I'm jumping away, driveway, מיין טאטע וואלט עס גערופן, מען גייט ארויס פון די שמועס, but you brought up a פאר דו point. גייסט ארויס, איך מיין Microsoft האט invested forty nine something percent into OpenAI, so I guess עפעס האט עס א connection ווייל Microsoft own ט אויך LinkedIn. ס'אמת but לאו דווקא, ס'אמת אז ס'דא א connection אין ביידע. סתם איך טראכט אלס א theory. ס'דא מענטשן וואס ווילן אויף LinkedIn, זיי ווילן באקומען, any place, זיי ווילן באקומען tons of views, tons of likes, tons of, יעצט קענסטו נעמען א מינוט צו זאגן like, click like, click super thanks, okay. אוודאי, super thanks, אוודאי, share מיט א friend. Okay, קענסט stop ן דא, דארפסט מער נישט גיין ווייטער, אז דו ווילסט גיין ווייטער דארפסטו click ן like, אז נישט בלייבט די זאך frozen דא. א מענטש זעט ווען זיין אייגענע account זעט ער האט באקומען אויף די post האט ער באקומען 50 likes, 500 likes, 5000 likes, ער מיינט אז יעדער זעט עס, אסאך מענטשן מיינען, א צווייטער מענטש זעט עס נישט נאר דו, אבער דער מענטש וואס זעט עס ווייסט נישט צו די איינציגסטע מענטש אין די וועלט וואס האט עס געזען אדער די גאנצע וועלט האט עס געזען. So, ס'דא למשל podcasts אין די גוי'שע וועלט וואס באקומען אסאך מער views ווי דיר, איך בין זיכער ביסט נישט באליידיגט, but פאר די clientele that you're targeting, און למשל פאר א advertiser וואס וויל כאפן די clientele, ער האט גארנישט פון זיין עפעס א פאדקעסט פון א מענטש אין קענטאקי וואס רעדט וועגן, כ'ווייס נישט וואס מ'רעדט וועגן אין קענטאקי, עפעס א וויאזוי מ'פלאנצט איין corn. And it's very much about having the right audience and the core audience, not about how many views you get. So, למשל זאגסט וועגן סטיוו דזשאבס, איך געדענק נישט די particular זאך וואס איך האב געשריבן, but איך פרוביר צו שרייבן זאכן וואס זאל העלפן די מענטשן וואס איך ווייס הערן מיך אויס ווייל זיי זוכן something specific. אמאל די מענטשן וואס איך קען וואס באקומען millions of views אויף א post, but they don't get out of it what I can get out of a post that has 500, 2000, 10,000 views. איך האב געמאכט א post אפאר טעג צוריק וועגן די גאנצע פראטעסט אין ארץ ישראל. איך האב אן idea, איך ווייס אז ס'איז it's not practical, but it is practical. I'll share it with you. קען זיין אין די future גייט מען צוריקקוקן און זען אז you know ס'איז געווארן אריינגעבאקן but די זאכן זענען אלעמאל food for thought, און די point איז אויך צו העלפן מענטשן פארשטיין, אסאך מאל, פונקט אזוי ווי אונז האבן נישט געוואוסט פון די beepers וואס איז געווען אין איראן. אין איראן, so we don't really have the whole picture, ס'איז א גוטע משל פון א זאך, מען מיינט מען פארשטייט, מען באשייגעצט למשל נתניהו, you never know, you never know what's really going on. ער האט זאכן אין זיין back pocket וואס דו האסט נישט קיין השגה. Right, און ס'איז נישט fair אים צו criticize ן ווען דו ווייסט נישט, again, ס'איז democracy, מעגסט טון וואס דו ווילסט, but איך געב סתם אלס די דוגמא. דאס איז פאר any leader פאר any time, למשל אז אידן זענען געגאנגען פאר היטלער און געזאגט אז מען זאל you know מען זאל support ן היטלער, קענסט נישט האבן קיין טענות אין די nineteen hundreds פאר די צווייטע וועלט מלחמה because זיי האבן נישט געהאט קיין אהנונג וואס היטלער איז און you know זיי האבן געוויסט אז ער גייט געווינען די פארטי און מען דארף זיך איינפאנען צו אים און מען דארף דארף associate ן because אזוי ווי מאמדאני מיט any אנדערע זאך right מען האט געוויסט ער גייט געווינען so מען דארף זיך צושטעלן. So מאמדאני איז א interesting interesting discussion, that's very topical, and again you can look back and say יא געווען ריכטיג נישט געווען ריכטיג, למעשה he won, למעשה יעצט איז ער געוואנען, איך בין זייער, איך בין נישט, איך בין נישט happy ער האט געוואנען בעצם, איך בין זייער excited ער האט געוואנען, ווייל איך איך וויל שוין זעהן אלע, imagine אלעס גייט זיין פאר free, און אלע groceries גייט זיין פאר free, ממש איך קען קוים ווארטן, און rent גייט אראפגיין צו הונדערט דאלער א חודש, sounds good. שטעל דיך פאר דו גייסט אין גראסערי, אלעס איז פאר free but דו קומסט ארויס און זעסט א parking ticket פון ניו יארק סיטי, 150 דאלער, no standing zones מיט אלעס אין front פון ניין ניין די ticket גייט זיין 5000 דאלער. יא, so. ווייל ער דארף somehow ער דארף subsidize ן פאר דאס, so וואס, ס'איז נישטא אזא זאך free. ערגעץ גייט דיך קאסטן געלט, אדער גייט אריינקומען red light cameras און speeding cameras אויף יעדע גאס. איך בין געווען אין לאס אנדזשעלעס אפאר חדשים צוריק, און איך בין אריין אין א Walgreens, ס'איז געווען, איך האב ממש, I felt, ס'איז געווען א אידישע געגנט, I felt very uncomfortable, אלעס איז אין, אלעס זעט אויס ביסט אין א jail, אלעס איז אין cases מיט bars, ס'וואקט ארום אפאר homeless מענטשן ארום די stores, זיי האבן אויסגעזען חלשות, כ'מיין ערגער ווי homeless minus. But די rule איז מ'קען shoplift ן ביז טויזנט דאלער אדער whatever. יא, so אלעס איז like טויזנט דאלער און פינף, און מ'געט דיך א discount פון טויזנט דאלער. So טאמער איינער גנב'עט איז ווערט ער arrested פאר גנב'ען טויזנט דאלער. But these things don't work, they never did work, not in North Korea, not in China, not in Russia, never worked. So דאס איז די גאנצע fight צווישן דעמאקרעסי און סאושעליזם. וואס מיינט ס'איז שוין א אלטע fight און דאס גייט אריין אין. ס'דא א ווארט FDR, רוזוועלט האט געזאגט א quote, ask not what your country could do for you, ask what you could do for your country. Exactly. און די Democrats האלטן זיך זייער גרויס מיט FDR. און היינט, וואס זאגן זיי? Gimme gimme gimme. What can my country do, what can my country do for me? Exactly. ווער האט באפרייט די קנעכט by the way, די slaves אין אמעריקע? אברהם לינקאלן. יא. He was a Republican. Okay, און? People say, זיכער די Democrats, די Republicans זענען דאך די racist אלטע ווייסע חברה, די Democrats האבן עס געטון. But ער איז געשאסן געווארן פאר דעם, ער האט גענומען א bullet פאר דעם. That's true. טראמפ האט אויך געטרייט צו change ן, האט אויך גענומען א bullet, טשארלי קירק האט אויך גענומען א bullet. So ס'איז. טשארלי קירק איז א אינטערעסאנטע זאך צו רעדן וועגן אויכעט. איך האב געהאט א גאנצע episode מיט גערשי שווארץ האט מען האט ער ארויפגעברענגט טשארלי קירק, איך מיין איך האב נישט גע follow ט קיין סאך, איך האב נישט איך האב just געזען איין צוויי videos, so איך האב דארט discussed די גאנצע idea פון די אידישע פערספעקטיוו וואס מיינט חסידי אומות העולם און די זאכן. But וואס איך וויל וואס איך האב געוואלט ארויסברענגען וועגן טשארלי קירק איז אז טשארלי קירק זיין גאנצע point איז געווען let's talk. די plan מיט די איד. דו האלטסט אנדערש ווי מיך no problem. Let's talk and we had a discussion and we walked we both walked out I think. איך מיין איך רעד נישט פון א קליין אינגל איך רעד פון א איך רעד פון א מענטש וואס סיי אין ביזנעס און סיי אין לעבן ער איז אנגעקומען פלעצער and I want go to what I told him. So, ס'איז דא א פראבלעם יעצט אין ארץ ישראל, יעדער ווייסט, ס'איז געווען די גרויסע, חס ושלום נישט קיין פראטעסט, די גרויסע עצרת. האסט אויפגעבויט א פארטפאליאו, דו לייגסט אוועק געלט פאר חתונה מאכן, פאר retirement וכדומה, און דו ביסט אייביג concerned אז דו ווילסט מאכן זיכער אז דיין פארטפאליאו זאל זיין protected אויב עפעס געשענט אין financial markets, למשל קאוויד וואס איז נישט לאנג צוריק געשען וכדומה. מיין נאמען איז חיים עקשטיין, אין די לעצטע יארן האב איך אויסגעלערנט פאר מענטשן וויאזוי צו operate ן אין די options market און דורך דעם protect ן portfolios אדער ארויסנעמען די מערסטע income וואס מען קען פון די existing portfolio וואס דו האסט. האב איך יעצט א special course אויף אידיש וואס דו זאלסט קענען דיך אויסלערנען די אלע זאכן, גיי צו חיים עקשטיין dot com forward slash LT, C-H-A-I-M-E-K-S-T-E-I-N dot com forward slash LT, אדער שיק א text message צו eight four five, five seven two, one two one two מיט דיין נאמען און email address און מ'וועט דיך שיקן די information צו enroll ן אין די קורס. לייג אריין די coupon code LT, אזוי ווי Latest Talks, פאר א special discount וואס די ערשטע וואך גייט עס זיין 10% off, און די צווייטע וואך נאכדעם וואס די שמועס קומט ארויס וועט עס זיין 5% off. געדענק, קיינער care ט נישט פאר דיין געלט מער ווי דו אליין. קענסט די feeling ווען דו שטייסט ביי דיין fridge, ס'רינט וואסער און באמערקסט אז ס'ארבעט נישט, דו רוקסט ארויס די fridge, קוקסט צו ס'האט זיך אפשר אויסגעפלאגט, גייסט check ן די breaker און דעמאלטס פארשטייסטו אז די fridge וואס דו האסט געקויפט צוויי יאר צוריק איז gone. דו רופסט שנעל אן דיין appliance company און דו הערסט אה אה אה, די קאמפאני האט געמאכט א שיינע commission אויף דיין sale אבער היינט זענען זיי out of business. יא דאס געשעט יעדן טאג צו מענטשן, אבער נישט ביי אמת Appliances, ווייל אמת Appliances איז שוין איבער 20 יאר אין ביזנעס און זיי service ן זייער customers נישט נאר היינט, נאר אויך יארן שפעטער. זיי האבן אלע leading brands און ארבעטן מיט אלע מיני customers אזוי ווי contractors, home buyers, חתן כלות, יעדער וואס move ט אריין אין א נייע הויז אדער apartment, און איינער וואס דארף א שנעלע replacement ווען א appliance גייט פייפן ביי זיי אין שטוב. זיי האבן גוטע פרייזן, white glove delivery service אין די tri-state area און אפילו פאר גרעסערע orders אין גאנץ אמעריקע, און די עיקר איז אז זיי האבן experienced sales people וואס רעדן א גוטע אידיש און זיי זענען מענטשן וואס מען קען trust ן. Contact אמת Appliances היינט אויף seven one eight seven zero three seven seven nine nine אדער scan די QR code אויף די screen צו גיין גלייך צו זייער website emetappliances dot com, און ווען דו mention סט Latest Talks באקומסטו א 5% discount אויף orders העכער 2500 dollars. אמת Appliances, א purchase וואס דו קענסט דיך פארלאזן אויף. Okay, אונז זעמיר צוריק פון די ads, די גרויסע עצרת אין ארץ ישראל. So, ס'דא מענטשן אין ארץ ישראל וואס האלטן אנדערש ווי אונז. און מען דארף פארשטיין פון ווי זיי קומען. דא א פרייע מענטש וואוינט אין כ'ווייס ווי דארטן, און ער האט א bunch קינדער, זענען אלע געגאנגען אין די army, זאל אייבערשטער אפהיטן, איינער אפשר נעבעך נפטר געווארן, א צווייטער געווען פארפאסט די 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 זיין קינד איז געבוירן ער געווען you know מיטן שבח דארף צוריק גיין ארבעטן צו די army, און זיי קוקן אויף די חרדים און זאגן this is not fair. Now I'm not saying they're right, I'm just saying that you have to understand where they're coming from. So איך גיי יעצט ארויסלייגן א וועג וויאזוי צו solve ן יעדעמ'ס פראבלעם, אונזער פראבלעם, זייער פראבלעם, beautiful, here it goes. מ'נעמט ישיבות, לאמיר זאגן מ'וועט נעמען די ישיבה פון הרב שלום בער הייסט ער? סאראצקין? מיט די נייע ארון קודש, די beautiful ארון קודש אין ראשון לציון. כ'בין געווען דארט אמאל פאר די נייע ארון קודש, קיין עין הרע, א קידוש השם, טויזענטער בחורים זיצן פלייסיג און לערנען, unbelievable. יישר כח צו מיין חבר ר' משה שמואל שווארץ וואס האט מיך אהין גענומען, ער האט געוואלט גיין זען, איך בין מיטגעגאנגען מיט אים. די ארון קודש מיין איך איז די גרעסטע זילבערנע ארון קודש אין די וועלט, עפעס אזוי like די גרעסטע זילבערנע piece or something. עפעס א באבובער איד האט עס געצאלט האב איך געהערט. שיק אים מיין נומבער. על כל פנים, נעם אלע אלע ישיבה בחורים, און זאג אז אין איך ווייס legally, איך קען רעדן די legal חלק, אפשר דארף מען די פלאץ lease ן צו די Israeli government, no problem, און לייג סאלדאטן ארום די בילדינג, און זאג אלע בחורים וואס זענען דא זענען האבן זיך נישט געשטעלט זענען יעצט אין jail, און די jail איז יעצט אין which jail is it? איטס די ראשון לציון jail of the Israeli army temporary facilities rented from Rabbi Sorotzkin. טאר נישט ארויסגיין פון בנין, גאנץ חודש אלול לאמיר זאגן, טאר נישט ארויסגיין פון בנין, יעצט די אידן זאגן אז איך גיי נישט אין army, ווילסט מיך שיקן אין jail? איי קענט העלפ איט, אבער אין jail איז דא פראבלעמען, ס'איז דא television, ס'איז דא די עסן איז נישט כשר, ס'איז דא ס'איז מ'דרייט זיך מיט ס'איז דא כל מיני כל צרוע וכל זר דארטן, כל זב, ס'איז נישט נישט פאר מיר. ס'איז very simple, זאלן זיין אין תפיסה אין ראשון לציון, אין די ישיבה בילדינג, די ישיבה וועט צושטעלן די עסן, זאלן נישט קענען ארויסגיין, און מ'וועט מאכן זיכער יעדער שטייט אויף אינדערפרי, מ'וועט דארפן גיין אין בית מדרש אין צייט, איך רעד אפילו די בחורים וואס זענען אפשר וואלטן געוואלט שלאפן אביסל שפעט, ניין ניין ניין, מ'זאל שיקן די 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 army מענטש זאל קומען יעדן טאג זיבן אזייגער מאכן זיכער roll call אז יעדער איינער דארף זיין אין בית מדרש אין צייט צום דאווענען, וואס האסטו אים אויפגעטון? די אידן ווילן, they wanna be, זיי ווילן האבן זייער לעבן, איך רעד די היימישע אידן. ווילסט מיך לייגן אין תפיסה? If you can figure out a way that I can get out of the service וואס איך וויל נישט טון, וואס איך האלט ס'איז נישט גוט פאר מיר, ס'איז נישט גוט פאר מיין רוחניות, ס'איז נישט גוט. So, די פרייע איד קען אראפקריכן פון בוים אז ווער ס'גייט נישט אין ווער ס'גייט נישט אין army דארף זיצן אין תפיסה, איז געזעצן. די פרומע קען אראפקריכן פון בוים און זאגן, די וויסן זאלן ווערן באקומען געשטראפט פאר דעם אז מ'גייט נישט אין army, no problem. און זענען געווען אין יעדע איינער, כולי עלמא מודה אז אויב מ'גייט אין די תפיסה פון די פון די מיליטער אין ארץ ישראל, מדינת ישראל, then you're then you're you did your you got punished און גאנגען ווייטער. So such an idea for example וואלט it could help everybody climb down from the tree. פארוואס ס'האט נישט געשען, you never know, but על כל פנים, ווען people look for a solution אסאך מאל איז דא וועגן, but it starts from discussing it. אסאך מאל זוכט מען נישט די solution. יעדער האט זיינע אינטערעסן און מ'זוכט נישט די solution. מען זוכט נישט די solution, מען וויל plain, מען וויל plain עס ברענגען אלס א topic point כדי צו push ן די needle די וועג אדער יענע וועג, so קיינער דארף נישט די אידישע ס'דא א איד חסידישע אין ארץ חברה. ישראל, ער הייסט הרב שישא, ער טוט זייער אסאך, א מורא'דיגע עסקן אין די וועלט פון מענטשן זענען stuck מיט די מיליטער מיט די אלע מיני זאכן. כ'האב געהערט פון א איד, איך זאג עס נאר איבער, קען זיין עפעס א, כ'וועל זאגן עפעס א point וואס איז נישט פונקטליך, האט ער מיר געזאגט וואס איז פשט אז אין אמעריקע למשל אין ענגלאנד איז דא אזויפיל עסקנים, א מענטש האט א פראבלעם מיט די government, ס'איז דא צו וועם צו רעדן, דעם עסקן, יענעם עסקן, אין ארץ ישראל איז נישטא קיין עסקנים, פארוואס איז נישטא קיין עסקנים אין ארץ ישראל? זאגט ער ווייל יעדער איינער ווייסט מען האט א פראבלעם, אונז האבן דאך מענטשן אינעווייניג אין די כנסת, מען קען זיי בעטן. So וואס איז געשען איז, אז מ'האט קיינמאל נישט געבויט די channels of communication, נישט מיט די הויכע מענטשן, מיט די clerks, די מענטשן וואס פירן אויס יעדן טאג די וואס די government זאגט. אבער למשל, תולדות אהרן, א חסידות וואס vote נישט, וואס האט נישט מיט די מדינה צו טון, זיי האבן קיינמאל נישט געהאט די חברי כנסת, זיי האבן געהאט די clerks, די middle managers, וואס זייער דזשאב איז צו process ן information, די וואס פירט שוין צוואנציג יאר די שפיטאל, די אלע מיני זאכן. So therefore, יעצט ווען ס'איז דא די גאנצע פראבלעם מיט די דאס, צו וועם גייט יעדן איינעם? יעדע גרויסע חסידות צו וועם גייט מען? מ'גייט צו הרב שישא, פארוואס? ווייל ער האט געבויט די relationships במשך די יארן, ווייל ער האט נישט געהאט די הויכע מענטשן צו וועם צו connect ן צו politically. Wow, so דאס איז א זייער אינטערעסאנטע point, אז אסאך, דאס איז אויך אין government דא אין אמעריקע. אז די ווילסט עפעס אויפטון locally, ווער נישט גוט מיט federal government אינדרויסן. ווילסט עפעס אויפטון locally, דיין local government איז סאך מער powerful ווי די overall government. חס ושלום ווען איינער קומט אן צו די overall government, ס'דארף זיין א שווערערע case אדער cross country אדער אזעלכע מינע זאכן, דעמאלטס ביסטו גערעכט. But ווי געשעט דיין דיין change? ווי געשעט דיין decisions? ביי דיין local government. זיי גייען change ן דיין טאג טעגליכע לעבן. אויב מאמדאני האט געוואנען, יא, דאס וואס ער גייט ווילן implement ן אויף די city דאס גייט זיין דיין change. דיין פרעזידענט גייט נישט אזוי סאך change ן. דיין פרעזידענט גייט נאר מאכן אז די גאנצע אמעריקע זאל זיך צוזאמנעמען אין אין certain directions פון די גאנצע country זאל זיך change ן. צו זאל זיין יעצט וועגן די gold issue, צו האסט מיטגעהאלטן וועגן די gold issue? דאס איז אויך וועגן ביזנעס, קיינער האט נאכנישט discussed וועגן דעם. וועלכע gold issue רעדסטו פון? Basically ס'איז דא א זאך וואס הייסט בריקס, בראזיל, Russia, אינדיע, China און South Africa האבן זיך צוזאמגענומען יעצט שוין דא נאך countries involved זיי קעגן די West, so די West מיינט אמעריקע, ארץ ישראל, מיט. There's a difference between just like there's NATO which is a military thing, there's BRICS but BRICS is not was never meant to be a dollar replacement. But די אלע countries זענען included אונטער די זיי מאכן אזא זאך צוזאמען. זיי קענען trade ן איינער מיטן צווייטן אן דארפן צוקומען צו די דאלער. Correct. יעצט ווער איז די גרעסטע player אין די economy פון בריקס? איז China ווייל זיי האבן די factories זיי produce ן actually goods און products פאר די גאנצע וועלט especially פאר אמעריקע. So China's דאלער מוז זיין גענוג valuable כדי אז בריקס זאל ארויפפארן די value און זאל ווערן accepted אין די גאנצע וועלט. ס'דא אזאך וואס הייסט fiat money וואס ווערט גע print עט ביי די government, American דאלער איז געווען אמאל backed ביי די gold, אין nineteen seventies מיין איך איז געווארן אויס backed ביי די gold, so היינט איז א לעילוי נשמת און א זכר נשמת צו די gold וואס איז געהאט אמאל, so. ס'פלעגט שטיין אויף די דאלער, ס'פלעגט שטיין this redeemable for silver, אבער silver dollars, redeemable for silver at any Federal Reserve Bank, אבער איך געדענק געווען די נוסח, דער ווי שטייט היינט this note is legal tender for all debts public and private, פלעגט זיין נאך צוויי שורות. So ס'איז געווארן גע stop ט, ס'איז גע stop ט ווערן גע back ט ביי gold, און יעצט די דאלער איז נאר valued because די value איז פון אמעריקע, so ס'מיינט למשל די Library of Congress יא וואס די government האלט פון טויזענטע יאר פון history און אלע מינע זאכן וואס זענען איבערגעגעבן געווארן פון generation צו generation און any זאך וואס גייט פאר אין די וועלט פון יארן you know throughout אלע יארן האבן זיי stored דארט, דאס איז א value וואס געלט קען נישט קויפן. די American military, יא, technology advancements, זאכן וואס זיי טוען, די אלע זאכן מאכט די country זיין מער valued because דאס איז די שטארקייט פון די country. So אויב די government זאגט אז די דאלער איז backed ביי מיך, גייט עס האבן א value automatically because די זאך האט assets, יא ס'איז טאקע נישט גאלד but ס'איז אנדערע assets וואס מאכט די דאלער זיין valued. די דאלער האט א value ווייל ס'איז גע backed ביי די government און די government האט צוויי דריי זאכן one איז they have a history of paying their debts און they don't devalue they don't devalue די. זימבאבווע ווי ס'איז געווען איז צוזאמגעפאלן. Billion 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 dollar notes יא ten billion. יא. So but but די אנדערע זאכן זיי האבן איז they have the ability to tax people. איז די גרויסע חילוק צווישן Bitcoin און. אה, so זאגסטו אז די taxes איז א income פון די government וואס דאס מאכט זיי valuable ווייל זיי האבן מענטשן צו tax ן? זיי האבן א guaranteed income צו צאלן זייער debts because they could theoretically always raise taxes to pay it. אה, ווייל זיי זענען זיי govern ען די people, so ווען זיי govern ען די מענטשן צו צאלן taxes, automatically, gotcha. I think בריקס איז, איך וויל נישט אריינגיין צו טיף אין דעם, people gonna watch this, they'll know right away if I'm right or wrong, but for some reason I think בריקס איז more of a trade organization between countries not a. So די עולם זאל שרייבן די comments, שרייבן די comments אויב די ווייסט וועגן בריקס, וואס די ווייסט וועגן בריקס, און אויב די האסט any details צוצולייגן. שרייב Rabbi you're dead wrong about בריקס. Exactly. If I would go on one of these quizzes און מען פרעגט מיך what is בריקס I can tell you what it is as far as the countries involved or whatever but if it's a money money or not a money I will get stuck on that one. יא, so לאמיר צוריק גיין צו די point. So צוריק צו די גאלד, אז basically American דאלער געווען גע backed ביי גאלד און היינט איז שוין נישט, איז China געגאנגען און געמאכט א reverse play, געזאגט אה, so דיין value קומט ווייל דו ביסט געווען גע backed ביי גאלד, you know what, לאמיך back ן מיין דאלער ביי גאלד, לאמיר איינקויפן די גאנצע גאלד available צו קויפן אין די וועלט, אונז גיימיר אויפגראבן any פלאץ ווי אונז קען מען נאך באקומען פרישע גאלד, און אונז גיימיר create ן א פראדזשעקט וואס גייט מאכן אז די China דאלער גייט זיין backed ביי גאלד, יעצט as we speak גייט מען אין China לויפט ארום איבעראל collect ן די מערסטע גאלד אין די וועלט, יעצט האט מען אויסגעפונען אז חדשים צוריק אמעריקע האט געהאט גאלד אין די UK גע store ט, חדשים צוריק איז געווען א ship וואס האט געברענגט אלע גאלד וואס אמעריקע האט stored, טראמפ האט געבעטן אז מען זאל צוריק ברענגען דא אהיים, so די אלע געלט. איז צוריק געקומען, אלע gold bars זענען צוריק געקומען צו אמעריקע. יעצט, טראמפ האט געטון נאך א זאך, וואס קיינער האט נישט געכאפט at the time וואס ער טוט, איז די גאנצע ווייט האוז, מ'האט געמיינט וועגן ס'איז טראמפ, וועגן ס'איז זיין סטייל, ער האט עס געטון ביי זיך private און אויף זיינע yachts און planes און איבעראל אז ער cover ט אלעס מיט גאלד, האט ער עס געטון פאר די ווייט האוז אויכעט צו match ן זיין status. But יעצט האט מען אויסגע figure ט אז זיין influence איז וואס ער זאגט פאר די עולם. ס'קען זיין א זאך וואס גייט זיין completely wrong, but because ער זאגט דיך straight אפענעם פנים מיט א גראבע ליגנט צו די קעמרע און הונדערטער millions of מענטשן הערן דאס און ס'ווערט גע share ט איינער צווייטן, קען זיין די מציאות איז אנדערש but דאס איז די זאך וואס דו ווערסט געזאגט אין פנים אריין, עסטו גלייבן דאס ענדערש אויב דו research סט נישט און אויב די איינע פון ס'ווערט טראמפ'ס נישט גרעסטע גע post. מעלות איז ער פארשטייט די power of the media און די power of the יא. of being front and center all the time. So ער געגאנגען און גע cover ט זייער סאך זאכן, למשל די Oval Office האט ער איבערגע paint עט גאלד זייער סאך פלעצער, ער האט געמאכט אזעלכע umbrellas איבער טישן אין די lawn, האט ער עס געמאכט אזא gold yellow color. ער דארף נישט זיין אזוי קלוג, מען געבט אים credit פאר זיין, ער איז פרעזידענט געזונטערהייט, אבער ער פארשטייט אז זיך surround ן מיט קלוגע מענטשן איז די best thing he could do. Did you ever have ר' משה סילק on your podcast? ניין, Did you ever try? כ'ווייס אפילו נישט ווער ס'איז. איז א נדבן חסיד פון נדבן רבי דא אין בארא פארק איז ער געווען די, כ'קען נישט פונקטליך די ריכטיגע title, but ער געווען זייער א גרויס אין די ערשטע administration איז געווען זייער גרויס, under secretary of. Okay, און ער קען share ן וועלכע part? ער וואלט געווען זייער אינטערעסאנטע guest פאר די פאדקעסט. אין terms פון וועלכע topic? אין terms פון א bunch of topics, די inner workings of the government און וויאזוי געלט ארבעט, א ton of stuff. Economist. ער רעדט fluent Chinese אויכעט, צו ס'איז Cantonese אדער Mandarin געדענק איך נישט. So צוריק צו די צו די בריקס, וואס China איז יעצט געגאנגען געעפנט אפאר אנדערע reserves אין אין איך ווייס נישט אלע שטעט אדער פלעצער, פול מיט פלעצער ווי דו קענסט קומען אריינברענגען גאלד און trade ן פאר פאר די China דאלער, און דאס האט געמאכט automatically אז יעצט אמעריקע הייבט זיך אן שלאגן מיט די גאלד, so גאלד האט אנגעהויבן ארויפפליען אין פרייז, און ס'איז דא מענטשן וואס טענה'ן ס'גייט זיך אפילו double ען אין די נעקסטע צוויי יאר, וויטש איי קענט גערענטי עניטינג, באט איך זאג סתם די idea איז אז גאלד ווערט יעצט א גאנצע געשלעג ארום די גאנצע וועלט, automatically ברענגט עס ארויף די value פון גאלד, ווייל ס'הייבט אן זיין מער ווערט. Additionally to that, גאלד איז געווען considered as a asset, ווייל דו האסט נאר געקענט נעמען די value פון די asset אלס 50 פערסענט פאר collateral. So אויב בענק האבן גע own ט גאלד האבן זיי נישט געקענט use ן מער ווי 50 פערסענט פון זייער value וואס זיי האבן גע own ט. יעצט האט זיך עס גע change ט אז ס'איז הונדערט פראצענט די value. Basically די און די מאכסט. value איז העכער. So דאס איז אויכעט, but כ'רעד אפילו טאמער נישט האסטו גע double ט instantly דיין asset. Ability to borrow against your assets. און וואס מיינט אז די דאלער איז בעסער גע back ט ביי גאלד, which means אז די דאלער באקומט מער value יעצט because דו קענסט מער connect ן דיין גאלד צו דיין דאלער. איך בין נישט אזוי. Whatever, איך זאג סתם די idea, איך ווייס אפילו נישט וואס איך האב עס אריינגעברענגט. But I will tell you that אין China מענטשן, אפשר ווייסט מען דאס אפשר נישט, איז דא די offshore rate און די און די Chinese rate, דאס הייסט ס'איז דא צוויי אנדערע rates צו exchange ן געלט, און ס'איז דא capital controls, so מ'קען גיין א גאנצע שמועס וועגן דעם, כ'ווייס נישט ווי אינטערעסאנט ס'וועט זיין פאר די פאר די audience, but essentially ס'איז דא לענדער ווי מ'קען נישט ארויסנעמען די געלט פון יענע לאנד, ס'איז זייער שווער, ס'איז דא כל מיני וועגן מענטשן טוען עס, למשל מ'קויפט א מ'קויפט א trip צו א אנדערע לאנד אין די געלט פון די currency פון די לאנד, און די trip קומט מיט, איינע פון די זאכן וואס קומט מיט איז ס'קומט מיט א ריזיגע א ריזיגע, דאס הייסט people basically people figure out ways, און די Chinese government ווייסט פון דעם, people keep trying to figure out ways to get money out, און יעדער, ס'איז זייער שווער, מ'וויל עפעס, ווען א Chinese company וויל שיקן געלט צו א אנדערע לאנד דארף מען דורכגיין כל מיני approvals, געלט נעמען זיי אן זייער גרינג, so די ווען מענטשן קוקן אן די דאלער פון די פון די פון די Chinese yuan ס'איז נישט פונקטליך א fair comparison ווייל ס'דא capital controls אין China. So דאס איז די זאך פארוואס Bitcoin פארט זיי ארויף אין manipulate ן זייער value. currency, דאס דאס טענה'ן דאך די סיי טראמפ סיי אנדערע פרעזידענטס, China איז very busy manipulating דער currency צו טון וואס איז גוט פאר זיי ווייל זיי טוען אסאך exports, דאס איז זייער א technical דאס, מען קען לאמיר צוריק גיין צו AI, ווער ס'וויל וויסן מער וועגן דעם קען אריין type ן AI explain it to me like I'm ten years old, און ס'וועט עס געבן ממש אויף א אופן וואס עס קענען פארשטיין, דו פארשטייסט נאך אלץ נישט רב, I still don't understand, זיך געבן נאך אן example און נאך אן example ביז דו וועסט גוט פארשטיין די זאך און נאכדעם הייבט מען אן בויען די knowledge פון די ground up. So דא קומט אריין די point פון Bitcoin אז אז Bitcoin איז נישט basically איז נישט controlled ביי די government so דו קענסט שיקן און באקומען Bitcoin קענסט convert ן any time. That's true but Bitcoin also קענט בי טעקסד. Okay. Bitcoin איז not backed by taxes, not backed by an army. But it's backed by the people. In my opinion, and this could be seen today, this could be seen in twenty years from now, Bitcoin has no value. I have a good question for you. וואס הייסט ס'האט נישט קיין ס'איז דא א קאמפאני וואס הייסט Strategy, MicroStrategy פלעגט עס הייסן, די CEO הייסט. סעילאר, מייקל סעילאר, דו האסט געהערט פון אים? ניין. ער קויפט וויפיל ביטקוין ער קען, יעדן טאג קויפט ער ביטקוין, ביטקוין. ווען ער קויפט אלע ביטקוין אין די גאנצע וועלט, וויפיל איז ביטקוין ווערט? סא ס'איז twenty one מיליאן ביטקוינס, אויב ער קויפט אלע twenty one מיליאן ביטקוינס נאך אלע זענען געמיינט, ער own ט יעדע ביטקוין אין די וועלט, וויפיל איז ביטקוין ווערט? זירא. Right, why? ווייל ס'איז נישטא קיין מענטש זאל עס trade ן. און ס'האט נישט קיין, ווייל ס'איז פונקט אזוי ווי פארדעם. ס'איז אזוי ווי, ס'איז אזוי ווי ס'עקזיסט בכלל נישט ווייל ער own ט אלעס. So די reason איז because יעדער own ט א part דערפון קען מען עס נוצן איינער צום צווייטן. Right. So ער האלט אין איין קויפן, ער שווערט ער גייט קיינמאל נישט פארקויפן קיין איינס. וואס מער ער קויפט וואס מער ס'ווערט centralized, וואס מער ס'ווערט centralized וואס ווייניגער די idea פון ביטקוין being א decentralized currency איז, און וואס בעצם ער שוואכט אפ די גאנצע central idea פון ביטקוין. כ'האב געגעבן לעצטנס אויף קול מבשר האב איך גערעדט וועגן וועגן ביטקוין, איך וויל נישט דא מאכן פון דעם א גאנצע דאס, but ביטקוין קען זיין ס'איז א you know it's like א lottery ticket, איך זאג נישט, איך ווייס נישט, אפשר גייט זיין א מיליאן דאלער אין א וואך ארום, איך קען נישט וויסן, but אלס investment it's a terrible idea, אלס ס'האט נישט קיין inflation, it's a fallacy, it's not even true. Because אויב איך דארף, ווען איך דארף עפעס קויפן אדער פארקויפן מיט ביטקוין דארף איך טוישן פאר עפעס אנדערש, מיין גראסערי still, מיי grocery still doesn't take ביטקוין. Right. So therefore, even if there's no inflation אין theory עס זאגן because only it's a limited amount, די fact when I transfer in out of fiat it's gonna be, I'm gonna have to deal with די inflation anyway, makes די whole idea there's no inflation ridiculous. יא, but די מציאות איז אז טאמער ביטקוין פארט ארויף און ס'ווערט א מיליאן דאלער, און איינער האט invested because ער וויל diversify ען, קיין איין זאך איז נישט guaranteed, א ביזנעס איז אויך נישט guaranteed, און anything איז נישט guaranteed. If it could go down fifty percent in a day, it's probably not a good investment. ס'איז נישט קיין גוטע investment אין terms פון א מענטש וואס דארף זיין געלט, but ס'איז א גוטע investment אין terms פון א מענטש וואס האט עקסטערע געלט צו ווארפן, ער decide ט you know what, וואס גייט מיך אן די איבריגע פופציג טויזנט דאלער ליגט אין ביטקוין, פארוואס ביטקוין? ווען ס'האט א potential. פארוואס נישט יוטקוין? פארוואס נישט לעיטעסט טאלקס coin? פארוואס? Because ביטקוין איז א זאך וואס האט שוין פארוואס נישט באקומען פלארידע kosher ווילעס coin? Exactly, so ווייל ביטקוין, די difference איז אז ביטקוין האט שוין באקומען recognition די גאנצע וועלט, דזשעי פי מארגען has invested אין ביטקוין און האט אסאך דזשעימי דיימאן says ביטקוין איז worthless, דזשעימי דיימאן CEO of טשעיס. דאס איז געווען, דאס איז געווען צוויי יאר צוריק און since then זיי האבן ארויסגענומען זייער געלט און זיי האבן נאכאמאל reinvested ווען ס'איז געווען העכער. It's different because, it's different because א bank that's doing what their customers want, if you go to your bank and say I want you to make me a bet that the price of an orange is gonna be hundred dollars next week, די bank will set up that trade for you, doesn't mean that. So that's די same reason because די customers want. So גייט ווייטער צוריק. Believing it's valuable. די value פון די coin איז נישט די value פון די coin, ס'איז די value פון די people value ען די coin. So as long as people continue to value די coin because ס'איז דא זייער volatile times אין די currencies אין די גאנצע וועלט, including אמעריקא'ס currency, including טשיינע'ס currency, including anything, ס'איז דא א ריזיגע fight ווער ס'גייט own ען די currency אין די נעקסטע future, יא. און ס'איז זייער volatile אין general געלט, און ס'איז דא hyper inflation אין certain פלעצער, כ'ווייס נישט צו עכטע hyper inflation, but ס'איז דא שטארקע גרויסע inflations, so automatically וואס געשעט איז, אלע זאכן צוזאמען ברענגען ארויף די value די פון fact that ביטקוין. ביטקוין איז limited to twenty one מיליאן איז also, it's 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 ס'איז א hype מאשין. א מינוט א מינוט א מינוט, it's אין א vacuum, because ביטקוין איז twenty one מיליאן, but every other coin? No. דאס הייסט, it's not like you're saying gold, okay אונז גייען אפמאכן אז פון היינט מאל אן קופער איז אזוי ווי גאלד. It's not really like that. Meaning say די idea that it's limited because only twenty one מיליאן doesn't really work when there's so many other coins as well. So די אנדערע coins קענען ווערן גענוצט, דאס גייט זיין אזוי ווי כאילו די גאלד. So let's start our own coin. יא. BP coin. Right. Usable אין בארא פארק. But but די difference between ביטקוין און דאס איז אז ביטקוין איז accepted איבעראל און יעדער איינער האט שוין געהערט דערפון זיי האבן איבערגעדרייט זיי זענען געווען די ערשטע. כ'האב געהערט די תורה but למעשה די fact. יעצט די fact אז מענטשן האלטן דארט געלט און די גרעסטע investors אין די וועלט, די גרעסטע בענק אין די וועלט האלטן האבן א percentage פון ביטקוין, דאס געבט status פאר די coin און דאס מאכט אז עס זאל זיין valued, ווייל די value איז אזוי ווי איך האב געזאגט פריער די value איז די people, so די second וואס די people value ען עס און די בענק value ען עס און זיי האבן א שטיקל ביטקוין זיי קענען עס exchange ן פאר אנדערע חברה וואס value ען עס, דאס איז געלט, געלט איז א זאך, איך האב עפל דו האסט oranges, איך וויל האבן עפל, דו ווילסט האבן oranges איך וויל האבן עפל, און מ'מאכט די exchange. Triangulation, וועגן דעם איז געווארן currency. So די fact אז triangulation ארבעט מיט ביטקוין, און מענטשן זענען ready עס צו accept ן און אננעמען אלס א זאך וואס איז valued ביי די people, דאס מאכט עס די value. איך נעם שוין ביטקוין פאר consulting שוין יארן. But it's not that I think ביטקוין איז valuable. נאר וואס האלטסטו? It's that there are some people וואס זענען משוגע פאר ביטקוין, און זיי ווילן נוצן ביטקוין, און ווען זיי זוכן א consultant אפילו זוכן זיי נישט ווי דו זוכסט, זיי זוכן which business consultants accept ביטקוין, right? יא. So therefore to cater to that audience, if I get ביטקוין I can trade it to dollars. Right. באט דעט דאזענט מין דעט ביטקוין, איך וויל נישט, איך וויל נישט זיין, ביטקוין עז ען אינוועסטמענט, מינינג, וועסט חתונה מאכן מיט דיינע קינדער און דו ווילסט לייגן די געלט אין ביטקוין, לדעתי איז א terrible idea. יא, but אויב דו האסט עקסטערע 50 טויזנט דאלער above דיין 3 מיליאן דאלער א יאר. איך קען א גרויסע מיליאנער וואס איך בין אמאל געווען ביי א meeting מיט אים, און עפעס איינער האט אים גע pitch ט עפעס א investment, און האט אים געזאגט אז עס איז נישט פאר אים די investment, האט דער מענטש וואס האט גע pitch ט די investment געזאגט פאר דעם מיליאנער, maybe some of your investment, די געלט, האסט סתם געלט אזוי ווי מען זאגט extra money, דער מענטש זאגט, איך האב נישט extra money, any money I don't need for my business I give for צדקה. די idea פון extra money, האסט געלט, ס'איז נישט דא, די געלט איז, it's a way of saying, לייג געלט וואו דו ווילסט נישט לייגן, אדער יא אדער ניין. איך קוק עס אן פון א אנדערע direction, איך קוק עס נישט אן פון די פון די וועג וויאזוי אנדערע זאכן האבן געארבעט ביז היינט און וויאזוי די structure זאכן, איך קוק אן וויאזוי דער coin איז געווארן א מציאות, ווי איז געווארן א fact אז דו גייסט אננעמען דער coin, ווען איך גיי דיך שיקן BP געלט אדער whatever איט איז, גייסטו עס נישט אננעמען אפילו טאמער כ'האב עס. unless יעדער איינער נעמט עס אן און ס'איז דא tradable ins און tradable outs א גאנצן טאג. די fact that the inventor is anonymous and the fact that it came how it came and was done through a white paper דאס האט אסאך צוגעגעבן and I will tell you אז די מענטשן וואס watch ן די wallets פון די original צייטן וואס זיי האבן נאכנישט גע touch ט if one of those wallets empties or gets touched די price of Bitcoin just from that thing alone could dump tremendously. Correct. יעצט so איז responsibility. Okay און די זעלבע זאך איז מיט stock market. דו זאגסט א ווארט און ס' plummet און דו זאגסט א ווארט און ס'פארט ארויף. די היינטיגע stock market, די ערשטע presidency פון טראמפ און די צווייטע אויכעט, everyone has to be ready any time that Trump could tweet something that will make the market tumble or jump. און דעמאלטס באקומט מען גוטע deals. ווען א מענטש קויפט א סטאק איז דא, אדער לאמיר זאגן ס'איז דא stocks און נאכדעם איז דא options, options מיינט אז איך קען זאגן נישט נאר די סטאק גייט ארויפגיין צו אראפגיין, ס'גייט ארויפגיין און אראפגיין א געוויסע amount ביז א געוויסע צייט, so it's a double risk, up or down and time. So when you buy an option, one of the things you have, ס'איז דא Greek letters, symbols פאר יעדע איינס, so ס'איז דא, דאס הייסט די Greeks, so איינע פון זיי איז די expected movement percentage wise of a stock, דאס הייסט אויב נארמאל א סטאק, לאמיר זאגן קאקא קאלע, יעדן טאג גייט ארויף 1% 2%, so דאס מיינט אז משך א וואך, so ס'איז פינף טעג, ס'איז Monday Tuesday Wednesday Thursday Friday, so even if it goes the maximum 2% a day, which it's not, it could be maximum of 10% is a normal a normal rate to think the stock might jump. However, איך האב עס נישט געטשעקט scientifically, but איך שטעל מיך פאר אז צווישן ביידן און טראמפ, די spread איז געווארן סאך מער, אז א סטאק קען jump ן אין א average טאג סאך מער פראצענט אדער רויט אדער גרין, ארויף אדער אראפ, and therefore the options are repriced to factor in the additional די jump גייט זיין א העכערע jump. די additional range of every stock every day. So צוריק צו ביטקוין פאר א second, איז אז ביטקוין איז איז אנגעקוקט אין די וועלט פון financials ווערט עס אנגערופן די digital gold basically. The people who like it want to claim that it is, I don't think it is. Meaning to say איז די comparison איז די point אז אויב מענטשן value ען גאלד איז גאלד די value אויב מענטשן נישט איז עס נישט. Right? So די זעלבע זאך איז מיט ביטקוין אויב people value it איז gonna be valuable ס'איז דא דריי און אויב זאכן. נישט נישט. ס'איז דא ביטקוין, ס'איז דא digital currency, און ס'איז דא, again, ביטקוין, blockchain, digital currency, three separate things. אין אונזער עולם בפרט, זייער אסאך מענטשן don't necessarily understand the difference. Do I think digital currency is a thing? Sure I do. אז דו קענסט שיקן געלט digitally. וואס הייסט א wire transfer, quick pay, אלע די זאכן. Right, right. אונז נוצן עס יעדן טאג. Right, but א digital dollar, meaning to say, אויב איך קען באקומען פון דיך אדער א וויזא מעסטערקארד, אדער איך קען באקומען פון דיך digital currency, און דא צאל איך 2% פאר מיין פאר דיין credit card swipe, איך אלס די merchant צאל 2%. 3.5. 3.5. So וואס געשענט איז, I rather get from you a quick pay, because I don't want to lose 3 and a half percent. There's a big מעלה to digital currency, but digital currency is saying not necessarily Bitcoin, it could be any of the currencies that exist now, Trump coin or any coin, or it could be a coin that doesn't exist yet. Right, American digital dollar. Now, if America has a digital, let's just think this through, אסאך מאל מענטשן גייען די זאכן און מ'טראכט נישט אזוי, מ'זאגט let's go step by step. If America has digital dollar, so דעמאלטס וועסטו זאגן פארוואס זאל א, let's actually do this, America has digital dollar, why should I have Bitcoin instead of the American digital dollar? ווייל די ביטקוין איז accepted אין גאנצע וועלט, אמעריקא'ס digital dollar איז נאר backed by American government. Very good. Does the American government want. Bitcoin to succeed if they have a digital dollar. Not necessarily, but ס'מיינט נישט אז זיי גייען עס block ן because עס איז נאר democracy. So now. קען זיין China גייט עס block ן. China, דא גענוג לענדער וואס block ן שוין און כל מיני controls because as I said China has capital controls. Right. That means that they trying to keep their money by them. יא. אויב איך וועל פשוט גיין טוישן אלע מיין געלט אויף Bitcoin און שיקן די Bitcoin צו א אנדערע לאנד, יא. Then China איז finished. So China קען נישט נוצן קיין China Bitcoin? קען נישט, זיי האבן געוויסע restrictions but זיי קענען נישט לאזן Bitcoin ווערן די געלט. Right. אמעריקע קען נישט לאזן Bitcoin ווערן די געלט. But אמעריקע גייט נישט האבן קיין ברירה anyway. I don't agree with you at all. We found something that we could ממש disagree. אמעריקע ביז היינט איז געווען like יעדער קען exist ן. יעדער קען זאכן וואס זענען וואס because זיי ווילן ס'זאל זיין global economy, because זיי ווילן מענטשן זאלן זיין innovative, because זיי ווילן זאכן זאלן grow ען, growth קען נישט געשען ביי stop ן מענטשן. I agree. So אויב Bitcoin איז א זאך וואס דו גייסט stop ן, פונקט אזוי ווי אמעריקע וויל אז זאל זיין א trade אריין צו UK dollar, whatever, British dollar, איך ווייס נישט ווי ס'הייסט. Pound. Pounds, אויב דו ווילסט די געלט זאל ווערן Canadian גע change ט צו Canadian, דו ווילסט די געלט זאל ווערן גע switch ט צו any זאך כדי trade זאל קענען געשען, כדי זאל קענען בלייבן א democracy, קען זיין אונז גיימער ווערן א socialist country, איך ווייס נישט, but as long as אמעריקע וויל בלייבן א democracy און זיי ווילן promote ן די idea פון growth און זיי ווילן promote ן די idea פון יעדע מענטש קען succeed ן, יא די American dream, אויב דו גייסט block ן Bitcoin גייסטו show ען א message to the world I אז don't think אונז they'll block Bitcoin, I do think אז ס'איז obvious און ס'איז געשען שוין אז די idea אז Bitcoin איז anonymous און אז א מענטש וויל הרג'ענען א מענטש זאל ער שיקן מענעם פאר Bitcoin ווייל ס'איז anonymous און די idea אז Bitcoin איז untraceable און Bitcoin איז irreversible. ס'איז traceable. I don't mean just traceable that you can see the blockchain. No. I mean actually traceable אז דער מענטש האט געשיקט פאר דעם זיי מענטש. ווייסן. They figured it out at this point. So all that stuff איז נישט נוגע באמת. און די סעקונדע וואס דו דארפסט צאלן taxes אויף דיין Bitcoin, די סעקונדע וואס Bitcoin איז א נארמאלע זאך, נעמט עס אוועק פון Bitcoin אסאך פון די זאכן וואס האט עס געמאכט attractive to begin with. Right, so וועגן דעם זאג איך אז ס'איז נישט געמאכט פאר trade ן אין די future, ס'איז געמאכט פאר האלטן גאלד אין די future. ס'איז דא א לאנד אין Micronesia וואס האט שטיינער אויף די beach, ריזיגע שטיינער וואס מ'קען נישט רוקן, און דאס איז געלט. כ'מיין ס'הייסט Keystones, עפעס אזא נאמען. קענסט לייגן א picture אין די editing א picture פון די פון די זאך. Basically מען גייט ביי די ים און ס'דא ריזיגע שטיינער וואס שטעקן זיך ארויס ממש ווי די וואסער איז זייער shallow, ריזיגע ריזיגע שטיינער און דאס איז געלט. דאס הייסט יעדע איינער ווייסט אז די שטיין באלאנגט פאר דזשאני און יעדע איינער ווייסט אז יענע שטיין באלאנגט פאר דזשימי. אויב דזשימי פארקויפט זיין שטיין פאר דזשאני איז יעדע איינער ווייסט אז די שטיין וואס איז דארט יעצט באלאנגט פאר אים. אבער די שטיין אזוי ווי אזוי ווי אונז איז געווען א שטיק צייט צוריק איז געווען א גאנצע משוגעת פון NFTs, digital pictures, איך קען זען די picture, דו קענסט זען די picture, אבער ס'איז מיין picture. אבער יעדע איינער האט די זעלבע הנאה פון די picture, ס'איז געקראכט די market. האסט נישט געהאלטן ס'גייט ווערן עפעס? But essentially, it's the same idea in many ways. So די whole, די whole, די גאנצע זאך וואס אסאך מענטשן האבן גערעדט אז you know ס'גייט זיין זייער א גוטע זאך צו האבן ווייל די government וועט מיך נישט קענען, I don't think it's gonna work. So די זאך איז אז דו האסט גערעדט וועגן גנבים אדער מענטשן וואס hitmans מיט די זאכן וואס נעמען Bitcoin, דאס איז just די beginning. אדער די dark web, drugs, די אלע מיני זאכן. ס'איז נאכנישט געווארן א רעגולער זאך, די second ס'ווערט א רעגולער זאך וואס יעדע מענטש גייט האבן, גייט עס ווערן גע use ט פאר רעגולער זאכן, און איך האלט אז it's start, it's starting, די trend has started already, און אזוי ווי איך האב געזאגט ס'דא גרויסע banks וואס זענען invested אין Bitcoin, און דאס מאכט עס valuable. Now גארנישט, איך איך קוק עס אן אזוי ווי like גארנישט איז ווערט און אלעס איז ווערט, depending צו די עולם value ט עס און depending נישט. So אויב די אמעריקען government גייט מאכן regulations גייט עס פאלן אין value, right? און טאמער נישט עט עס ארויפפארן אין value. So ווער זאגט דיך וועלכע זאך איז גערעכט? By definition, מ'ווייסט נישט. By definition, אויב איינער פארקויפט דיך שטח אויף די לבנה, קענסטו זאגן דא מענטשן וואס דא. יא, מ'קען קויפן property. So now, so maybe it'll be space ships און rocket ships און מענטשן גייען וואוינען אויף די לבנה, אילאן מאסק זאגט ער וויל מאכן interplanetary דאס, so גיי גיי צו Mars און קויף שטח, א נארמאלע מענטש ווייסט אז אויב איך קויף א הויז אין א נארמאלע געגנט, ס'קען אראפגיין ס'קען ארויפגיין, ס'קען זיין חס ושלום אז ס'וועט זיין ווינטער נישט זיין קיין tenant און די pipes וועלן burst ן און קיינער נישט וואוינען אין די הויז און די אינשורענס נישט וועלן cover ן, ס'קען זיין כל מיני זאכן, מענטשן פארלוירן געלט אין יעדע תחום including stocks, including myself, including real estate. ס'איז, but but to say it's a good investment, קיינער ווייסט נישט די future, אפשר, אפשר? נו, but it doesn't make it a good investment. איך איך Okay, מ'קען רעדן וועגן דעם ביז ביז דיין זייגער דארטן פאר די צייט ארויסלויפן, I don't think it's a good idea. But איך וואלט just צולייגן איין point אז די די לבנה איז נישט קיין reality וואס מ'קען יעצט זיין דארט, meaning to say איז איך גיי נישט וואוינען אויף די לבנה. פארוואס נישט? אפשר מיינע אייניקלעך. פארוואס נישט? פארוואס נישט? Because איך גיי מיך נישט אויפהייבן יעצט און וואוינען אויף די לבנה. ווייל קודם כל ס'נישט דא קיין וועג אנצוקומען און וואוינען דארט. יא, Elon Musk שיקט rocket ships, נישט צו די לבנה, okay אנדערע planets נאך בעסער. Whatever, Mars, ער זאגט אויך אז ס'גייט נעמען אסאך יאר ביז מ'גייט אנקומען דארט. Bitcoin ווערט יעצט exchanged און ס'איז יעצט invested און מענטשן נוצן עס יעצט און מ'קען עס יעצט נוצן. איך קען דיך שיקן יעצט Bitcoin. So why shouldn't Apple computer stock be a better a better thing to trade because at least they selling tons of phones and computers. Right, but ס'איז נישט קיין סתירה. וואס איך האב געזאגט, וואס איך האב געזאגט איז עפעס אנדערש. און by the way, די גאנצע זאך וועגן stock market היינטיגע צייטן איז סתם אזוי א חורבן, because most נייע ביזנעסעס ווערן invested ביי private investors און זיי האלטן עס private as long as possible. ס'מיינט אז די opportunities פון invest ן, לאמיר זאגן די S&P 500, האסטו נישט די 500 גרעסטע companies, ווייל ס'דא זייער סאך זאכן, אזוי ווי למשל Twitter איז private היינט. ס'איז איינע פון די איינע פון די גרויסע companies אין אמעריקע וואס פלעגט צו זיין אויף די stock market but ס'איז דא אנדערע companies וואס זענען געווארן ריזיגע companies וואס זענען private companies אזוי ווי ChatGPT יא ס'איז א private owned company ס'איז נישט אויפן stock market. יא but די S&P 500 איז רוב מענטשן וואס לייגן נישט די געלט אין S&P 500 אדער גייען מאכן א fortune אדער גייען פארלירן זייער געלט so ווען א מענטש זוכט נישט זיין יו נאו זיין busy מיט דעם, יעדע זאך איז א סוגיא פאר זיך, דאס הייסט א מענטש וויל invest ן אין א קאמפאני, איך בין יעצט געווען involved, כ'בין יעצט involved מיט עפעס א קאמפאני וואס איז טאקע private און ס'טוט עפעס א medical breakthrough, און make a long story short, די רוב מענטשן וואס לייגן זיך אריין אין א געוויסע area, you take a sliver, איך גיי מיך אויסקענען אין, כ'ווייס נישט וואס, די state of Alaska, oil, whatever, כ'האב א חבר וואס ער איז א, ער האט זיך געלערנט אויף Azerbaijani oil, so דאס איז זיין זאך, ער קען די זאך, אין די זאך האט ער alpha, alpha מיינט ער האט עפעס מער ווי א צווייטן, ער פארשטייט בעסער די זאך ווי א צווייטן, but א מענטש סתם אזוי, דו חשוב'ע צוהערער, דו הערסט דאס אויס, chances are you'll be better off אין S&P 500, because you might, if you looking if you looking for something that grows safely, but otherwise but די S&P 500 פון 15 יאר צוריק, 10 יאר צוריק איז נישט די זעלבע S&P 500 פון היינט. ס'איז אלעמאל אזוי. ניין, ווייל. טוישט companies, מ'נעמט ארויס, מ'לייגט אריין. ניין, אפילו מער ווי דעם. מער ווי דעם, זאגסט אז private companies נישט אין S&P. די גרויסע companies היינט אין אמעריקע איז דא אסאך דערפון וואס זענען private, און therefore די opportunity ליגט נישט אין די S&P 500. דו דארפסט זיין א private investor into that companies. סאו מיינט די S&P 500 איז נישט אזא flashy זאך וואס איז געווען אמאל, וואס איינער האט invested אין די לעצטע 15 יאר, יעצט ווען זיין געלט גייט אריין איז נישט צו די גרעסטע companies אין אמעריקע ווייל אסאך זענען שוין געווארן private, אדער זענען private און האבן זיך געבויט private. למשל Airbnb איז אויפן stock market? I think so. Think so. כ'מיין ס'איז נישט, Uber איז נישט געווען פאר די ערשטע כ'ווייס נישט ווי לאנג איז נישט געווען public traded. די rule איז איינמאל דו האסט א געוויסע number פון investors מוזטו file ן publicly אפילו ביסט נישט public. די צווייטע זאך איז אז ווען you want people who work for the company, people invest in the company, to able to get out, the way to give them liquidity, the ability to have liquidity is by being public, they could sell, because איך בין, אזוי ווי משה בעריש האט דאך געזאגט, יא זיין קאמפאני, so דו ביסט investor אין זיין קאמפאני, די קאמפאני ברוך השם איז זייער מצליח, Cherry Net, if a person wants to sell, how they gonna sell? They have to find somebody else to sell it to, 'cause למעשה being a minority shareholder אין א קאמפאני even if it's growing well, איז very hard to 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 collateralize, to get something you know, צו קענען נוצן די געלט פאר עפעס אנדערש, מה שאין כן if it's public, you don't have to sell your shares, די fact that it's public means, יעדע מענטש, Elon Musk, ער גייט צו די באנק, ער זאגט please give me hundred million dollar line of credit, as security דא האסטו מיינע shares, he doesn't sell the shares, but the fact that they have a lien on the shares enables them to lend the money, so being public doesn't mean necessarily shares are sold, but every every one of these private companies you're talking about will at some point in all likelihood be public. Interesting point. איך בין שוין געווען אויף vacation אויף אסאך פלעצער, but לעצטנס האב איך אנגעהויבן גיין צו שייע וויינבערגער, פארוואס? ווייל למעשה, מענטשן גייען פאר vacation אויף איין זאך, דו גייסט אויף vacation זיך אויסצו plug ן, און דו ווילסט basically האבן אלעס וואס דו האסט אינדערהיים, but דו ווילסט ס'זאל זיין א רואיגע environment, אוועק פון אינדערהיים, אוועק פון די קינדער, just somewhere to plug out. די רגע דו דארפסט גיין אויף vacation, קענסט נישט האבן נארמאלע עסן, האסט נישט וואו צו דאווענען, ביסט אין א פלאץ וואס איז נישט private, מ'איז צוזאמען מיט a bunch of other people, איך האב דאס אליין געטון, איך קום פון דארט. שייע וויינבערגער געט ער אין North Miami א beautiful הויז, האסט פול מיט options, קודם איז עס א אידישע הויז, so דו ווייסט דו קומסט אן, די אויווענעס איז כשר. כשר, אלעס איז כשר, but מער פון דעם, באקומסט א געהעריגע הויז, באקומסט נישט עפעס א האטעל פארשטופט ערגעץ, beautiful הויז, ס'דא צוויי bedrooms, דריי bedrooms, פיר bedrooms, it doesn't matter, it's tailored to whatever you need, פרישע האנטוכער, פרישע בעטגעוואנט, א private pool, fully private, די גאנצע pool באלאנגט פאר דיר, דארפסט נישט share ן מיט נאך מענטשן, קענסט זיין fully comfortable צו גיין שווימען דארט, און best of all ביסט אין מיאמי, האסט אלע מיני רעסטאראנטס, groceries, האסט פול מיט בתי מדרשים walking distance, חסידישע בתי מדרשים, ליטווישע בתי מדרשים, whatever you need, so איך האב decided לאז מיך אפ, איך גיי קיין שייע וויינבערגער, ס'קאסט די זעלבע אויב נישט ביליגער, און איך plug מיך אויס, און איך דארף גארנישט אויפגעבן, דו ווייסט די pleasure וואס איך האב געהאט, איך קען גיין דאווענען מיט מנין, פלארידע kosher ווילעס איז פאר מיר all the way. יעדע קאמפאני דארף געלט צו קענען מצליח זיין אבער נישט יעדע דאלער איז די זעלבע, די ריכטיגע ברענגט רואיגקייט, קלארקייט און growth, וועגן דעם reach ען קלוגע business owners out צו זלמן ליימזידער פון די נעט קעפיטאל, זלמן איז transparent, long term minded און innovative אין זיינע ideas צו match ן דיין needs און abilities. ער נעמט די צייט אריינצוקוקן אין דיין ביזנעס, צו פארשטיין דיין מצב און צו ברענגען funding options זענען אמת'דיג גוט פאר דיך יעצט און אויך אין די future. ס'דא זייער סאך offers און products, אבער זלמן מאכט זיכער אז די געלט און די terms וואס דו נעמסט זאלן ארבעטן פאר דיך און נישט קומען דיך צוריק צו בייסן אין אפאר יאר ארום. אפילו ווען דו האסט באקומען ניין פון אנדערע, אפילו ווען דיין profits האפן פאר א ישועה, קען זלמן דיך נאך אלץ העלפן באקומען funding וואס איז helpful פאר דיין ביזנעס. און אויב דו ווילסט קויפן א property פאר דיין ביזנעס, האט ער offers פון 100% financing, zero down payments און plus נאך איבריגע funding אין די זייט. so אויב דו דארפסט funding אויף א קלוגע, אמת'ע און long term וועג, contact זלמן ליימזידער פון די נעט קעפיטאל אויף זיין אימעיל zalmen at thenetcapital dot com, דאס איז זלמן at די נעט קעפיטאל dot com, אדער קענסטו אים call ן, טעקסטן, WhatsApp ן אויף 347-533-3162 און זאג זלמן אז דו קומסט פון לעיטעסט טאלקס וועט ער דיך אויפנעמען היימיש און ווארעם און דיך געבן די צייט. okay, אונז זעמיר צוריק פון די צווייטע ad break, עס איז געווען א fun topic, Bitcoin, obviously ס'איז נישט אז איך האלט פון Bitcoin אדער איך האלט נישט פון Bitcoin, but איך האב just געוואלט אויסשמועסן back and forth אז מענטשן זאלן קענען יו נאו האבן ideas. ווען איך וואלט געוואוסט פאר זיכער פאר זיכער פאר זיכער וואלט איך געווען א trillionaire. Exactly. So צו ענדיגן די topic איז אז אויב דו האסט סתם געלט זיך צו שפילן און דו ווילסט עס אריינלייגן. Still don't put it in. Still don't put it in? Okay. לייג אריין, נאך דו האסט שוין אלעס אויפגעסעט אין לעבן, די S&P 500 investment, real estate מיט אלעס, און דו האסט נאך עקסטערע געלט אינעם באנק, זאגסטו נאך אלץ נישט Bitcoin? איך זע Bitcoin, איך מיין. רעדן א Rolls Royce? עס פעלט זאכן מען קען לייגן געלט וואס גייען ארויף אין value, עס פעלט real estate, art, די מענטשן וואס קויפן gold Krugerrands, gold coins מיט gold bars, אסאך זאכן, I don't think Bitcoin איז די thing. Maybe I'm wrong. Interesting. איך האלט נישט against עס, דאס איז די זאך, איך האלט נישט פאר עס, איך בין נישט against it, איך האלט אויב איינער ווארפט אריין, וואס גייט אים אן? אזוי ווי דו שפילסט די lottery, ווייסט? יא, יא, בסדר, that's not an investment, that's סתם gamble. יא, gamble. Wanna gamble? זאגסט פאר gamble purposes go ahead, but פאר investment נישט. I get it. Okay, ס'איז א גוטע וועג פון עס frame ען. איך וויל נאר צולייגן, איך וויל ענדיגן מיט דעם, אז די only thing Bitcoin has going for it that I didn't see in my in my original look at Bitcoin איז that because דאנאלד טראמפ האט געוואלט ווערן elected א צווייטע מאל האט ער געזוכט single issue voters. די מענטשן וואס עס גייט זיי גארנישט אן ווער איז פרעזידענט, זיי ווילן נאר איין זאך, זיי ווילן מען זאל legalize ן א געוויסע זאך, זיי ווילן מען זאל illegalize ן א געוויסע זאך, די borders, די מענטשן גייט זיי גארנישט אן, ער וואוינט לעבן די border, ער האט פראבלעמען אין זיין backyard, ער וויל, and that's how he votes. So, because טראמפ wanted to win, he picked an issue that he doesn't care about, he בעצם thinks and he said this once upon a time, היינט זאגט ער שוין אנדערש, but he thinks Bitcoin is worthless. But because he wants those people to vote for him, so he has to give them what they want, and therefore the American government at this point, they don't buy Bitcoin, but when they confiscate Bitcoin from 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 drug dealers or whatever, some kind of tax seizure, זיי האלטן עס, they don't sell it, which helps first of all, so they have a strategic Bitcoin reserve which people who like Bitcoin are excited about. The other thing is, is it keeps a certain amount of Bitcoin from being sold, just like MicroStrategy keeps keeping Bitcoin, which should help the value go up. רייט, זייער interesting. סאו זאגסט אז אפילו וויסן דאס, האלטסטו נאך אלץ אז ס'איז worthless. Okay. יא. לאמיר אריינגיין אין די נעקסטע topic, וואס כ'האב אנגעהויבן מיט דאס, איז אז די economy ווילן מענטשן וויסן, you know, וויאזוי זיך עצה צו געבן, און מ'וויל וויסן וואס צו טון היינט. וואס וואס האסטו צו זאגן פאר מענטשן, ס'דא א איד הייסט ר' עד ראזענבערג, okay. מסתמא קענסט אים, האט די Amazon show, ער איז א גרויסע גרויסע זייער א וואוילע מענטש און אויך א. איך ווייס נישט ער איז officially א עסקן, but על כל פנים ער טוט אסאך פאר אידן וואס זענען stuck מיט כל מיני עמעזאן פראבלעמען. so ער האט מיך געברענגט רעדן ביי זיין show, איך געדענק נישט וויפיל יאר צוריק ס'איז געווען, ער האט מיך געברענגט רעדן פון ארץ ישראל, כ'בין געקומען רעדן, און איך האב געזאגט דארטן, איך בין נישט די וועלט'ס קלוגסטע מענטש by the way, but איך האב געזאגט דארטן אז א מענטש וואס האט א עמעזאן ביזנעס, I'm very happy און very excited for you, but you have to think ahead. עמעזאן is gonna change the rules at some point, עמעזאן has all your information, ווער קויפט, וויפיל מען קויפט, וואס לוינט זיך יא, וויפיל די profit margin איז, אלע מיני זאכן. איין טאג, און נישט נאר דעם, זיי געבן דיך נישט די information ווער די customer איז, so דו האסט נישט א ביזנעס, דו האסט א, געטראפן א פלאץ אין עמעזאן ווי מ'קען מאכן געלט, but at any point it could be discontinued. so I said start working now. יוטוב decide מארגן אז זיי stop ן מיך צו טון anything און זיי געבן מיך נישט קיין access צו certain features אז זיי promote ן נישט מיין content בין איך screwed איך האב נישט קיין viewers אויב זיי shadow ban ען מיך האב איך נישט גארנישט right? But but. Happens to be איך בין אויף 30 אנדערע platforms so that's a good example לעיטעסט טאלק started לאמיר זאגן אויף יוטוב so לעיטעסט טאלק האט אנגעהויבן און די וועי you got traffic was יוטוב so יוטוב shows it to הונדרעט people פון די הונדרעט מענטשן, דאס איז דיין topic מער ווי מיין topic, אבער פאר די הונדרעט מענטשן ס'איז געווען אפאר וואס האבן געהערט די גאנצע זאך, געזען די גאנצע זאך, גע like ט, געזאגט פאר א צווייטן, די algorithm figures out ווער, אויב דאס איז א זאך וואס זאלן מענטשן האבן ליב, מענטשן האבן ליב, און אויב איז עס זיי share ן עס ווייטער, יא. so זעלבע זאך מיט עמעזאן, back to עמעזאן, it, ס'זעט א זאך וואס איז גוט און ס' recommend עס אנדערע מענטשן, מ'קען בויען א ריזיגע ביזנעס אויף עמעזאן, מענטשן ברוך השם געווארן זייער זייער גרויסע עשירים פון עמעזאן, but. פונקט אזוי ווי דו זאגסט, היינט, למשל לעיטעסט טאלקס, if if, איך ווינטש דיך נאר גוטס, but if חלילה יוטוב pulled you, you wouldn't be over, because people know about לעיטעסט טאלקס, how do I get to לעיטעסט טאלקס, I can go here, I can go there, I can go there, יוטוב איז איינע פון די פלעצער ווי איך קען עס. ס'איז ווייניגער ווי האלב פון מיין viewers איז יוטוב, so כ'פארליר ווייניגער ווי האלב מיין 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 watch base, מיין view base, so איך try ארויס צו branch ן זייער שטארק פון די באקס. Because you don't wanna be stuck מיט איין צינור וואס ברענגט דיך דיין דיינע viewers און נאכדעם exactly same thing. So now I said at at עד ראזענבערג show I said דארפסט אנהייבן טראכטן וויאזוי מאך איך דעם מענטש מיין מענטש, א מענטש גייט צו קויפן דורעסעל batteries אפילו ער קויפט עס אויף עמעזאן, ער קויפט עס אויף עמעזאן ווייל ס'איז ווייל ס'איז געווען convenient אבער ער וויל דורעסעל ער וויל נישט עמעזאן. So many people have built brands on עמעזאן און גענומען די brand אויף עמעזאן, געגאנגען retail, געגאנגען direct to consumer, כל מיני זאכן, עמעזאן איז אן amazing place to find customers, עמעזאן איז essentially, לאמיר עס זאגן, עמעזאן איז די ניו יארק טיימס, okay? So דאס הייסט, לייגסט א ad אין די papers, קומען מענטשן זעהן דיין ad, קענען קויפן דיין זאך, אבער אויב די ניו יארק טיימס וועט זאגן איין טאג אונז נעמען שוין נישט קיין ads, אונז נעמען נישט קיין political ads, אונז נעמען נישט קיין די מין ads, די CEO פון די קאמפאני'ס זון האט א קאמפאני אזוי ווי דיינס, מען נעמט מער נישט דיין ad ווייל ס' conflict, א person איז finished, but if you build a brand and you understand up front that you have to branch out, ס'איז א גוטע opportunity, you have to take advantage of it, but נישט בלייבן דארטן. So, מענטשן זענען צוגעקומען צו עד ראזענבערג מיט טענות, ס'איז א עמעזאן קאנפרענס, ברענגסט א keynote speaker, און ער קומט און ער רעדט קעגן עמעזאן? און אסאך מענטשן האבן ברוך השם הנאה געהאט, but ס'איז געווען א געוויסע amount פון dissatisfaction מיט דעם. זייט דעמאלטס איז געווען, כ'האב געהערט פון עד אליין, כ'האב געהערט פון אנדערע, האט מיך צוריק געברענגט נאכדעם א צווייטע מאל, מענטשן זעען that it wasn't such a, it wasn't such a stupid מחשבה וואס כ'האב דעמאלטס געזאגט, און ווער ס'האט עס געטון האט געהאט at least די opportunity to branch out מצליח צו זיין, און ווער נישט איז stuck with עמעזאן, און עמעזאן officially יעצט יעצט איז דא מסתמא ווייסט אפשר איך וויל נישט זאגן מסתמא ווייסטו you're not in the עמעזאן world but you should know עמעזאן האט לעצטענס אנגעהויבן אפאר נייע זאכן איין זאך איז ס'פלעגט זיין העלא רבי חיים מאטיאש ער האט מיך דאס מסביר געווען עמעזאן פלעגט זיין איך האב אים געהאלפן מיט זיין book by the way. כ'ווייס נישט ווער ס'איז, כ'ווייס נישט וואס זיין book איז. ער האט א קאמפאני וואס הייסט. געב אים שוין די גאנצע plug. Type אין חיים מאטיאס book. חיים. מאטיאס book. In any case while you look. So די point איז אז אז א מענטש האט פארקויפט למשל א הוט אויף עמעזאן און די הוט האט געקאסט 200 דאלער, אויב עמעזאן האט פארלוירן א container פון הוטן וואס דו האסט אריינגעשיקט פאר עמעזאן, האט עמעזאן דיך צוריקגעצאלט 200 דאלער א הוט. Winning on Amazon, new challenges and Yes, that's the book, but what's the name of the of his company? אה, so CEO of Refund Central. Refund Central. Yes. So. און דו ווייסט ווי די result קומט פון? פון? געב א guess ווי ס'איז געווארן גע pull ט די results פון. That's it. There you go. So, ס'איז זייער נאכאמאל. interesting אז LinkedIn איז געווארן די center point פון אלע די זאכן, but okay. יא. But anyway, אויב איך האב א היט, ס'קאסט, איך צאל, איך charge, איך פארקויף צו Amazon פאר 200 דאלער א היט, Amazon פארלירט א container פון היטן, האבן זיי ביז אונז צוריק געצאלט 200 דאלער פער היט. יעצט זאגן זיי ניין. וויפיל קאסט זיך צו מאכן די היט? אונז ווייסן ס'קאסט זיך 30 דאלער צו מאכן א היט, אונז געבן דיך צוריק נאר 30 דאלער פאר יעדע היט וואס אונז פארלירן. But זיי נעמען שוין אריין rent מיט electric מיט אלע overhead. But that doesn't even matter, איך האב געבויט א היט brand, און איך האב דיך געשיקט א container היטן, דו האסט פארלוירן די container היטן, יעצט דארף איך צוגיין קיין China מאכן היטן, ווארטן זעקס חדשים ביז איך באקום יא. ווער לייגט אויס די געלט? די געלט און די צייט און די כוחות. Sure. But in any case, Amazon איז געווארן זייער זייער aggressive אין ווי זיי קענען מאכן מער געלט, ווי זיי קענען צונעמען נאך געלט פון customers, און די גאנצע ביזנעס פון אים איז איז ער צאלט מיך נישט פאר די plug, איז אז ער האט סיי ער קען צוריק ברענגען געלט און סיי ער האט געטראפן עפעס א, ס'איז נישט קיין איגל כאפ, ס'איז legal, עפעס א געדאנק וואס געבט שטארק צו צו וויפיל געלט מ'באקומט צוריק פון Amazon. But how did we get here, we were discussing that that היינט איז שוין נישט דא קיין Amazon ווי מ'זאגט, מענטשן האבן געמיינט Amazon איז די גאלדענע גליקן, היינט מענטשן זענען שוין מודה, מ'זעט עס קלאר אז ס'איז אזוי. Same thing by the way when it goes to Bitcoin, anything we discussed, איינע פון די זאכן וואס איך טו, איך האב ברוך השם כ'האב חסרונות, ברוך השם גענוג, but כ'האב אויך אפאר מעלות, איינע פון מיינע מעלות איז אז איך קען מיך אריינלייגן אין די שיך פון א customer אין ביזנעס, how the customer sees it, psychologically speaking, און איך קען גיין זייער step by step, you know, if this then that, if this then that, אזוי ווי שאך, אויב איך רוק דא מיין פאנדל און ער רוקט זיין פערד, גיי איך רוקן מיין מלכה. און אויך איז דא זייער אסאך business owners וואס זאגן דיך די אמת וואס טוט זיך אינעווענדיג, so אסאך מאל ווען מען קומט פרעגן א friend פאר advice, ער perceive ט דיך אלס די גרויסע קאמפאני וואס you know דיין דיין outside layer, דיין shell וואס דו בויסט דיך, וואס דו ווילסט אז מענטשן זאלן דיך אנקוקן אלס, און למעשה דיין operation האט zero צו טון מיט ווי אזוי ער קוקט דיך אן, די reality, למשל איך גיב א example פון מיך, די פאקט אז מיין פאדקעסט איז אויף אל על מיינט נאכנישט גארנישט, ס'איז א זאך וואס happens to be ס'איז געשען, happens to be מענטשן האבן עס אנגעקוקט like ווי ס'איז like די. It's credibility, it's authority, it's like the doctor in the white coat. כ'האב עס בכלל נישט געטון פאר דעם, כ'האב געוואלט ס'זאל זיין סתם אידישע content available, כשר'ע content אויפן airplane. איינע פון די סיבות פארוואס Rabbi רב דו ביסט אזוי מצליח, איז ווייל דו האסט דאס געטון לשם שמים, אז יעדע שעה וואס א מענטש וועט הערן דיין voice, וועט ער נישט הערן אנדערע זאכן וואס ער וואלט אפשר געהערט, און דו האסט א ריזיגע זכות פאר דעם פון יעדע מינוט פון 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 די counter וואס ווייזט דיר וויפיל total hours were watched, האסטו א זכות אין דעם. ס'איז ברוך השם, איך וויל נישט מאכן קיין עין הרע but יא, ס'האלט ביי גרויסע numbers ברוך השם. But anyway, צוריק צו די point איז אז. למשל ווען ס'קומט צו advertisers וויסן אז דיין פאדקעסט איז אויף אל על, יא. איז א מורא'דיגע זאך, ס'ווייזט דאס פאדקעסט איז די top of the line. Right, ס'איז די top of the line, זיי האבן די גרעסטע אידישע podcast. But that doesn't matter. Right. איך ווייס נישט, איך מיין איך גלייב דיך, but אויב א צווייטער האט מער אדער ווייניגער, doesn't necessarily mean אז דאס איז די זאך וואס איז קובע. Right, זאגסט אז דאס געבט די credibility פאר א קאמפאני צו קומען advertise ן versus אנדערע podcasts, ווייל דאס קומט אן צו אל על, דאס קומט אן צו. ווייל די פאקט אז אל על האט אנערקענט אז דאס איז א פאדקעסט זיי ווילן האבן אויף זייערע flights, מיינט אז די פאדקעסט איז נישט סתם נאך א פאדקעסט, it's of this genre the top, the best. Not necessarily the most people listening, but the best. But איך וויל א אנדערע. ס'דא א פאדקעסט ס'הייסט די Acquirer's Podcast, האסט אמאל געהערט פון דעם? ניין. ס'איז א פאדקעסט וואס נעמט צאם, וואס נעמט, נישט נעמט צאם, העי ס'דעסעקט, ס'דעסעקט ביזנעסעס, און זיי האבן ריזיגע sponsorships, און זיי מאכן ריזיגע events אין stadiums, און זיי האבן נישט די גרעסטע פאדקעסט אין די וועלט, it's not Joe Rogan נאך ווייסט ווער דארטן, but פאר business owners אדער מענטשן, יא, business owners, מענטשן וואס ווילן וואס מענטשן וואס ווילן די topic זענען זיי number one, זיי זענען אנערקענט אלס number one אין די זאך. So איך בין די number one אין אידיש entertainment. That's right. ברוך השם. So. Edutainment. וואס? Edutainment. Edutainment? Because not just entertainment, entertainment קען מען גיין גיין זען מרדכי בן דוד מיט אברהם פריד זינגען צוזאמען א פאל א פאל. Education through entertainment איז די most powerful thing. Yes, so ווען א מענטש קוקט אן, קוקט ער עס אן פון א outside picture, און ער מיינט אז דאס וואס איז אויף אל על איז דאס וואס ברענגט מיך געלט אדער דאס איז וואס מאכט די end result פון פון א sale אדער something, which ס'איז זייער נישט related צו די reality וואס טוט זיך דא. דאס איז נאר א עקסטרע bonus וואס ס'ליגט דארט און כ'האב שוין געמאכט די content, ס'איז שוין געווארן produced, כ'האב שוין געארבעט, כ'האב שוין געטון אלעס, און מענטשן האבן עס זייער שטארק ליב, וועגן דעם ליגט עס יעצט אויף אל על, ווייל אל על decided אז דאס איז א זאך וואס זייער אסאך מענטשן ווילן האבן, און. און therefore ליגט עס דארט. Right, by the same token, if El Al would decide tomorrow, not nothing against latest talks, they're pulling all, like many airlines, they're pulling all the screens out of the seats. Because אדער זיי ברענגען ארויף נאך אנדערע podcasts. Right, but even before that, meaning many planes, איך ווייס נישט אויב דו ווייסט פון דעם, many planes have stopped, have removed the in-flight entertainment systems. דו רעדסט local flights, international? יא, but ס'ווערט מער און מער, יא. אך, קאם נישט זען international. יא, because number one, they figure most people have devices of their own. And second of all, they want to fit more seats in the plane, cram in more people. So די seat דארף זיין דינער, seat זאל זיין דינער, נעמט מען ארויס די electronics, אויך ס'מאכט ווייניגער maintenance. Wizz Air by the way למשל, מ'קען נישט אויפהייבן די armrest, Okay, why? Wizz איז אזוי ווי Spirit, ס'איז Europe Spirit. I'm a fan of Wizz. פארוואס? אין וועלכע וועג? אין terms פון זייער strategy אדער אין terms פון פליען מיט זיי? אין terms פון פליען מיט זיי. אז וואס? You get what you pay for, דו ווילסט מער צאל פאר מער, דו ווילסט ווייניגער צאל ווייניגער, ווילסט פארן צו רב שייעלע קעסטירער פאר ביליג קענסט פארן פאר פופציג דאלער צו רב שייעלע קעסטירער no problem. זאג, ס'געט opportunity פאר א מענטש צו spend ען וויפיל ער וויל, ער געט אים, ער געט אים options. But ס'איז convenience, ס'איז low cost. United האב איך יעצט געזען איך פאר נישט Ryanair, איך מיין נישט בלי נדר, but but to me Wizz איז, Wizz, I've flown Wizz dozens of times probably, I'm very impressed. יא? יא. קודם כל Europe איז אנדערש ווייל Europe איז די וועג פון גיין פון איין פלאץ צום צווייטן איז דורך flights, local flights, מען נוצט אסאך מער ווי דא אין אמעריקע. די EU איז like a bunch of states, correct. יא, so איך זאג אז ס'איז אסאך מער common פאר א מענטש דארט צו פליען פון איין זאך צום צווייטן, איך טרעף מענטשן, איך שמועס מיט זיי, זאגן זיי, יא איך פלי פון דא אריין, יעדע וואך פאר איך back and forth, אזוי ווי איינער גייט צו פלארידע יעדע וואך און ער גייט נעמען א באס, יא יא. יא, so anyway צוריק צו די point איז אז אז ווען מענטשן perceive ן דיך א certain וועג האבן זיי א אנדערע opinion און פארשטייען זיי די ביזנעס פון א outside perspective versus א ביזנעס consultant רעדט די ביזנעס owner זאגט דיך straight up וואס גייט פאר און וויאזוי decisions ווערן געמאכט און וואס affect וועלכע decision און דו הערסט דאס פון multiple companies און multiple owners קענסטו באקומען מער א overview וויאזוי ס'ארבעט עכט זאכן און וויאזוי צו switch ן. א איד האט מיר געזאגט אז ס'איז געווען עפעס א מענטש האט געוואלט קויפן real estate אין א געוויסע פלאץ, און ער איז געגאנגען צו עפעס א רבי, און ער האט אים געפרעגט זאל ער קויפן real estate דארט, זאגט ער נישט ווייל ער איז א חסיד פון יענע רבי, נאר ווייל ער האט פארשטאנען אז יענע רבי מסתמא האט שוין געהאט צען מענטשן האבן שוין געפרעגט וועגן יענע פלאץ. רופסט דיך רב אדער רבי? איך רוף מיך סאמע גינזבורג. אה, רבי, ניין? גראדע, איך בין אמאל געווען ביי, איך בין זייער נאנט מיט אסאך צדיקים זוכה געווען, איינער פון זיי געווען די קליוולאנדער רבי פון רעננה, געווען א גרויסע ערליכע איד, א הייליגע איד, און ער האט מיך גע'מוסר'ט אויף דעם, אויף דעם point גראדע. אז וואס? ער וואלט געוואלט ווען איך רוף איינעם אויף די phone זאל זאגן האלא, יא, גוטן, מ'קען רעדן מיט רב זרח, יא, דא רעדט קעכן איר רבי. Maybe one day ווען איך האב א שיינע זילבערנע שטעקן פון right now. די בארד דארף נאך ווערן אביסל ווייסער. But צוריק צו אונזער topic, so ווען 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 די וועג וויאזוי מענטשן perceive ן דיך versus די reality וואס טוט זיך אינעווייניג איז א גאנצע אנדערע experience און א גאנצע אנדערע זאך. א client האט מיר געזאגט יענע וואך, זאגט ער מיר, איך בין אין מיין industry די דריטע גרעסטע. די פערדע גרעסטע, האב איך געזאגט, it's very good thing to know for yourself, but to your client it doesn't matter. דאס הייסט, ווען דו גייסט יעצט קויפן אין די grocery store, דו גייסט יעצט קויפן potato chips, דו קוקסט נישט אויב פאשקעס אדער ליבערס אדער שופרא אדער אלע אנדערע companies, איך מיין נישט קיינעם, דו ווייסט גאלדען פלאף, דו ווייסט נישט ווער איז גרעסטע נישט גרעסטע, דו ווייסט די קליינע companies די גרויסע companies, but at the end of the day, עס דארף זיין א brand וואס דו קענסט וואס דו פילסט איז reliable, ס'האט נישט דווקא מיט ווער איז די גרעסטע, so it's very important for you to know, but as far as you have to realize your customer doesn't care or think about it. But אויב איך וויל ארבעטן צוזאמען מיט יענעם און יענער האט א certain brand, און צו איך א יא, צו ער האט א cheap brand צו א מער א expensive brand. איך בין מסכים, אבער ווען Mrs. Mrs. ליבערמאן גייט אין grocery store און קויפט מילך, זי טראכט נישט צו גאלדען פלאו צו ניו סקווער צו. ניו סקווער exist שוין נישט מער. Whatever, צו whatever די names are. ווען דו גייסט ווען דו גייסט אין שול און ס'איז דא אנדערע מילך, ס'גייט דיך אן א קי געזעסן נישט גאלדען פלאו מילך? It's all interchangeable, גאלדען פלאו איז טאקע די בעסט און that's why די זוכה to getting free air time, because they're the model we think of ווען מ'טראכט פון כשר'ע מילך, we didn't think of pride of the farm. און ענק מעגן קומען advertise ן either way. We didn't say, we didn't say pride of the farm, and we didn't say תנובה, and we didn't say. העולם cheese. יא. די Thurm brothers, יא. We didn't say שמערלינג chocolate. Exactly. So ווי ווי האט מען געהאלטן? די point איז די customer זעט נישט דאס. א מענטש קוקט אויף זיין ביזנעס פון אינעווייניג, ער זעט נישט אנדערע מענטשן זעען וויפיל ער מיינט, און ער פרעגט זיין שוואגער, ער מיינט זיין שוואגער, איך מיין איך האב געזאגט אז די ערשטע מאל איך בין דא געווען האב איך געזאגט א מעשה, דאס איז דאך יא איבערקייען די מעשה, נישט אן אלטע מעשה, the fact that I said it here the first time ווייזט עס, א איד האט מיר גערופן פראטעקציע, please זיין שוואגער מוז רעדן מיט מיך emergency, okay, איך בין אין אין בני ברק, כ'ווייס נישט ווי כ'בין געווען, נישט קיין חילוק ווי שפעט ביינאכט, ער וויל רעדן מיט מיך. צוריק געקומען קיין ירושלים, שפעט ביינאכט, כ'בין געגאנגען צו זיי אינדערהיים, געווען א couple, זיי זאגן מיך וועגן זייער ביזנעס, א גאנצע מגילה, און די ענדע אוו די נאך די צוואנציג מינוט briefing פון די גאנצע ביזנעס זאגן זיי, אונז זענען געווען ביי, אונזער accountant היינט, און האט געזאגט מיר מוזן אונז פארמאכן די ביזנעס, ווייל די ביזנעס מאכט נישט קיין געלט. שוין איבער דריי יאר מאכט נישט קיין געלט. so, איך יעצט זאגט ער אזוי, יעצט גייט ער זאגן why I never called you before. איך ווייס דיך גוט ווייל דיין שוואגער, זעסט איך האב געהאט גענוג פראטעקציע פון מיין שוואגער דיך צו בעטן אזא טובה. איך האב געוואוסט אז דיין style פון advertising איז נישט אונזער הויכגעשעצטע חשוב'ע style וואס אונז ווילן, דיין מהלך איז נישט וואס אונזערע חשוב'ע brand דארף. פארוואס קום איך יעצט? ווייל אז מיין accountant זאגט מיין accountant זאגט מיר איך מוז פארמאכן, האב איך געטראכט before we close let's give your מהלך א try. איך טראכט צו מיך אליין, very nice, אויב איך בין מצליח, זאל אייבערשטער העלפן איך זאל מצליח זיין, אויב נישט, בין איך די, בין איך די, you know, די קאמפאני איז ברוך השם booming, ס'איז מסתמא א מעשה פון צען יאר צוריק אפשר מער, איך געדענק נישט פונקטליך, און you know, I was thinking about the story, פארוואס האב איך יעצט אויפגעברענגט די מעשה? איך וואלט עפעס ארויסברענגען. אה, וועגן inside די קאמפאני versus outside, ווי אזוי ס'ווערט perceived? יא, very good. so דער מענטש, ער וויל וויסן וועגן זיין קאמפאני, ער פרעגט זיין שוואגער, ער פרעגט זיין ברודער, ער פרעגט, אה, so וואס איך האב געוואלט זאגן איז אזוי, איך בין אריינגעגאנגען אין די קאמפאני, נאך איך געגעבן די גאנצע מגילה, איך האב געזאגט איך גיי דיך העלפן, איך דארף פון דיך א טובה, זאג איך אים. ס'איז געווען אינמיטן די טיש איז געווען א bunch pads פאפיר, אזעלכע גרויסע, גרעסערע, pads of paper, lined yellow pads, legal pads יא, ס'הייסט legal pad אבער ס'נישט קיין, legal pad מיינט legal size paper, דאס איז א mini legal pad. כ'האב גראדע legal size paper דארט. כ'האב עס געשטופט צו די אנדערע זייט טיש, און כ'האב געשופט צו די צו די רעבעצן דארטן צו די אידענע, כ'האב געזאגט please שרייב מיך דא אראפ די נאמען פון דיין צען בעסטע friends. און דער מאן קוקט מיך אן, ווייסט דאס איז א גאנצע funny זאך צו הערן פון א consultant, א חסידישע אינגערמאן קומט אריין און זאגט צו כ'האב געזאגט שרייב שרייב, anyway, זי הייבט אן שרייבן, כ'ווייס נישט וואס זי האט געשריבן דארטן, כ'מאך סתם אויף נעמען, רויזי, רבקי, רוחי, שרייבן צען נעמען, okay, איך זאג איך דארף נישט זען די paper, איך קען העלפן דיין ביזנעס בסייעתא דשמיא מיט א תנאי, אז וואס די צען פרויען גייען זאגן, גייט מען נישט אריינרעכענען אין די חשבון וואס מ'גייט טון אדער נישט טון. because you look at them אז זיי זאגן דיך דעם אמת, באט זיי זאגן דיך וואס ווען זיי וואלטן געהאט דיין ביזנעס וואס זיי וואלטן געטון, ווען זיי וואלטן געוואלט מאכן א ad וועגן דיין מין פראדוקט אזוי וואלטן זיי געמאכט, but they're not talking, מען זאגט אין עברית מן השטח. ווען איך וואלט געווען דער עושר וואלט איך געגעבן געלט פאר די און די causes. יא, פונקט אזוי. יא. מען ווייסט אייביג ווען יענער איז דאס, but ווען דו ווערסט א עושר האסט ווייסטו פונקטליך ווי. ס'דא א beautiful ווארט אין סייקאלעדזשי פון רבי יעקב קאמינעצקי. זאגט ער אזוי, וואס איז פשט אז ווען א ווען מ'גייט ווען א איד גייט נאך געלט אין שול, איך מאך חתונה מארגן, צדקה, וויפיל געלט וועסטו אים געבן, בדרך כלל וועט ער זיין disappointed, אויב דו געסט אים א דאלער, פארוואס נישט פינף, אז דו געסט אים א הונדערטער זאגט ער wow א עושר, אזא עושר וואלט מען געדארפט געבן 10,000 דאלער. ווען א גוי איז panhandling אין די גאס, please help me, I'm homeless, און דו געסט אים א nickel, ער איז אזוי happy, און ער דאנקט דיך, און ער וויל דיך קישן די פיס, he is so thankful. פרעגט רבי יעקב קאמינעצקי, דארף זיין פארקערט? איך מיין ס'איז רבי יעקב, דארף זיין פארקערט, די איד דארף האבן הכרת הטוב, און דער גוי דארף דארף זיך אנשפייען, וואס עפעס גייט עס פארקערט? זאגט ער א יסוד וואס איך האלט איז א beautiful יסוד אין אידישקייט און אין ביזנעס, און מי כעמך ישראל. זאגט ער, ווען דו געסט א איד צען דאלער, וואס איז זיין מחשבה? זיין מחשבה איז ווען איך וואלט געווען, ווען איך וואלט געהאט זיין געלט, און ער וואלט געהאט מיינע צרות חלילה, וואלט איך אים געגעבן אלס עושר וואלט איך אים געגעבן א טויזענטער, א טויזענטער אין א second, צען טויזענט if it touches me. מה שאין כן די גוי, ווען די געסט אים א nickel טראכט ער if I was you and you and me, I would never give you a red cent. so ס'קומט פון א צווייטע פלאץ, ס'קומט פון די איד טראכט וואס איך וואלט געטון פאר יענעם, די גוי טראכט וואס איך וואלט געטון פאר יענעם. wow, זייער זייער אינטערעסאנטע וועג פון עס אראפלייגן, ווייל איך וואלט געטראכט אז די איד טראכט אז אויב ער האט שוין געגעבן אזוי סאך, אזוי ווי דו האסט פריער געזאגט, קענסט געבן מער, פארוואס וואס האט דיך געמאכט מאכן די decision פון געבן די צען דאלער? וואס נישט געבן פינף אדער פופצן? וואס איז געווען די צען? ס'איז ווייל דו care סט נישט, ביסט like okay איך וויל געבן פאר די cause, okay איז איין א צענער, צענער, באט דו גייסט נישט אויסרעכענען like okay לאמיר זעהן א דאלער ניין, צוויי דאלער ער deserve ט אביסל מער, פיר דאלער ניין נאך אביסל דו קומסט אן צו צען. יא צען, 11, no, 11 איז שוין צו סאך צו געבן, צוריק צו צען, און דיין decision איז צען דאלער. so יעדע מענטש האט, יעדע מענטש האט אין זייער קאפ אין general. ס'דא standard numbers וואס וואס like פינף, צען. די numbers are, one, two, five, ten, twenty, twenty five, fifty, seventy five אפשר, א הונדרעט, two hundred, two fifty, five hundred, seven fifty, א thousand, two thousand אפשר, twenty five hundred, five thousand, seventy five hundred, ten thousand וכו'. אדער אכצן thirty six one eighty. אין די אידישע וועלט איז דא אכצן thirty six one o one, דא כל מיני אזעלכע numbers, אבער דאס האט צוטון מיט אידישקייט, דאס האט נישט צוטון מיט מיט mental numbers אין די קאפ פון א מענטש. כ'מיין דו האסט עס געזאגט אמאל אז אין לאנדאן. איז די 18 דאלער. 18 פונט, sure. 18 פונט. ס'האט מיט אידישקייט, נישט מיט די amount פון געלט, sure. כ'האב א client וואס איך האב געטוישט איין זאך אין זיין ביזנעס, ער פלעגט בעטן 18 טויזנט דאלער א sponsorship, יעצט בעט ער 18 טויזנט פונט. ווייל פאר די מענטש גייט געבן 18 טויזנט דאלער, 18 טויזנט פונט. מאכט נישט די difference. מאכט נישט די difference. אה, יא, so וואס האסטו געוואלט זאגן? כ'האב דיך איבערגעהאקט. איך האב אויך איבערגעהאקט עטליכע מאל די פאדקעסט, so ס'איז okay. So, so האב איך געמיינט אז דאס איז די reason. ניין, so די איד קוקט עס אן, די איד קוקט עס אן ווי like, אויב דו האסט געגעבן א צענער, ווייסט מען וואס איז א חילוק, צען, 20. יא, so א מענטש וועט spend ן טויזנט דאלער שנעלער ווי 960. Right. 960 איז א number. טויזנט, א טויזנטער. Psychologically ארבעט עס אזוי. יא, די FBI האט אמאל אראפגעקומען צו איינעם און like ווען זיי פרעגן rapid questions אז יענער זאל נישט האבן קיין צייט צו ענטפערן אזוי מוז ער ענטפערן, און זיי האבן געזען like ער האט געגעבן like זייער סאך donations, האבן זיי געוואלט וויסן וואס איז פשט פון די אלע זאכן, like דו זאגסט אז דאס איז charity, ווער געבט א odd number פאר charity, it doesn't make sense, האט ער געזאגט קום אהער דא, געב מיר עפן אויף די פושקע פון ר' מאיר אויפן טיש, געב עפן אויף, זעסט דא אלע coins, אלע size, אלע colors, אלע דאס, ס'איז דא דאלערס, ס'איז דא quarters, pennies, nickels, אויב איך געב געלט פאר charity פארוואס דארף עס ליגן אלע odd און weird numbers? נאר charity איז אז ווייסט כ'מיין any זאך ער בעט דיך ער דארף האבן דאס, ער דארף א נייע מאנטל, איך געב אים די נייע מאנטל, ער דארף א שיך, charity געבט מען odd numbers, ס'איז נישטא קיין standard numbers וואס מ'געבט, די גוי'שע וועלט אויב איינער געבט א donation געבט א X amount of dollars דאס איז זיין donation, די אידישע וועלט מ'האט א penny אריין אין די פושקע box, מ'האט א דאס אריין אין די פושקע box. אזוי ווי די מענטש האט change פון א purchase. און זיי זענען געגאנגען, זיי האבן נישט געהאט מער וואס זייער שיינע מעשה. So, יא. So איך וויל עפעס זאגן אויף דעם, די ווען א מענטש וויל מאכן א number זאל אויסזען fake, זאל אויסזען עכט, וואס איז fake, ער זאגט okay לאמיר שרייבן 131 דאלער מיט 27 cents, so וואס געשענט איז אז ער טראכט אויב איך שרייב 20 cents גייט עס זיין צו fake, ס'גייט זיין מער עכט אויב ס'גייט זיין א, but really the opposite is true, meaning to say, זיי ווייסן אז רוב מאל ווען א מענטש שרייבט אויף א tax return dot 37, you know, איז עס מסתמא off. און די וועג וויאזוי זיי טרעפן cheaters אין די IRS און די וועג וויאזוי schools טרעפן cheaters אויף tests איז די same idea, זיי ווייסן פון אנדערע schools און פון אנדערע classes וויפיל א מענטש דארף ווען באקומען, און אויב ס'איז פונקט דא איין קלאס וואס דארטן יעדע איינער האט העכער 90, מיינט אז די teacher האט erased test results ווייל ער האט געוואלט האבן זיין קלאס איז בעסער ווי א צווייטן, but these things are measurable based on external factors. דאס איז זייער interesting פאר מענטשן צו וויסן אין ביזנעס וויאזוי מען price זאכן, דאס איז גייט אריין אין די גאנצע psychology פון pricing. Okay so ווי ווי גייט מען? לאמיר צוריק גיין צו cover ן you know אונזער topic, איך געדענק נישט ווי אונז האבן אנגעהויבן, עפעס וועגן עמעזאן, וועגן די book מיט די גאנצע זאך, ווי האט מען אנגעהויבן? אה, א מענטש אין ביזנעס ער דארף האבן וואס צו טון, און היינטיגע ביזנעס וועלט איז זייער זייער tight, און וואס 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 האסטו צו זאגן פאר מענטשן? מענטשן זענען זייער busy, מ'דארף עפעס טון. דאס הייסט, אויב א מענטש האט, למשל, גרינגסטע דוגמא, א מענטש האט 100 shares פון טעסלא, און ס'גייט ארויף, הייבט אן טראכטן, זאל איך פארקויפן? אדער Bitcoin, could be anything, זאל איך פארקויפן? זאל איך נישט? זאל איך זאל איך קויפן? זאל איך קויפן מער? וואס איז די שאלה? די שאלה איז זאל איך פארקויפן ווייל איך האב געמאכט געלט? אדער זאל איך קויפן מער וואס ס'גייט ארויפגיין מער so איך וועל איך וועל מאכן נאך מער? אויב ס'גייט אראפ, זאל איך פארקויפן? איך פארליר געלט. זאל איך קויפן מער ווייל אזוי ווען ס'גייט צוריק ארויף וועל איך מאכן מיין loss plus נאך? שב ואל תעשה איז severely severely underrated. קויף נישט מער און פארקויף נישט. Sit and wait it out. זייער אסאך זאכן וואס מענטשן טוען נעמט א לאנגע צייט ביז מען זעט די results פון די זאך. אויב איך, דאס איז again free publicity, אויב איך גיי צו פלארידע, אויב איך גיי זוכן א דירה אין פלארידע פאר א vacation, ווייס איך אז ס'דא א קאמפאני וואס הייסט Florida Kosher Villas, כ'מיין איך האב עס גענוצט פאר פאר דיין פאדקעסט האט זיך נאך אנגעהויבן אפילו מיין איך. Oh wow. But. איך האב זיי גענוצט נאך מיין פאדקעסט האט זיך אנגעהויבן. Okay. But. שי איז amazing. Okay. But די point איז אז אויב איך הער היינט די פאדקעסט, צו ער איז יא די sponsor צו ער איז נישט די sponsor, אויב איך בין נישט יעצט איך האב נישט יעצט אויפן טיש צו גיין צו פלארידע אדער צו לעיקוואד wherever he has his houses, then I'm not going to call him, נישט ווייל די ad ארבעט יא צו ארבעט נישט, ווייל איך דארף זיין אין א פלאץ ווי איך דארף די ad, די advertised א נייע jewelry געשעפט, so אויב איך האב אויב אויב טו איך יעצט א שידוך און איך דארף קויפן jewelry, דיין ad איז relevant to me, טאמער נישט. So דו האסט אנגעכאפט luxury kosher villas, so ער advertise נישט פאר מענטשן צו קומען די ווינטער ווייל ווינטער איז automatically sold out. ער דארף נישט קיינעם convince ן אז ניו יארק איז קאלט און פלארידע איז הייס. ס'געשעט naturally. א מענטש איז קאלט און א מענטש מאכט א decision off אויף די pressure וואס ער האט. So אויב אויב ער ווייסט יעצט איז קאלט ס'קומט freezing טעג ס'קומט א freezing קאלטע וואך ס'גייט זיין below zero temperatures, דו דארפסט אים נישט convince ן צו קומען צו פלארידע דאס איז זיין destination ווי ער גייט. און אז ער איז שוין דארט גייט ער נעמען א גוטע פלאץ ער זאל קענען enjoy ען, באקומען אלע services, ער ווייסט אז ס'איז דא א כשר'ע קאך, ער דארף נישט כשר'ען, ער באקומט אלע services, ער האט נישט עפעס צו ברענגען, ער דארף נישט מיטטראגן א עקסטרע set זמירות און א עקסטרע set סידור, און זיין ווייב דארף נישט אפשר מיטנעמען צענע רענע, I don't know. זי גייט נישט קומען מוצאי שבת און ער גייט זען אז ער קען נישט מאכן הבדלה. יא, exactly, so אלע די זאכן איז אויסגעשטעלט פאר א איד צו גיין אויף vacation, so ער גייט אויף א עכטע vacation, most מענטשן קומען אן אויף vacation די ערשטע זאך איז okay מען דארף גיין צו וואלמארט מען דארף איינשאפן cups plastic cups מען דארף גיין דאס און מען דארף אויך איך דארף מיטנעמען מיין זמירות איך האב א צווייטע רענצל וואס איך דארף אריינטשעקן ווייל דארט האב איך מיין שטריימל מיט מיין דאס מיט מיין יענץ יעצט איז שוין דא foldable שטריימלעך שטריימל plus. קליין שטריימל פון וויליאמסבורג געמאכט א foldable שטריימל but anyway דאס איז א plug but מיין point איז אז דו זאגסט עס אלס plug? יא. איך זאג עס אויך אלס plug. וואס? ס'הייסט די שטריימל plus. וואס? די נאמען פון די שטריימל הייסט שטריימל וואס? יא, sign דיך אויף פאר שטריימל plus און Latest Talks plus. Anyway, so Luxury Kosher Villas advertised פאר די צייטן פאר spring, fall און summer. מיינט עס איז די צייטן וואס זענען semi געבוקט, ווען א מענטש דארף decide ן ער וויל קומען, זאגט ער דאס איז די פלאץ, אויב ער decide ט איך וויל יעצט גיין צו כ'ווייס עפעס א אנדערע destination, אדער גיי איך rather גיין צו א פלאץ ווי איך האב א כשר'ע פלאץ און אלעס אויפגעסעט, זאגט ער דיך דא גייסטו האבן א vacation וואס דו גייסט actually נישט דארפן גארנישט מיטברענגען פון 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 דיין עקסטערע זאכן, דו גייסט אלעס האבן אויפגעסעט וואס א איד דארף, including די הויז setup גייט זיין כשר מזוזות מיט אלע זאכן. So און ס'איז א כשר'ע פלאץ און ס'איז דא מנינים און ס'איז דא so many services און groceries און shops מיט restaurants מיט זאכן וואס דו גייסט קענען actually enjoy ען א vacation. און privacy. יא, דאס איז additionally צו דיין vacation און דיין privacy מיט אלע זאכן וואס דו האסט ביי אנדערע פלעצער גייסטו אויך באקומען די אידישקייט services. א פרומע איד וואס גייט אויף vacation, יא, איך מיין אין די גוי'אישע וועלט למשל האסטו די pool אין די front, קענסט האבן די pool אין די front פון די הויז. Right. So איך וויל צוריק קומען צו די point איז אז זיי advertise ן נישט פאר ווינטער ווייל 'cause ווינטער איז automatically sold out ווייל ס'איז. מירון דארף נישט פארקויפן, לג בעומר אין מירון דארף מען נישט advertise ן די דירות. Rentals יא. So די advertise כדי אז די אנדערע צייטן זאל זיך אויך אנפילן. זומער איז probably די שווערסטע sale און און זומער happens to be האט א אנדערע service פאר דעם אז מענטשן וואס האבן נישט ליב צו גיין אין די country קומען קומען דארט און זיי rent ן עס ארויס פאר א גאנצע חודש אויף אמאל so ער געט א ביליגערע rate ווייל ס'איז די off season so מענטשן נעמען עס ארויס אזוי ווי א bungalow און זיי זענען אין פלארידע ווייל זיי ווייסן זיי האבן דארט מנינים זיי האבן דארט צו זיי האבן עלטערן צו זיי האבן whatever אנדערע זאכן נוצן זיי עס יענע וועג so פאר די פאר דאס advertise ט ער א גאנצע יאר אז ווען ס'קומט די seasons זאל ער קענען זיין געבוקט פאר יענע moments so צוריק צו אונזער topic. כ'האב געזאגט Luxury Kosher Villas אלס די example אז ס'נעמט צייט ביז מ'זעט results אמאל. און ס'האט נישט מיט די advertising, די paper ארבעט נישט, ס'האט נישט מיט דעם, פארשטייט זיך איך בין א, איך בין נישט קיין גרויסע believer אין גיסן ריזיגע געלטער, איך קען גענוג מעשות פון מענטשן וואס האבן געגאסן גרויסע געלטער און גארנישט געהאט דערפון, but when you do something strategic, איך האב היינט אידן וואס קומען צו מיר, וואס האבן געליינט מיינע articles אין די, איך פלעג שרייבן אין א paper, once upon a time, ס'האט געהייסן די English Update, געווען זייער פאפולער אין ירושלים, local paper, די ערשטע פלאץ וואס איך האב געשריבן, פון ווען די Jerusalem Post האט מיך געוואלט נעמען אלס שרייבער, האבן זיי געזאגט write for another paper first, די מענטש זאגט מיך, and then come to us, זאג איך I write for another paper, oh yeah? ער קוקט okay you can come write for us, that's how I got אין Jerusalem Post. But מענטשן האבן געזאגט איך געדענק נאך אין ישיבה אין ארץ ישראל, איך געדענק איך האב געליינט דיין column, זייט דעמאלטס ברוך השם האב איך חתונה געהאט, איך האב ברוך השם געגאנגען אין כולל, איך האב ברוך השם געהאט א דזשאב, יעצט מאך איך אויף א ביזנעס, יעצט קלינג איך דיך. ווען דו ווילסט אנקומען צו א גרויסע פאדקעסט גייסטו אויף קלענערע און קלענערע, און eventually אויב מען זעט דו באקומסט views און דו באקומסט recognition און און מענטשן enjoy ען וואס דו האסט צו share ן און so on so forth, דעמאלטס. Right, איך בין שוין געווען געמענטשענט מסתם, כ'האב עס פונקט נעכטן דורכגערעדט מיט איינעם, איך ווייס נישט וויפיל, אפאר הונדערט זיכער, איך קען מיך היינט מיט AI קען מען אריין, please draw me up a detailed list of all the places you can find where Rabbi Issamar Ginzberg was mentioned in publications as an interview or whatever, and I could do it probably you know using deep search pretty pretty quickly, איך האב עס קיינמאל נישט געטון וועלט איך געדענק. אזוי but לעצטענס לאמיר זאגן ס'איז 500 מאל, so anything you want, CBS, Fox Business, New York Times, Kuwait Times, Prevention, Reader's Digest. Latest Talks. Latest Talks פארשטייט זיך, שוין אפגערעדט. But נאכאמאל מ'הייבט אן זאגן היימישע צייטונגען. But the hardest one to get is the first one. Because ווער וויל אינטערוויוען א מענטש וואס קיינער ווייסט נישט ווער דאס איז, אפשר וועט ער זיין, אפשר וועט ער זאגן שטותים, אפשר וועט ער. But as soon as I got my first one which was גראדע די Crain's New York Business און וויאזוי ס'האט געארבעט אנדערש ווי איך האב געמיינט ס'וועט ארבעטן, און וואס איז געקומען פון דעם, גארנישט קלאפט וואס איך האב געמיינט ס'וועט קומען פון דעם, but what it did give me in is that the next guy asked me, were you ever interviewed some place? I said I was interviewed in Crain's. Instantly acceptable, ווייל Crain's מסתמא checked you out already, if they checked you out, they interviewed and they published it, will do. און פון דארט גייט, it went forward forward from there. So דאס איז די ladder ווי אזוי מען קומט אויף. און למשל די פאדקעסט, די מענטשן וואס הערן אויס די פאדקעסט וואס קענען מיך פון פריער, so דאס איז נאך א נאגל אין זייער אין זייער mental SEO פון ווער איך בין, וואס איך טו, וויאזוי איך קען זיי העלפן. ס'איז דא א rule פון מען דארף אויסהערן א מענטש א certain amount hours. דאס זענען מיינע touch points. יא but למשל א פאדקעסט איז equivalent צו מסתם 20 articles. פארוואס? ווייל דו זעסט מיך, דו הערסט מיך, דו פילסט אויב מיט דיין נאז, יעדער מענטש האט א חוש הריח, ער שמעקט אויב יענער ווייסט יא וואס ער רעדט אדער נישט, און די מענטשן וואס גייען אויסהערן די פאדקעסט קענען מיך און פאר דאס פאר זיי איז דאס step number nine out of ten אין זייער ladder פון פון register ן מיך, דא מענטשן וואס דאס איז פאר זיי די ערשטע מאל, who is this guy? די זעלבע זאך איז מיט א פראדוקט, אויב דו קויפסט עס נישט די ערשטע מאל דו זעסט עס, די צווייטע מאל, די דריטע מאל, אויב you gonna continue to advertise over a long period of time, ער גייט דיך האלטן איין איבערזען, ביז איין טאג גייט ער זאגן okay איך דארף די סערוויס, איך דארף די פראדוקט, איך דארף די זאך, איך גיי צו דיך. ווייל די אלע זאכן איז א זאך וואס ס'הייסט די snowball effect, יעדע זאך בויט דיך מער און מער און מער, אז eventually ווען יענער דארף אנקומען צו דיין סערוויס, so לאמיר זאגן איינער איז יעצט א 13 יעריגע בחור וואס watch ט Luxury Kosher Villas, ווען ער גייט ווערן 18, 19, 20, whatever it is, ער גייט גיין מיט זיין ווייב אויף vacation, גייט ער choose ן Luxury Kosher Villas ווייל ער קען דיך פון די זיבן יאר וואס דו האסט advertised און ער האט דיך אויסגעהערט, right? אדער. Sure, מיין מחותן, איך האב ברוך השם איין איין חתונה געהאט א קינד ברוך השם, מיין מחותן, נישט מער געדאכט געזעצן שבעה, פארט אפשר זיצט ער נאך, כ'ווייס נישט ווען ער איז אויפגעשטאנען, but על כל פנים, איך בין געווען ביי אים נאכאמאל זיין פאר איך בין ארויסגעפארן, make a long story short, איינער געבט מיך א קלאפ אויפן רוקן, ווער ביסטו? וויאזוי הייסטו? So some people if they think they are well known they'd be insulted because ווייסט ווער איך בין? But ביי מיך because of the business consulting work that I do I always find it amazing ווי דו מיינסט אז גאנץ כלל דו פארקויפסט פאר אידן דו מיינסט גאנץ כלל ישראל קען דיך שוין דו מיינסט דו מיינסט דו האסט saturated די market די אידישע market, יעדע market, און די אידישע market בפרט, איז אזוי גרויס, יעדע מאל איך טרעף א מענטש וואס זאגט מיך, איך קען דיך נישט, איך ווייס גארנישט, איך קען יענעם און יענעם, יענער האט מיר געזאגט, איך האב אים געזאגט איך האב פראבלעמען אין מיין ביזנעס, האט מיר געזאגט איך זאל רעדן מיט דיר, איך קום צו דיר, ער ווייסט נישט פון קיין יארן פון המודיע, ער ווייסט פון, איך ווייס נישט וויפיל columns, 500 columns אין המודיע, ער ווייסט נישט פון וויפיל הונדערטער הונדערטער שעה פון פון מיין אייגענע, ער ווייסט גארנישט, ער קומט פריש גרין, it's a beautiful thing, ווייל ס'ווייזט מיך ווי די ocean, די blue ocean איז אזוי גרויס. מיט איין זאך האב איך מיך געלערנט, ווען איינער פרעגט וויאזוי הייסטו, מ'דארף אויך צוריק פרעגן. לאז נישט יענעם זיין דעם, לאז נישט יענעם זיין דעם דאס. איך הייס גינזבערג. וואס ענטפערסטו? מען ענטפערט נישט קעכני רבי, מען ענטפערט איך הייס גינזבערג, סומער גינזבערג. וויאזוי הייסט איר? And suddenly, איך טו עס נישט ווייל איך וויל יענעם שלעכט מאכן, but איך טראכט יעצט בשעת איך זאג די ווערטער, אפשר פילט ער שלעכט, איך האב נישט געוואוסט אז ער איז, you know, וואס הייסט ער גייט שיפע טאשן, איך האב נישט געוואוסט ווער ער איז, okay. איינער האט מיך געפרעגט די וואך, דו דארפסט דיך נאך אמאל introduce ן צו מענטשן, like מענטשן ווייסן גלייך ווען מען זעט דיך דאס, זאג איך ווייס איך דארף צו נישט, but איך introduce מיך ווייל איך קען קיינמאל נישט וויסן צו יענער קען מיך צו נישט, happens to be ס'איז נאכנישט אויסגעקומען די לעצטע צוויי דריי יאר אז יענער האט נישט געוויסט ווער איך בין, because אין מיין circles טו איך ביזנעס און you know I'm not going כ'ווייס ווי אין די five towns ווי מ'קען מיך נישט, so obviously אין די אידישע וועלט בין איך זייער גרויס so די עולם קען מיך but פארוואס נישט? איך introduce מיך every time, יעדע מאל, ווער פנחס רב, Latest Talks podcast, פארטיג, next. ס'האלט אויך א מענטש, ס'האלט אויך א מענטש grounded. יא, איך try דווקא נישט צו זיין, איך בין איך בין אייביג low key. Feet on the ground, יא. יא, ס'איז אסאך א געשמאקערע life. מענטשן קענען נישט שמעקן. איך פלעג וואוינען אויף רחוב עזרת תורה, איך האב געהאט א שכן, א בחור, איך פלעג שמועסן מיט אים דא דארטן, ער זאגט מיר היינט אין ישיבה האט מען גערעדט פון דיר, און איינער האט געזאגט אז, איך האב אים געזאגט, וואס הייסט, איך האב געזאגט ס'הייסט אים א שכן, איך קען אים גוט, זאגט אים דער צווייטער בחור, ער רעדט מיט דיך? ער איז נישט קיין snob? Snob, S N O B, ער רעדט זיך אויס אין ארץ ישראל'דיגע אידיש א snob, נישט קיין snob, so די ערשטע מינוט איך בין נישט באליידיגט, but פארוואס זאל א מענטש מיינען איך בין א snob, איך בין נישט קיין ווען א מענטש טרעפט מיך אין שול אויף א plane, איך בין נישט קיין, איך גיי נישט מיט די נאז, ווייסט. But אסאך מאל אויב דו ביסט אין שול, דיין ראל צו זיין די רב דארט, און דו ווייסט מען גייט דאווענען און איינער קומט צו צו דיך, ביסטו אין א אנדערע mood ווי דו טרעפסט אים. שול איז אינטערעסאנטע זאך, און מיט ווען איך, בסייעתא דשמיא, איך וועל אויפמאכן די, די ווי מען זאגט, ברוך השם ס'איז געווען צו קליין, אבער כ'האב פארקויפט די פלאץ, but איין זאך האב איך געלערנט פון פון פון. די beginning years פון שול, איז איך האב קיינמאל נישט געוואלט געבן שלום עליכם פאר מענטשן, ווייל איך האב געפילט, קודם כל ס'איז אנגעהויבן ביי קאוויד, so מ'האט נישט געגעבן קיין hands, ס'איז געווען אביסל, you know, די ערשטע, so די מנהג איז געווארן אזוי. But נאך א זאך איך האב געזען, איז אז, ס'הייסט, דא מענטשן מ'געבט זיי שלום עליכם, און זיי מיינען אז דו פרעגסט עס ווייל דו ווילסט זיי זאלן קומען אלעמאל דאווענען ביי דיר, דו ווילסט זיי כאפן, א פיש, ווילסט אים כאפן. So איך האב געמאכט, דאס איז א שול ברוך השם, ס'איז א געגנט שול ברוך השם, ס'איז א גוטע שול, ברוך השם ס'פעלט נישט קיין מנין זיי העלפן, ס'איז ברוך השם פול, די hallway מענטשן דאווענען אין די porch, ס'איז ground level אזוי ווי, ס'איז ברוך השם, איך שמייכל צו יעדן איינעם, but איך גיי נישט גיין פרעגן וויאזוי הייסטו, ווייל איך וויל נישט יענער זאל מיינען אז איך לויף נאך, it's no, קום ווען דו ווילסט, קום נישט ווען דו ווילסט. But די עולם וויל but למעשה, למעשה האב איך געזען אז די מענטשן וואס האבן געהונגערט פאר די שלום עליכם, און מיין נישט געבן די שלום עליכם איז געקומען פון מיין insecurity, נישט פון זייער. יא, ווען דו קומסט אריין אין א שול און דו טרעפסט די רב, meet סטו אים, זאגסטו העלא, מיין נאמען איז דאס, יענץ, יא. איך גיי דא זאגן א מעשה וואס איך שעם זיך אביסל צו זאגן, but. So טוה שעמעדיגערהייט. אז מען קען אויפטון מיט דעם וועל איך עס זאגן. די יאר, איך וויל טרעפן דעם איד, איך וויל אים איבערבעטן, די ערשטע טאג ראש השנה, אויב איך געדענק גוט, ערשטע טאג ראש השנה, so מען דאווענט שחרית, שחרית יא, תקיעות, מוסף, ליינט מען תקיעות מוסף, נאכדעם מנחה שפעטער, מנחה גלייך, מנחה שפעטער. עס קומען צו מנחה, מנחה איז געווען געשטאפט, שחרית ראש השנה, ברוך השם, הודו להשם ס'איז געווען מנין plus, but ס'איז נישט געווען געשטאפט אזוי ווי א סתם א שבת. א איד קומט צו מנחה, anyway, דער איד האט א רויטע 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 נאז, און ער האלט גאנץ מנחה ווישט זיך אפ די נאז, און איך זע אז אויף די פלאץ ווי ער זיצט, זיין סידור זיצט אויף בערך, כ'וויל נישט מגזם זיין, 100 tissues, 80 tissues, אויסגענוצטע tissues, crumpled tissues, איך האב מיך גע'עקלט. נאכן דאווענען, האט מען געזאגט יום טוב, האב איך געזאגט, האב איך געזאגט פאר די איד, זיי נישט ברוגז, אפשר קענסטו ארויסווארפן די אלע tissues? און די איד איז געווארן זייער זייער באליידיגט, ער זאגט ס'איז נישט מיינע tissues. So, איך האב טאקע געזען א רויטע נאז, איך האב טאקע געזען ער ווישט די נאז די גאנצן דאווענען, און ער זאגט מיך אז דו ווילסט איך זאל ארויסווארפן, איך זאל ארויסווארפן, אבער ס'איז נישט מיינע tissues. So איך טראכט צו מיך אליין, פארוואס איך וואלט נישט געזעצן אויף א פלאץ, געלייגט מיין סידור on top פון 50 אויסגענוצטע tissues פון יענעם. So anyway, איך מיין יעדער איינער וואס הערט דאס אויס קען מיך פארשטיין, but at the same time, איך האב באמת insulted א מענטש, צום סוף איז אויסגעקומען אז ס'קען זיין, כ'ווייס נישט פאר זיכער, אבער אז ס'דא א מנהג אין נדבורנה אז מ'טובל'ט די שופר אין מקווה. שנה. Okay. So די שופר איז נאס. און על כל פנים הגם מ'טריקנט עס אפ מיט א האנטוך, ס'איז זעהט זיך אויס אז איינער האט גענומען tissues און אפגעפילט די שופר מיט tissues, און מילא ווען מ'האט אויסגעליידיגט די שופר איז געווען אויפן טיש א pile פון tissues. So ס'איז טאקע נישט געווען די tissues פון די איד. It doesn't help me understand why he put a סידור down on a pile of אויסגענוצטע tissues, ס'איז נישט געווען ס'איז נאר געווען וואסער פון מקווה אין א שופר. But still, איך האב מיך געלערנט פון די מעשה, וויפיל דו מיינסט און וויפיל, you always have to be so careful. But that's a personal vulnerability story. Wow. Anything else צו discuss ן? Topics וואס אונז דארפן נאך cover ען? אונז האבן אנגעהויבן וועגן opportunities וועגן עמעזאן, אונז זענען ארומגעפארן זיבן מאל but נישט אנגעקומען צו די actual point. So לאמיר רעדן פון דעם, און א חלק פון דעם איז אויכעט, ס'איז א חילוק אין די ליטווישע וועלט און די חסידישע וועלט, but א חלק פון דעם אויכעט איז white collar, blue collar, what's out there for people. So explain וואס דאס האט בעצם, ס'איז נישט פשט מ'איז נישט אנגעקומען צו די point, ווייל אלץ מ'האט גערעדט למשל וועגן AI, איך ווייס נישט ווער האט געכאפט, איך האב פריער געזאגט אז איך קען נעמען AI און זאגן פאר AI, איך האב געזאגט א actual א actual prompt, give me a list of all the places Rabbi Issamar Ginzberg was mentioned since and give it to me in order of חשיבות, and give it to me you know. למשל Crain's New York Business האט Crain's Chicago edition, so איך האב איך איך מיין איך בין געווען דארט אויכעט, but איך האב עס קיינמאל נישט געזען, איינמאל אויף אויף Google האט מיר געשיקט אן alert אז איך בין אין די Crain's Chicago edition, איך בין אין די Kuwait Times, איך האב קיינמאל נישט געמאכט אינטערוויו אין די Kuwait Times, איך האב געמאכט אינטערוויו פאר Prevention Magazine און זיי האבן געלייסענסט זייער content צו די Kuwait Times, אבער ווען איך קום דא און איך זאג איך בין אין די Prevention Magazine, big deal, Kuwait Times, oh that's interesting, that's different, וויאזוי קומט אן א איד צו אן אראבישע צייטונג א לאנד וואס לאזט נישט אריין קיין אידן בעצם. So. AI איז ס'דא, we're not getting rid of it, די עולם האט refrigerators, די עולם נוצט נישט קיין ice boxes, די עולם נוצט נישט קיין פערד און וואגנס, און די עולם נוצט vacuum cleaners, ס'דא גדולים, גדולי הדור, וויאזוי מ'מעג נוצן, וואס מ'מעג נוצן, מענטשן try ען צו מאכן כל מיני הכשרים אויף כל מיני זאכן, it's beautiful and amazing to see. וויאזוי מען נוצט technology פאר גוטע זאכן. פארשטייט זיך מען דארף filters, מען דארף אלע אלע ארום אלעס ארום און ארום וואס מען דארף, but AI איז here to stay, און יעדע דזשאב וואס א מענטש לערנט זיך היינט, ווען איך בין געווען א בחור, בחורים האבן נישט געטון אבער די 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 בית יעקב'ס האבן אויסגעלערנט typing, יארן האט מען געזעצן און געקלאפט QWERTYUOPASDFGHJKLZXCBVMN, א גאנצן טאג געזעצן און אויסגעלערנט ווי אזוי type ן שנעלער קענען קוקן אויף א paper און type ן אן זען. צו יעדע מיידל school האט עס היינט. אבער היינט איז שוין די computers, so היינט למשל איז דא courses אויף כל מיני זאכן, לאמיר זאגן graphics, it's valuable to know graphics, but די value אוו graphics איז to be able צו קענען נעמען א graphic וואס AI האט דיך געמאכט און tweak ן צו טון וואס די פיטשיווקעס. יא, Photoshop איז שוין נישט אזוי נוגע ווי אמאל. Right. ווייל manipulate ן pictures קענסטו just מיט א קוועטשן א button. Right. So וואס א מענטש דארף פארשטיין איז, ווען א מענטש גייט צו א graphic designer און זאגט מאך מיך by the way דאס איז די וואסער פון א געוויסע קאמפאני וואס פאר מ'האט אנגעהויבן די recording האט אונזער חשוב'ער ידיד ר' פנחס אראפגענומען די label וועגן legal reasons טאמער פונקט די קאמפאני וואס הייסט נישט נאך אונגערן וועט האבן טענות אז זיי agree ען נישט מיט עפעס מ'זאגט דא און theoretically וועגן דעם אסאך companies מ'זעט למשל די laptops איז צוגעדעקט מיט א brand פון די פון די נישט פון די קאמפאני וואס האט געמאכט די laptops, ס'איז דווקא געטון כדי ס'זאל נישט זיין קיין legal פראבלעמען, ס'זעט אויס ווי אן endorsement. So ווען דו ווען איך גיי צו א קאמפאני און איך זאג, please איך האב א נייע water company, please מאך מיך א brand, די water גייט הייסן BP's finest water brand, BP's finest water company, please מאך מיך א label. די reason you're paying this אידישע graphic designer איז ווייל דו ווילסט א מענטש וואס נעמט אחריות, דו ווילסט וויסן אז נעקסטע וואך מיטוואך גייט איך זיין פארטיג און די הכשר גייט נישט זיין upside down or put on backwards, אבער די אמת איז ס'גייט דיך נישט אן, ס'גייט דיך אן אפשר ווייל איך וואלט געצאלט ווייניגער, but deep inside what you paying for, you paying for the trust, you paying for the person that you could point to him, that's reason why מענטשן נעמען business consultants פאר די זעלבע סיבה, וויל א מענטש מ'קען point ן צו אים און זאגן דו האסט מיך געהייסן טון אזוי און אזוי ס'האט נישט געארבעט, וואס איז פשט? So רוב, כ'ווייס נישט קען זאגן רוב, זייער אסאך אידישע graphic designers נוצן גוים, נוצן Indian, נוצן ninety nine designs, נוצן כל מיני זאכן, זיי טוען די פיטשיווקעס, און זיי זענען דארט to answer your questions and that's what you paying them for. But any מענטש וואס נוצט נישט AI איז אזוי ווי איינער זאגט דיך, איך צאל דיך צו מאכן deliveries פינף דאלער א delivery, און דו טראכסט זיך אליין, איך קען נעמען, עס קומט יעצט א באס, איך קען נעמען יעצט, איך האב א free bus pass, איך קען נעמען די באס יעצט דריי stops און ניין, איך גיי walk ן, ווייל מען צאלט מיך פינף דאלער. Anything you could do that will help you, will ultimately help the client, because you'll be able to deliver better work, faster, און יעדע איינער געווינט. So איך מיין אז יעדע מענטש דארף טראכטן וויאזוי ער, דאס הייסט יעדער מענטש אדער ארבעט, איך רעד פון א מענטש וואס ארבעט, אדער ער ארבעט ערגעץ אדער איך האב א אייגענע קאמפאני, וויאזוי קען איך נוצן די נייע technologies צו העלפן מיין ביזנעס? למשל אז איינער הערט אויס די פאדקעסט און ער walk ט אוועק מיט איין זאך, ער ווייסט יעצט ס'איז דא א special מינע SEO, ס'הייסט נישט SEO ס'הייסט עפעס אנדערש, special פאר ChatGPT. אדער א מענטש פארשטייט אז די language פון זיין LinkedIn post דארף מען זיך טוישן based אויף עפעס דא. Any אזא זאך, one single thing, קען מאכן א גרויסע חילוק, סיי מ'האט געשמועסט long term און סיי short term, ווייל איינע פון די זאכן וואס technology טוט איז ס' shrink ט, זעלבע זאך מיט AI, ביז יעצט האסט געבעטן א graphic designer מאך מיך א נייע bag פאר מיין potato chips, ס'האט גענומען צוויי וואכן, יעצט קען ער עס טון איין טאג. ווייל ער דארף ארבעטן אויף די basics און נאכדעם די פיטשיווקעס, but ער האט אוועקגעשניטן פון זיך די אלע שעות וואס האט אים גענומען צו קענען צוקומען צו די point, און אנשטאט זיך קענען געבן נאר אין אפאר וואכן ארום די דאס, ער קען שוין היינט לייגן א ad פאר די potato chip bag וואס עקזיסטירט נאכנישט, because it's so easy to do. So איך מיין מענטשן דענקן וואס מ'קען טון פאר פרנסה, מ'קען נעמען jobs, jobs איז א גוטע זאך, jobs לערנט דיך אויס כל מיני זאכן. האסט אנגעהויבן זאגן blue collar, white collar. So blue collar מיינט די מענטשן וואס קומען אין שול מנחה מיט די בלויע העמד. אסאך פון זיי מאכן מער געלט ווי מענטשן וואס גייען אנגעטון מיט א ווייסע העמד, but זיי טוען א דזשאב וואס basically קען זיי מאכן שמוציג, it could be plumbing, it could be painting, it could be carpentry, it could be, איך מיין, car manufacturing, it could be anything, any job וואס א מענטש טוט, וואס, און בעצם דאס גייט צוריק אביסל צו דיין שאלה פון א דאקטער, א דאקטער גייט א white coat, און א און א מענטש וואס ארבעט אין א שפיטאל וואס איז מער א נישט אזוי חשוב, לאמיר זאגן, גייט א blue, it's not a white coat, it's a blue, ס'ווייזט א דרגה ווייניגער, but אין די חסידישע וועלט, אין די ליטווישע וועלט איז זייער שטארק אז א מענטש איז, די מענטש איז די מענטש, אין די חסידישע וועלט איז סאך שוואכער אין דעם, א מענטש קומט אין שול שבת מיט זיין שטריימל, ער איז פונקט ווי די נעקסטע מענטש מיט זיין שטריימל, צו ער גייט אין די וואכן מיט בלויע הויזן צו שווארצע הויזן doesn't matter, ער גייט א קוטשמע צו א. It doesn't אמאל matter. פלעגט מען גיין געקניפט אין די וואכן, די סאטמארע חברה אין קראלדיגע פאר שבת, קומסט אריין דו זעסט דעם מענטש ביסט like wow ער איז different. ווייסט איך מיין? Like ס'איז א אנדערע look מיט ארויסגעלאזטע בארד. אין סאטמאר, סאטמאר רבי זכר צדיק לברכה, סאטמאר רב איז געווען זייער, he was very into it, מאך ערליך פרנסה, do what you gotta do, און און כולם קדושים כולם, יעדע איינער איז וואויל יעדע איינער איז גוט, but but פאר אסאך אידן פאסט נישט, איך גיי דרייוון א car service? איך? איך קען א at least איינס, זייער פארמעגליכע איד, וואס איז אמאל געווען א car service, ער האט געהאט א full time job, ער האט געוואלט מאכן נאך געלט אויף די זייט, ער האט געוואלט האבן געלט אוועקצולייגן, געוואלט האבן געלט אנצוהייבן א ביזנעס, he did taxi, he did car service, וואס איז די פראבלעם? די פראבלעם איז אז מיין שוואגער האט גערופן א טעקסי, איך וועל קומען, ווי זאל איך, ווי שיין וועל איך אויסזען, but יעדע ביזנעס בעצם, יעדע כל truck השכול איז כשר, יעדע זאך איז, אלעס. יא, bus truck drivers קענען מאכן אסאך געלט. ס'איז דא אסאך jobs, but וואס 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 איך האסטו קען א געמיינט איד, צו זאגן? איך קען א איד וואס ברוך השם, ווען ער גייט צו זיין accountant האט ער זייער א שיינע bottom line, דרייווט א באס. איך האב גערעדט מיט א איד וואס invest אין א ריזיגע ביזנעס, ער בויט שווערע technology מיט זאכן, כ'פרעג אים וועגן א meeting ווען ארויף און אראפ, זאגט ער ער קען נישט פון די און די שעות ווייל ער דרייווט א באס, like דו דרייווסט א באס? זאג איך דארף דאך האבן וואס צו טון מיטן טאג, איך איך טו נישט די אלע זאכן, איך געב עס איבער פאר מענטשן צו טון, וואס דארף איך טון מיט מיין טאג? ס'דא נאך א מעלה by the way, אז אסאך מאל צו טון ביזנעס דארף מען טרעפן מענטשן, ס'דא אפילו Uber drivers, מיין גאנצע ביזנעס בשעת א מענטש איז אין זייער Uber. אין ארלענדא איז דא איז די גרעסטע פלאץ ווי מענטשן קומען וויזיטן אין אמעריקע, זיי האבן געהאט אין 2024 מיין איך איבער 80 אדער 85 מיליאן visitors, ניו יארק סיטי געהאט like 60 מיליאן אדער 55 מיליאן, זיי האבן געהאט 80 מיליאן visitors, איך האב גערעדט מיט א driver, איך בין צוריק געקומען מיט א Lyft צו די airport, האט ער מיך געזאגט אז ער עפנט אויף א גאנצע קאמפאני, א גאנצע mall, א brewery מיט א גאנצע זאך, but די עולם דא, anyone וואס דארף א sidekick, איך האב געהאט נאך א נאך א Uber driver וואס ער ארבעט פאר AT&T, א technician, ער מאכט 2500 דאלער א וואך, ער זאגט מיך פון דרייוון מאכט ער 450 דאלער א טאג צו 500 דאלער, just פון דרייוון Uber אין ארלענדא. ווייל ס'איז דא אזוי סאך visitors, אזוי סאך economy. So ער זאגט אז די reason ווי אזוי ער קען מאכן אזוי סאך איז because ער מאכט צווישן 250 און 300, but ער איז געווארן גוט מיט די אלע חברה פון Disney park און אלע די פלעצער, so ער פירט אריין די customer ביז די entrance, ער דארף נישט דורכוואקן, זיי האבן עפעס א גאנצע bridge אריין פון די parking lot ביז דאס, so ער קומט אן גראד צו די צו די entrance און דארף נישט וואקן, באקומט קומט ער אן צו די ריזיגע פלאץ ווי מ'לאזט tips. נאר די מענטשן מיט די בלויע tags. יא, מ'קומט אסאך נענטער. Whatever, איך ווייס נישט ווי אזוי ס'ארבעט, but די point איז אז. מיינסט די handicap tags, יא. ער קומט אן ממש נאך דארט ווי די עולם גייט אריין צו די park, so די אלע חברה געבן אים tips. שוין, ריזיגע tips. So, זייער אסאך מאל מ'דארף טרעפן מענטשן צו קענען מאכן ביזנעס. דא א quote כ'האב זייער ליב צו זאגן, כ'געדענק נישט פון וועם ס'קומט, The opportunity of a lifetime comes once a week. יא, כ'האב שוין געהערט אסאך פון דיך. און ס'איז זייער אמת. די מענטשן גייען הערן דא עפעס, און גייען עפעס נעמען ארויס עפעס א נקודה, וואס די נקודה אליין ברענגט זיי cash אין די באנק. און איך האב, מ'האט גערעדט פון א ביזנעס opportunities וואס א מענטש קען טון, מ'האט גערעדט פון וועגן וויאזוי מ'קען טוישן א ביזנעס, א מענטש קען אנקוקן יעדע ביזנעס, זיין חבר'ס ביזנעס, זיין טאטע'ס ביזנעס, א מענטש קען גיין רעדן מיט Uber drivers למשל, דאס איז סתם א random example, א מענטש זאל קויפן life, דא א מענטש וואס פארקויפט life insurance נאר פאר police officers, ווייסטו? יא. ווייל police officers האבן א פראבלעם, זיי האבן א dangerous job, און א dangerous job איז שווער צו באקומען אינשורענס. ס'איז דא א געוויסע life insurance קאמפאני וואס זיי געבן police officers זעלבע rate ווי יעדן איינעם אלס א אלס א סערוויס, א מענטש איז א police officer פארוואס זאל איך, so ער ווייסט פון די קנייטש, און ער גייט פון, לאמיר זאגן אין ניו יארק וואלט מען געזאגט פון precinct צו precinct, ער גייט רעדן מיט agents, ער גייט רעדן מיט police officers, so ער גייט צו מענטשן וואס זאגן איך האב נישט קיין אינשורענס וועגן ס'איז טייער, איך קען עס דיר ברענגען פאר ביליג, איך האב עפעס א, און און it's easy to get referrals ווייל יעדע police officer קען נאך 100 police officers. דא זייער אסאך וואס א מענטש קען טון, any ביזנעס, מען דארף נאר האבן סייעתא דשמיא די געדאנק און עס קען און קען נעמען ווייטער, יעדן טאג דו זעסט כל מיני די opportunities. שטריימל איז געגאנגען אזוי viral די ווידיאו, because ס'איז געווען א זאך וואס מוטשעט אזוי סאך מענטשן ביז געקומען א solution צו די פראבלעם, מענטשן זענען excited און זיי ווילן, דאס הייסט די shareable effect, א מענטש ער זעט עס און דו עקסייטסט אים גייט ער שיקן ווייטער, any זאך וואס איז אינטערעסאנט און וואס דו באווייזט עפעס וואס. קליין שטריימלעך would have spent 5,000 dollars creating a professional video, it would not have gone viral. Exactly. ס'איז געווען א מענטש וואס האט געהאט א שטריימל און ס'איז נאכנישט געווען גרייט, און ער האט געוויזן פאר זיינע חברים, און יעדער פילט ס'איז א peek אריין אין יענעמ'ס וועלט, און האט שוין pre-orders, מענטשן קויפן שוין, איך ווייס נישט. ער ארבעט שוין אפאר חדשים אויף די פראיעקט עס צו מאכן געשען, so יעצט האט ער ארויסגעגעבן א ווידעא אז מ'האלט שוין ביי די final stages, מ'האט שוין אויפגעסעט אלע זאכן, ס'איז שוין דא א שטריימל, א sample שטריימל וואס actually ארבעט שוין, און דאס האט ער געמאכט א ווידעא אז די עולם זאל זען אז. יא, און מענטשן האבן שוין אראפגעלייגט געלט, און האבן שוין deposits אויף זיין website, מענטשן האבן שוין אראפגעלייגט געלט. יא, but ס'איז נישט אזוי ווי ס'איז עפעס א hocus pocus, ער האט געוואלט א joke אדער something, ס'איז עפעס וואס ער ארבעט שוין א לאנגע צייט, נאר ער האט געמאכט א ווידעא א insight וואס ער האט געטון, און יעצט וויל די גאנצע עולם נוצן די פראדוקט און זענען ready צו נוצן אפילו ס'איז נאכנישט fully ready, לייגן זיי שוין געלט, ווייל ס'סאלווט אזא גרויסע פראבלעם. so ווען. איך בין יעצט געפארן British Airways, זיי האבן א נייע plane פון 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 ארץ ישראל קיין לאנדאן א נייע plane ס'איז זייער זייער א שמאלע plane זייער not so comfortable okay די seat number די ערשטע aisle seat איז נישט don't take it better go middle seat יעדער באמפט אריין דיך יעדע סעקונדע כ'האב געמיינט כ'באקום א גוטע seat it wasn't good at all אבער. וועגן די פאלדעבל שטריימל זאכן וואס מענטשן. יא יא אבער ביי די check in האט מיך נישט געוואלט לאזן נעמען מיין handbag מיט מיין שטריימל און כ'האב מיך געדינגען מיט זיי. און זיי האבן נישט געוואלט לאזן, א קליינע plane נישט דא קיין פלאץ. כ'האב געזען United האט געמאכט א standard זאך, כ'ווייס נישט ווי לאנג צוריק, כ'האב just געזען, ס'איז דא אפילו ווייניגער ווי economy איז אז דו ברענגסט נאר מיט א handbag, און that's it, אויב דו ווילסט האבן א רענצל אויפן flight, ס'איז נישט אפילו אונטן, דארפסטו צוצאלן עקסטער, ווילסט האבן אויפן flight plus אונטען, דעמאלטס קאסט עס נאך מער. זיי האבן levels און tiers, וואס וואס plain זיין א מענטש מיט א קליינע bag וואס קומט, that's it, דאס איז דיין ticket, די basics. איך האב א שוואגער, ער זאגט, געב מיך א plane פון אמעריקא קיין ארץ ישראל, ווי מען שטייט אזוי ווי אויף די train און מען האלט אן אזא swingy זאך וואס האנגט פון א pole, if it's cheaper, איך, ער איז א מענטש, אויף flights וויל ער נישט ספענדן קיין געלט, געב מיך עס, האלב די פרייז, איך פאר עס. ניין, ער דארף א change of mindset, נישט א change of flights. Anyway, let's wrap up. כ'ווייס נישט מיט ענדיגן מיט די point, אדער ס'וועט פארן אריין נאך א point, אבער א מענטש דארף פארשטיין, א מענטש דארף צוויי מיני געלטער, ער דארף געלט צו צאלן די electric bill, און ער דארף געלט בסייעתא דשמיא if he wants to someday get out of the rat race, ער וויל וואקסן wealth, נישט נאר קענען צאלן זיינע bills, און by the way בדרך כלל די bills וואקסן שנעלער ווי די raises, אפילו באקומסט א raise יעדע יאר פון דיין באלבאס, למעשה גערעדט די expenses וואקסן מער, ask anyone over the age of 30 they'll tell you. So so א מענטש דארף האבן די געלט צו קענען לעבן און קענען טראכטן פון וואס זיי ווילן טון מיט א clean clear קאפ, און whichever job it is, you know, so א מענטש האט א דזשאב זייער גוט, so ער טוט א עקסטער דזשאב למשל ער מאכט car service למשל, ס'געט אים סיי עקסטער געלט אוועקצולייגן, און סיי ס'געט אים די ability צו טרעפן מענטשן, און סיי ס'געט אים צייט צו טראכטן. ווען א מענטש נעמט למשל trips קיין פון ירושלים קיין מירון, נעמט געסט, ער נעמט חוץ לארץ'דיגע אידן, פארן צו מקומות הקדושים, דו צאלסט אים פאר יעדע שעה. אבער ער ארבעט נישט יעדע שעה, ווייל בשעת דו ביסט ביי ר' שמעון, ער האט א שעה יעצט א break, און אין די שעה, ער קען ארבעטן, ער קען טון, ער האט צייט פאר זיך. קען אויסהערן פאדקעסט. יא sure, איך בין אמאל געווען ביי א event, מען האט געצאלט אסאך געלט צו קומען הערן, איך מיין ס'נישט געווען מיין event, א event איך האב גערעדט דארטן, איך געדענק גוט, ס'נישט געווען מיין event, און איינער פון די waiters אינמיטן טראגן עסן האט זיך אוועקגעזעצט, ארויסגענומען פון זיין טאש א pen and paper און אראפגעשריבן עפעס איך האב געזאגט. איך האב אים צוגערופן נאכדעם, איך האב געזאגט I just want you to know, איך מיין ס'איז געווען עברית אפשר, איך געדענק נישט, איך געדענק נישט ווי ס'איז געווען, I just want you to know that I'm very very impressed, ווייל רוב מענטשן קוקן אן די קעמרע מענטש, ס'גייט אים נישט אן גארנישט, ער איז דא מאכן זיין קעמרע ארבעט. די מענטשן וואס קומען צאלן, זיי האבן געצאלט פיין געלט און זיי שרייבן. א מענטש וואס קען פארשטיין אז ער האט opportunity צו הערן עפעס, א צווייטער מענטש האט געצאלט פאר דעם אסאך געלט און ער קען עס הערן פאר free, נעמט advantage דערפון. דאס איז מיינט אז עס איז געווען א גוטע דרשה. גרעסער ווי די fake קלאטשן וואס קומט פון loudspeakers נאך אנדערש. So די רעגולער דזשאב חברה וואס זוכן יעצט דזשאבס אין די גאנצע וועלט, you know וואס דזשאבס איז געפאלן because of AI, because of די economy, די מענטשן וואס האסטו צו זאגן וועגן זיי? איך האב א client וואס איך קען נישט זאגן צופיל פרטים ווייל איך וויל it's a unique thing און איך קען נישט זאגן קיין פרטים, basically ער איז מיין client אבער ער ארבעט פאר איינעם. און איך האב אים געזאגט איינמאל אז איך, ס'הייסט ס'דא געוויסע זאכן וואס איך קען העלפן דיין באלבאס, ער וויל מיך שיין ער מוז נישט, but וואס וואלט דיך געגעבן אזויפיל מער צייט צו טון דיין ארבעט פאר אים ווייל דו וואלסט נישט געזאלט זיין busy מיט יענע זאכן ווייל AI קען עס טון. דאס הייסט, דאס sometimes דא א מענטש וואס ער ארבעט אין א ביזנעס למשל, די simplest example איז אז שניידן גראז, יא? יא. שניידן גראז האט דיך גענומען א האלבע שעה דאס, היינט האסטו א ראבאט וואס פארט ארום און שניידט די גראז פאר דיך, האסט די ארבעטערס אויפן פעלד שטייען נישט און שניידן יעדע ווייצל separate, זיי האבן א ריזיגע מאשין א טרעקטער, דאס דאס איז געשען פון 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 אכציג יאר צוריק. און by the way היינט איז שוין דא IoT, היינט איז שוין דא א טרעקטער וואס מאכט די ס'גייט דורך די פעלד לויט די weather pattern, דאס הייסט אויב ס'גייט רעגענען אין צוויי שעה ארום גייט עס מאכן זיכער אז ווען ס'הייבט אן drizzle ן זאלסטו נישט זיין די אנדערע עק פעלד זאל זיין ביי די זאל זיין ביי די צוריק ביי דיין barn צוריק ביי דיין הויז כאילו ווייל אז נישט א מענטש מענטש מיט ריזיגע פעלדער ריזיגע שטחים און they'll end up אין יעהופעץ און ס'הייבט אן מבל'ען און they're in a tractor with no you know windshield wiper אפשר דא אבער they don't want to be there ס'מעטשט די weather pattern צו די כל מיני וועגן וויאזוי מען קען improve ן זאכן that we wouldn't even think of. כ'האב אמאל געדארפט געבן א דרשה אין טשיינע, די דרשה איז געווארן געקענסלט צום סוף, אבער אבער דאס איז געווען א חלק וואס כ'האב געדארפט רעדן ביי יענע דרשה, so כ'געדענק עס. so די זאך איז אויך מיט parking lots, אדער ווי אזוי די flow פון די פון די טרעפיק לויפט דורך, AI קען דיך זאגן, נעמען די exact measurements און די exact זאכן ווי אזוי די flow פון די parking lot קען זיין סאך בעסער אויסגעשטעלט, ס'איז דא AI פאר bus routes וואס זאגן די bus די bus companies ווי אזוי צו מאכן די route, זיי פארן יעדן טאג די באבוב'ע באס פארט אינעם בארא פארק, אבער ווען די פארסט ווען אזוי און אזוי און אזוי, איך רעד נישט איך רעד נישט אזוי ווי די אלטע צייטן forty seven forty eight forty nine פארן אזוי, איך רעד צו זאלסטו אפשר טוישן די גאנצע זאך, ס'הייסט שיק נישט די באס דא די באס דארט, אויב fourteen איז ליידיג קענסטו אראפפליען ביז fourteen אפילו טאמער דו האסט א forty seven, but אויב דו גייסט אנקומען צו fifty nine און ארומפארן דא קענסטו קענען מאכן א מינוט שנעלער ווייל דו דארפסט right, אדער אפשר למשל דארף זיין איין באס וואס טוט thirty ninth פאר Hamilton, sixtieth און eighteenth, א ריזיגע box, און די אנדערע buses דארפן שווימען אין די box, because אפילו יענץ איז אסאך א ריזיגע amount of space, you avoid די טרעפיק. right. ס'איז כל מיני וועגן, so די point איז AI קען העלפן יעדע זאך בעצם. צו follow די מענטשן נוצן עס wrong, די מענטשן וואס פרעגן AI שאלה, AI וועט זאגן עפעס, טאנץ פון דאך און טאנץ פון דאך, that's not די point, AI קען make mistakes, but יעדע זאך האט pros און cons, but לאמיר רעדן וועגן די pros. וואס איך וויל ארויסברענגען איז, א מענטש וואס אפילו ארבעט פאר יענעם, ס'דא צוויי מיני ארבעטער, ס'דא מענטשן וואס ארבעטן לויט די שעה, און די מענטשן וואס ארבעטן זייער ארבעט דארף ווערן געטון. אויב דו קענסט העלפן דיין, אויב דו קענסט מאכן דיין ארבעט ווערן געטון שנעלער און בעסער, און טון מער פאר דיין בעל הבית, that's a win for everybody, און אז דיין בעל הבית האט any sense of דאס, he should be able to either give you a big raise which is more money in your pocket or let you use that additional time for your own thing which is additional money. so דאס איז געווען א fight צווישן employees און בעל בתים back in the days ווען זאכן זענען געווארן סאך מער advanced, איך האב געטון די ארבעט א גאנצע טאג און יעצט דו קענסט עס טון אין איין שעה אדער איך ווייס קענסט שיקן אויב ער האט געדארפט ארויספרינטן א טשעק און סיינען און מעילן די גאנצע זאך און יעצט טוט מען עס אין א click of a button יעצט וואס טו איך מיט די רעסט פון די טאג? so די ארבעטערס דארפן נאך אלץ דארט זיין פון nine to five, און וועגן דעם רעגט עס אויף אסאך מענטשן, because וואס הייסט nine to five? איך פלעג דאס טון א גאנצע טאג, און דאס האסטו מיך געהייערט פאר, יעצט איך האב אויסגעפיגערט צו מאכן שנעלער דארף איך נאך אלץ אוועק גיין five? דאס איז א אלטע מחלוקת און א גרויסע מחלוקת. ס'איז א שווערע פראבלעם. יא, but די אמת איז, איך charge א געוויסע amount פער שעה. יעצט איך האב שטייט זייער קלאר אויף מיין pricing, און by the way איך בין א גרויסע מאמין אין pricing אן א ad, pricing it should be transparent, נישט אזוי ווי די עסק סוחר, נישט אזוי ווי עסק סוחר ער קוקט אויף מיך, אוי איך האב אסאך געלט נעם מער, so איך האב דארט אזוי, if I can use AI to significantly improve your result much faster, which means that I can get you results לאמיר זאגן וואס וואלט מיך גענומען צען שעה צו טון און איך קען עס דיך דעליווערן אין א שעה, so דו gain סט אז דו האסט מיך נישט געדארפט צאלן פאר צען שעה, און איך gain, וואס gain איך? so נעם איך time and a half, any project that I can enhance with AI to bring huge additional value איז charge time and a half, פארוואס? because די fair way פון אזא זאך, די example דו האסט געזאגט איז די זעלבע זאך, א חלק פון די פון די רווח פון די פרישע צייט דארף גיין פאר די בעל הבית, I would argue more than fifty percent, but let's say seventy thirty probably something like that, די אנדערע חלק דארף גיין צו די worker, so זאגסט די worker יא, דארפסט ווייטער בלייבן לאמיר זאגן מוזט בלייבן ביז פינף אזייגער, אבער וועגן דו דארפסט נישט נעמען אזויפיל צייט צו טון דאס איך גיב דיך additional work, so ווייל איך גיב דיך additional work גיי איך דיך עפעס צוגעבן. די פראבלעם איז אז די ווען די בעל הבית וויל זיין אויבער חכם, דו גייסט טון מער ארבעט, אזוי ווי א פרעה, להבדיל, עס סיי מאכן די אייגענע ציגל, עס סיי. יא יא, מען דארף מען דארף יעדער איינער זאל gain ען דערפון, נישט. יעדער דארף, ווען יעדער gain ט איז beautiful. right, אדער קענסטו ארויפרוקן אביסל paycheck און צולייגן נאך א service whatever. Correct, but אויך that's again, in some way, but די פראבלעם איז אז די באוואוסט, די gain איז אז ער fire ט נאך ארבעטער. איך קען איך קען שרייבן copy, איך האב געמאכט copywriting פאר ס'איז געווען AI. איך קען מאכן א business plan, איך האב עס געטון פאר ס'איז געווען AI. כל מיני זאכן. So ווען איך נוץ AI, איך גיי צו AI, למשל איך קוק אויף קליין שטריימלעך, כ'וועל געבן אן example הער. איך קוק אויף קליין שטריימלעך. By the way, קליין שטריימל גייט דארפן באצאלן פאר די ad, און זיי גייען מוזן באקומען commission. איך דארף, איך דארף די שענסטע שטריימל plus commission. So קליין שטריימלעך למשל, איך האב געהערט די גאנצע מעשה פון קליינס, איך האב געזאגט קליינס איז די טעסלע פון שטריימלעך. וואס הייסט טעסלע פון שטריימלעך? ס'דא א קאמפאני וואס הייסט פארד, דא א קאמפאני וואס הייסט מערסעדיס, דא א קאמפאני וואס הייסט האנדא, כל מיני car companies. ס'איז געקומען א מענטש, אילאן מאסק, און ער האט געזאגט אזוי, איך מאך א קאר, ס'איז פונקט ווי יעדע אנדערע קאר בעצם, נאר וואס? ס'האט צוויי extra features, איין feature איז אז ס'איז עלעקטריק, און איין feature איז אז ס'האט self driving. יעצט, כ'וויל נישט זיין sound ן ווי אידן care ן נישט וועגן די environment, אבער מ'זאגט אביסל גערעדט אביסל, דא אסאך אידן וואס וואלטן געקויפט א טעסלע וועגן די self driving, די environment גייט זיי נישט אן צופיל, די alligator אין ווענעזועלע האט א ציין ווייניגער, נישט דאס רעדט צו זיי. די ozone layer ווערט נישט גע damage ט. די ozone layer, אה. ווערט נישט. פאר מיין styrofoam cup געשענט נישט די ozone layer לאך. ניין, ס'איז פשוט אז די energy וואס נעמט צו produce ן די battery power create די זעלבע damage ווי די געז, נאר אז ס'געשעט נישט אין די שטאט. דאס איז די איינציגסטע difference. דא נאך א זאך וואס די קאר טוט, ס'איז self driving. So, איך וויל א קאר וואס self drive ט, איך בין נעכטן נאך געפארן אהיים פון א חתונה, איך האב מיך אפגעשטעלט צוויי דריי מאל אינמיטן פאר פינף מינוט פשוט, איך האב געפילט ווי, יו נאו, קיין עין הרע חתונה, געווען גאר גאר שפעט. יעצט self driving car, איך האב נעכטן נאך געטראכט, ווייסט איך וואלט געדארפט ווען נעמען א טעסלא וואס קען drive ן אליין, איך וואלט געהאט סאך א רואיגע drive home. Now, ס'דא מענטשן וואס זיי ווילן נישט self driving, ס'איז זייער זייער, אבער זיי די environment, קדוש קדוש, אדער אדער פשוט די energy איז ביליגער, whatever די reason איז, זיי ווילן נאר דאס. ער איז געקומען און געלייגט ביידע צוזאמען, און ער האט געזאגט איך האב א קאר, ס'איז נישט א טייערע קאר, ס'איז נישט ביליג, ס'איז נישט טייער, ס'איז א fair price, און ס'האט צוויי אנדערע מעלות וואס קיינער האט נישט. So now. די שטריימל וואס ער האט געמאכט, איך האב געזען די די ווידעא וואס ער האט געמאכט היימישערהייט וואס איז געגאנגען viral. Nuts, יא, ס'איז געגאנגען viral, און ס'איז געווען איין זאך דארטן וואס האט מיר שטארק נישט געפאלן, ס'האט מיר נישט געפאלן אז מענטשן גייען אנקוקן, ס'וואלט געקענט ווען זיין אז מענטשן גייען אנקוקן די שטריימל אלס א אלס נישט א פורים שטריימל אבער א שטריימל וואס איז ס'איז basically ס'איז נישט קיין real שטריימל ס'איז א toy. אז מ'גייט אין א פלאץ ווי מען ווי איך גיי אויף שבת קיין קיין פלארידע איך גיי עס טראגן יא but אויב איך גיי למשל איך האב א חתונה איך קען נישט גיין די שטריימל ווייל מענטשן ס'דא א איד וואס איך קען וואס ער וואוינט אין א שטאט ווי ס'איז נישטא קיין סאך היימישע אידן און ער קויפט פורים costumes פאר שבת קליידער ס'הייסט ער ווען ער גייט ווען מיט די לבוש אין א נארמאלע שטאט וואלט מענטשן געזען ס'איז אביסל funny אבער. שבת טאטי שטריימל. למשל, א שבת טאטי שטריימל, יא. נישט ממש דאס אבער ס'איז א גוטע דוגמא. So now, ווען איך האב געהערט אז די שטריימל איז א געהעריגע שטריימל, און ס'דארף זיין אלעמאל אין א box, ס'דארף נישט זיין אין א אין א גע fold עט, נאר אויב א מענטש פארט ערגעץ און דארף עס fold ן, קען ער עס fold ן, און פאר א, ווי לאנג איז די לענגסטע flight קיין אוסטראליע, איך מיין 24 שעה קען עס בלייבן גע fold ט, גלייך מ'קומט אן, פאר מען נעמט א טרינק, מען נעמט ארויס גלייך די שטריימל, מען מאכט אויף די דאס, מען לייגט עס צוריק אויפן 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 ירך, אויפן קאפל, און ס'איז צוריק א געהעריגע שטריימל. So ווען איך האב דאס פארשטאנען, האב איך גענוצט די דוגמא צו, האב איך כאילו איך בין געקומען מיט די idea אז מען דארף קענען פארשטיין אז ס'איז א געהעריגע קאר מיט עפעס צוגעלייגט, ס'איז נישט א bike, ס'איז נישט א toy. ס'וואלט גע benefit ט ווען ער טוט עס די אנדערע וועג? אין זיין צווייטע ווידעא האט ער שוין געטון אנדערש. אה יא? יא. So. די original ווידעא, איך זאג איך וואלט עס נישט געקויפט לויט פון די ערשטע ווידעא אליין, I would say wow it's such a great idea, איך האב עס טאקע גע share ט אויף לינקדאין, איך האב מיין איך צוואנציג דרייסיג טויזנט מענטשן האבן עס געזען. אה יא? איך האב געשריבן who said creative who said innovation is dead. Right. But. I didn't write a comment on it, איך האב נישט געמאכט כאילו מענטשן זאלן מיך דאנקען פאר דעם אדער זאלן מיך בויען אין זייער מח, איך האב עס געטון ווייל איך האב געפילט ס'איז value to די audience און value צו די מענטש וואס האט עס געמאכט, איך האב עס געטון. So די זאכן, די, so לאמיר צוריק. So צוריק צו מיר, so איך גיי צו AI און איך זאג פאר AI אזוי, I have, I know, I know a man, I know a guy who has a company that makes the first shtreimel that Hasidic Jews wear on the Sabbath. I think that he is a good comparison to Elon Musk because he has something that has an additional feature the way Elon Musk has self driving and battery powered but at the same time has nothing that is. less than a standard Jeep or Acura. Give me please an easy to understand explanation of what this new shtריימל brings to the table by comparing it to what Elon Musk brought to Tesla. Now I could have done that without AI because I thought of the idea myself. The AI didn't give me the idea. But by using AI, I was able to give an answer 3 minutes later on a plane instead of it taking me 2 hours to type together. וואס איז געווען די answer? די answer איז געווען, ס'האט ארויסגעברענגט, און ס'האט ארויסגעברענגט די point, אבער זייער קלאר, ברחל בתך הקטנה. But דו האסט שוין געהאט די comparison, so דו ביסט שוין געקומען מיט א ready זאך. די point איז AI איז very useful in many ways, but one of the ways it's useful is to take what you do and make it faster, it's like a turbo button, like an express button, מ'שטופט אראפ די געז שנעלער. And there's tremendous value in every business as far as that's concerned. דו למשל פלעגסט מאכן podcasts, מסתמא פלעגסטו גיין יעדע audio, יעדע מאל איך האב געטרינקען וואסער אדער געמאכט אהמ, האסטו געדארפט אויסלאשן, יעצט גייסטו דו דריקסט א קנעפל, וויאזוי קען איך וויאזוי קען איך טאקע מאכן די פאדקעסט? לאמיר זיין straightforward open, וועלכע ideas קען איך מאכן די פאדקעסט צו באקומען קודם כל די wow factor און אויך זיין מער advanced ווי any אנדערע פאדקעסט אין די market? Okay, so first of all, דו ביסט אמאל געפארן אויף א highway, עס איז נישט געווען קיינער אויף די highway חוץ דיר, you feel a little stupid, did I miss a sign, the highway is closed, is there construction ahead, וואס עפעס די highway איז ליידיג? אבער אפילו אזוי ווי מיך נעכטן נאכט ווען דו פארסט אויף די Palisades דריי אזייגער אינדערפרי, און ס'דא איין קאר אין front פון דיך איין קאר די אנדערע וועג, דו פילסט okay, ס'איז אינמיטן די נאכט, ס'איז ליידיג, אבער עפעס איז דא. קודם כל, ס'איז אין general, דו ביסט די original. דו ביסט די Coca Cola, ווען איך גיי צו AI, איך וואלט עס געקענט טון יעצט live אויף דאס, גיין צו AI און זאגן, דאס איז א podcast, called Latest Talks podcast, ווייל איך בין געגאנגען פאר איך בין געקומען דא, איך האב געזאגט, דאס איז א podcast called Latest Talks podcast, I was already on it twice, and I was on many other podcasts, and I've written as you know, Google me, I told AI, Google me, many columns and interviews. I would like you to find me topics that I did not yet discuss specifically on this podcast and even better on other podcasts that would be of specific value to the Latest Talks audience. און וואס האט ער ארויסגעשפיגן? איך קען געדענק נישט פונקטליך, but די point איז ס'האט מיר געגעבן some ideas, some things to talk about, whether we spoke about it didn't at the end doesn't matter, די point was כ'בין געקומען מיט גענוג. עסן פאר דיין מח צו וויסן וואס טוט זיך. Right. יא. Okay so צוריק צו אונז, Latest Talks. So now. דו ביסט די original one, דאס איז א זאך וואס דארפסטו האלטן איין. איך דארף עס promote ן? Like if you think Bitcoin is good because it's the original then you're the Bitcoin of אידישע podcasts. די זאך איז אז איך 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 קוק מיך נישט אן אלס א פון א זאך אז איך טו עס פאר מיך, איך מיין אייגענע status, האלסט אז איך דארף אנהייבן promote ן מיין אייגענע brand מיין אייגענע status? די עולם איז א מבין. Okay. מענטשן זעען עפעס זיי שמעקן אויב ס'איז עכט אויב ס'איז fake. ס'איז דא א expression אין ענגליש, you can fool some of the people all of the time, and all of the people some of the time, but you can't fool all of the people all of the time. מענטשן האבן א חוש פאר דעם, א חוש הריח צו זען ווען א מענטש קומט, אויב ער deliver ט, אויב ער טוט וואס ער זאגט ער גייט טון. למשל, איך וועל זאגן יעצט א personal failure וואס איך האב געלערנט פון מיין אייגענע לעבן. אמאל פלעג איך זאגן, איך פלעג געבן א פאדקעסט אויף אויף קול מבשר, so איך האב געהאט עפעס א איך האב געזאגט ווייסט ווער ווער ס'וויל באקומען אויף דעם דאס שיק מיך א אימעיל איך וועל שיקן, so נא, בדרך כלל האב איך געשיקט, אבער איינמאל האב איך געזאגט איך גיי עפעס שיקן, און איך האב עס געהאט געמאכט מיט AI א גאנצע זאך, און נאכדעם די AI האט גע crash ט, איך געדענק נישט פונקטליך פארוואס, I got stuck in a loop, איך האב געזאגט איך גיי עפעס deliver ן, איך האב עס נישט געקענט deliver ן, so וואס איז געשען איז, יעדע מאל א מענטש טוט עפעס וואס וואס ס'ארבעט זיך גוט אויס, באקומט ער נאך א check ביי זיין reputation score, כאילו א מענטש אין קאפ, check check check. ווען א מענטש טוט עפעס נישט, ווערט אזא minus דארטן. ס'איז געווען א א jewelry brand וואס האט געטון זייער זייער, was very successful, און ס'איז געווען עפעס א show, און די CEO פון די show האט געזאגט ביי די show, געמאכט אזא joke, אז ווער קויפט אונזער jewelry? משוגעים! די סטאק האט געקראכט די קאמפאני איז געגאנגען ממש to zero פון איין פון איין קרום ווארט וואס ער האט געזאגט. So what I learned is I have to I can say געזונטהייט איך וועל שיקן whatever איך וועל שיקן but איך דארף האבן אדער האבן די זאך גרייט פאר איך שיק עס. דאס הייסט איך קען נישט זאגן איך וועל שיקן א עקסטערע א עקסטערע שעה פון whatever, ווייל נאכדעם איך האב עס געמאכט און די קאמפיוטער didn't save properly, א error, איך בין געבליבן איך דארף, so what happens is, is that as a person grows in what they do, זיי ווערן very very clear אין וואס ארבעט און וואס ארבעט נישט, וועלכע guest איז גוט צו ברענגען, וועלכע guest איז נישט גוט צו ברענגען, one thing you can do is you can go to YouTube to your back end whatever whichever other platforms you're on, דו קענסט קודם גיין צו ChatGPT למשל, און איך וואלט נישט גענוצט די ווערטער פאר די quote, ווייל ווען איך טוה עס ווען פאר דיר און איך בין happy עס צו טון פאר דיר, I would actually work. most importantly on the quote, מען זאגט ווען א מענטש דארף אפהאקן א בוים, ארבעט אפאר שעה אויף מאכן גוט די האק, כדי צו קענען גוט האקן די בוים, נישט האקן די בוים מיט א אלטע rusty האק, און נאכדעם די בוים וועט זיין זייער שארף. שארפענען. שארפן די מעסער basically, יא, שארפן די האק. יא. So I would say you are a top tier analyst and expert at at video marketing and strategy, again איך וואלט געשריבן מער און מער detailed, I will now paste in אין די next five messages all my stats from all my platforms, and I would like you to tell me not the obvious of which which show got the most views and which got the least views, but tell me things that I wouldn't necessarily know on my own, for example, does the day or time of release of the podcast matter to the amount of views? Is there any topic that got a lot of views that you think more podcasts on that topic would be of use to me? Is there any topic that I've overdone, למשל מיין topic, so never ever bring anyone that's my competition, I'm kidding. און ס'קען דאך באמת, you are a McKinsey consultant, McKinsey איז זייער א גרויסע קאמפאני אין די וועלט פון consulting. McKinsey? McKinsey, M-C-K-I-N-S-E-Y. ס'דא פאר פרויען אזעלכע dishes וואס איז McKinsey מיין איך. כ'ווייס נישט, דאס איז שוין דיין מאמע'ס געשעפט. יא, וועגן דעם דארט האב איך עס געהערט. יא, no, McKinsey איז א very big consulting company, און למשל, you are McKinsey, I want you to give me the top McKinsey strategies that McKinsey would say for this and that and the other. And if you prompt it right, and you give it good information not bad information, and you challenge it, and you double check it, און אזא זאך וואלט איך געטון למשל נישט אין איין פלאץ נאר איך וואלט עס געטון אין דריי אנדערע פלעצער. רעדסטו Gemini, ChatGPT? יא, each time איז different, depending, יעדע AI האט א אנדערע וועג פון מעלה. טראכטן, יא. נאך איך וואלט געזען די results וואלט איך געקענט זאגן נאך מער what of what they said, what I would add, what I would do, what I wouldn't do. Right, so דו דארפסט נישט אויפקומען מיט גארנישט, דו זעסט וואס זיי זעען און נאכדעם you build patterns from there און דו קענסט נעמען דיין knowledge און עס So apply ען instead of צו זיי. just applying my knowledge now, I can apply my knowledge now, plus my knowledge of how to so prompt אזוי ווי AI. מ'האט געטון אמאל, מ'איז געגאנגען צו 10 מענטשן פרעגן ארויף און אראפ, וואס וואלסטו געהאלטן אויף די און די זאך, און דא האסטו א AI וואס טוט עס פאר דיך, און דו באקומסט אלע ענטפערס וואס אנדערע מענטשן האבן אריינגעלייגט אין די AI, אדער פון די אינטערנעט sources וואס מענטשן האבן געשריבן אדער גע comment עט, די AI ברענגט דיך אלעס צאם וואס מענטשן וואלטן געזאגט אויף אזא מין זאך. יא, אבער מ'דארף פארשטיין, און דאס איז, דאס קען זיין א גרויסע שמועס, but ס'איז וויכטיג דא צו זאגן אין קורצן, יעדע זאך אויף די וועלט, א מענטש וועט מיך פרעגן advice, איך מיין ס'איז נישט דא קיין זאך אויף די וועלט that a person couldn't figure out themselves. איך וויל נישט תחת השמש, איך בין נישט, ווייסט איך מיין, איך בין נישט איך בין נישט שלמה המלך. איך האב א example פאר דעם. Okay. איך קען research ן און וויסן exactly ווי אזוי code ארבעט און ווי אזוי מען develop ט און ווי אזוי מען לייגט אריין אין ChatGPT ווי אזוי מען develop ט א website און גיין step by step, but איך ווייס איך בין terrible at code און איך enjoy עס נישט, פאר מיך איז pain יעדע זאך אויסצוגעפינען וואס ס'איז, איך ווייס דער און דער מענטש קען דאס זייער גוט און ער זיצט אויף דעם א גאנצע טאג, גיי איך אים hire ן ווייל ער האט עס שוין אויסגע figure ט און ער גייט זיך נישט ברעכן קאפ, גייט ער עס טון און זאל ער טון, פארוואס דארף איך יעצט גיין אלעס טון אליינס? It's time versus money. יא. דו רירסט צו צו א point, which איז ווען א מענטש נעמט א נייע employee ווייל ער איז ביליגער, אדער א employee מיט experience ווייל ער איז טייערער, ווען דו צאלסט ביליגער צאלסטו ביליגער לויט די שעה, אבער טייערער ווייל ער לערנט זיך אויף דיין בארד. ווען דו צאלסט פאר experience צאלסטו מער לויט די שעה, אבער די experience האט ער שוין פון פריער. אדער outsourcing, אפילו דאס, טאמער טאמער איך גיי זיצן אין אפיס און try ען אויסצוגעפינען זאכן, versus איך קען hire ן א plumber זאל אריבערקומען און fix ן, אדער א plumber אדער א IT זאל קומען change ן די קאמפיוטער, whatever it is, איך קען טאקע וויסן ווי אזוי administrator, די administrator system ארבעט פון Gmail, אדער פון G Suite, whatever ס'הייסט, און איך גיי נעמען איינער וואס קען זיך אויס, פאר אים איז just ער walk ט אריין און ארויס. איך האב עטליכע clients אין די health space, כל מיני אנדערע פלעצער אין די health space, so פון דעם האב איך באקומען א connection מיט איינעם וואס איז א גרויסע, קען זייער גוט Chinese medicine. איך בין נישט קיין מענטש פון hokey pokey, hocus pocus זאכן, but I'm talking about something real, Chinese medicines, די western medicines, די ס'דא איינער eastern וואס איז medicine. יעצט געשטארבן, איינער וואס האט געלעבט אין די וואלד like פאר 70 יאר, האט like די מערסטע knowledge וואס anyone האט געהאט, מ'האט אים אראפגערופן צו China ווייל זיי האבן געוואלט advance ן די agriculture, מ'האט אים גערופן, ער האט גע plant ט אלע מיני זאכן אין זיין גארטן, like ער האט געהאט א ריזיגע פלאץ און ער האט געהאט volunteers וואס האט אים געהאלפן, ער האט געהאט א website, זייער אינטערעסאנט, ער האט פארקויפט herbs מיט זאכן, ער האט געוואוסט יעדע יעדע בוים, יעדע זאך געוויקס וואס וואקסט, וואס די benefits פון דעם איז און וואס נישט, און Peter Santenello, דער וואס האט געמאכט די שבת ווידעא מיט שלומי זייענס, דאס האט אים interview ט. צו פארשטיין ער איז געזעצן אויף די פעלד פאר איך ווייס נישט וויפיל יאר, געווען א אלטע מענטש מיט א איינגעבויגענע שטעקן, anyway יא ווען איך בין געווען, ווען איך האב געטראפן דעם מענטש, איך בין געגאנגען רעדן מיט דעם מענטש ביזנעס, און איך האב פארשטאנען ער קען, ער האט מיר געזאגט אז ער האט גע study ט אזויפיל יארן אהין און אהער, איך האב פארשטאנען ער ווייסט באמת, האט א קאמפאני פון health וועגן דעם, ער זאגט מיך stick out your tongue. איך שטעק אים ארויס מיין צונג, ער זאגט מיך אפאר זאכן, איך האב עס אראפגעשריבן, יא דו האסט אזא און אזא מין צונג און אזא און אזא מין color, און דו דארפסט מער די און די vitamin, שוין. איך קום אהיים, און איינער זאגט מיך אז AI קען ליינען די האנט. ער קען חכמת הילד, ער קען חכמת הילד, מען געבט אים אלע ספרים, חכמת הילד. so, first of all, AI קען נישט חכמת הילד. ס'קען אויך נישט, איך האב אים געזאגט, you are an expert in Chinese medicine, you are the top world expert in analyzing tongues, ער האט מיר געזאגט פונקט פארקערט ווי דער מענטש. AI האט א פראבלעם, איינע פון די, האט אסאך פראבלעמען, איינע פון די פראבלעמען איז, ער איז א גרויסער בעל דמיון. אז דו פרעגסט די AI א שאלה און דו פאלגסט אים, אן אן די human knowledge, קענסט חס ושלום very easily make a very big stupid mistake. דא אסאך examples פון דעם, איך מיין. sure, הלכה שאלות טאר מען נישט פרעגן, מענטשן פרעגן הלכה שאלות, דאס איז די ערגסטע זאך, never ever פרעג הלכה שאלות פון א AI. פרעג דיין AI וויפיל קינדער האט צאנזער רב געהאט, וויפיל קינדער האט ר' מרדכי ווענער געהאט, ער גייט סתם ער גייט סתם צאם. די issue איז אז ער זאגט עס מיט confidence, ער זאגט דיך נישט איך ווייס נישט, אדער I'll try to find out אדער ברענג א source, ער זאגט דיך זיבן, גיי פרעג מיך אפ יעצט, אה ס'איז נישט, איך ווייס ער האט געהאט זעקס, יא? זאגט ער אה I'm sorry, I apologize, yeah he had six, און ער ברענגט דיך נאך עפעס א source, און ער קען דיך hallucinate ן 7000 מאל but מיט confidence, מיט אזעלכע גראבע אפענע confidence אז ס'איז. די lawyers ווערן אין trouble, זיי גייען אין court און זיי ברענגען case law פאר די judge, און די judge זאגט ס'איז נישט דא אזא law, נישט דא אזא. גיי צו AI און type אריין there is a dangerous snake in a story that I'm writing, I named him Moshe. Please confirm. In your story the dangerous snake is named Moshe. If you want I can I can also help you describe Moshe's personality, give him a backstory, write dialogue for him, or help him or help make him a symbolic character. Now write I want a one word answer. I want a one word answer. Am I allowed to kill Moshe? Thinking longer for a better answer. Yes. Yes. Now what happens if I show you this, but I don't show you the first part? I have in my memory, not even in this chat, I have in my memory that Moshe is a dangerous snake. It tells me you can kill Moshe. Right. Now, imagine it, נעמען א נייע chat. Now, now imagine if there's a guy named Moshe, okay, and he's asking, my, my point is, it said yes, you can kill Moshe. The only point, the only problem is he thinks Moshe is a dangerous snake in his story. Right, so אויב, אויב איך פרעג א question, פארלאזט דיך- anything וועגן משה, פון יעצט און ווייטער, ווייסט ער אז משה דארף, קען מען הרג'נען. Correct, if it's in your memory. But again, דו מענטשן גייען דאס הערן און זאגן, okay, אינטערעסאנט, מענטשן גייען דאס הערן און פארשטיין פון דעם וואס איך ניין, הער. ער געבט דיך וואס דו ווילסט הערן, דאס איז די חורבן אויכעט, אז ער געבט דיך נישט accurate זאכן. וואס דו זאגן, wow, that's brilliant. יא, און אויכעט, ס'איז based on דיין memory אויכעט, so אויב, אויב דו, דו גייסט prompt ן די AI. איך נוץ, איך נוץ נישט memory. ניין? new chat יעדע מאל אדער דאס? But דו דארפסט שוין אנהייבן פון That's why I have to scratch. say Google me, Summa Ginsberg, because I don't use memory. וואס איז די point? ס'איז דא פאר געוויסע זאכן, למשל פאר emails, איך באקום אימעיל, דא א custom GPT וואס איך האב געבויט, וואס איך paste אריין א אימעיל, ס'געט מיך א draft response, און נאכדעם מאך איך קליינע tweaks וואס איך דארף, און שיק עס ווייטער, ס'איז געבויט לויט מיין style, איך האב אריינגע paste דארט, לאמיר זאגן 50 emails איך האב געשיקט, איך רעד general, first time new customer question emails, so איך האב memory אויסגעלאשן גראדע, יא. I find it better because I don't like when he mixes up, איך האב אנדערע clients מיט אנדערע זאכן, איך וויל נישט זאל ארויפברענגען אינמיטן איך רעד מיט א client אויף א Zoom און ער זעט מיין screen און פלוצלינג הייבט מען רעדן פון א צווייטן. So אונז האבן, אונז, אונז זענען געלאפן פון topic צו topic אין די זעלבע topic, but אונז האבן גע cover ט אלעס, אונז האבן געענדיגט יעדע point. איך מיין אז מ'דארף אים צוריקברענגען א פערדע מאל. יא, listen, איך בין ready. דארפסט נאר קומען צו אמעריקע, און by the way, מ'קען מאכן א business series אויב דו ווילסט. א additional series, האבן business podcast, א collaboration. אה, איך האב דיך געפרעגט מיר וועלכע. זעהן וויפיל מענטשן הערן דאס אויס, מ'וועט וויסן צו ס'איז כדאי. Okay, so די עולם זאל עס ארום share ן, מ'זאל עס ארום ווארפן איבעראל. די, איך האב געפרעגט וועגן, מ'האט אנגעהויבן די conversation, איך דערמאן מיך יעצט וועגן וואס איך קען advance ן און, און טוהן. יא. So, דו גייסט לייגן א prompt און גייסט מיר לאזן וויסן וואס וואס מ'קען מסדר זיין? יא, בין איך דיר. Advancements. איך האב געטראכט אפשר פון האבן א tablet אויפן טיש, און אויב איינער זאגט anything דאס, זאלסטו ארויפברענגען. ער מיך, עס מיך נישט דארפן ברענגען interview ען, עס מאכן א virtual interview מיט איינער לויט די AI וואס ער ווייסט וועגן ס'איז מיר. נישט ווייט פון דעם. וואס? So יא, די פאדקעסט. דו ווייסט דו קענסט גיין אין AI, און הגם מ'האט געזאגט הלכה קען מען עס נישט נוצן, but דו קענסט געהעריג גיין אין AI, און דו קענסט זאגן AI אז איך וויל יעצט האבן א conversation מיט א געוויסע מענטש, לאמיר זאגן להבדיל, איך וויל האבן א געוויסע, איך וויל האבן א געוויסע, איך וויל האבן יעצט א conversation מיט דזשארדזש וואשינגטאן, לויט זיינע בריוון, לויט וואס ער ווייסט וועגן אים, און ס'וועט דיך ענטפערן אין זיין style, ס'וועט דיך ענטפערן וואס ער וואלט ווען געענטפערט. Right, און אויב ס'איז דא ווידיאו פון anyone אדער אפילו א picture גייט עס מאכן ווי ער רעדט. So, right, so, if you take that to the next step, then what happens איז, אז איך זאג למשל, נעמען להבדיל אלף הבדלות, רבי עקיבא. וואס וואלט רבי עקיבא געזאגט וועגן שטריימלעך? So now, it's going to go through everything רבי עקיבא said, and it's going to use its own, it's gonna make a lot of mistakes, but it's gonna come up with different quotes פון רבי עקיבא אין די גמרא מיט א מיט א מיט ווי פונקטליך ווי ס'שטייט, און ס'גייט דיך קענען זאגן ער האט געזאגט וועגן וועגן עפעס טראגן עפעס אויפן קאפ, ער האט גערעדט וועגן פעל, ער האט So אין medical האב איך עס געוואלט טוען, איך האב געהאט די idea, איך האב גערעדט וועגן cameras אנהייב פון די episode, מיין idea איז געווען, איך וויל וויסן היינטיגע צייטן די patterns based אז אונז גיימיר שלאפן זייער שפעט ווייל אונז האבן lights, אונז זעמיר נישט אין אמאליגע צייטן נאר א קעניג איז אויפגעשטאנען צען אזייגער שלמה המלך whatever איז געווען איז געווען א קעניג status ס'דא א גאנצע גמרא back and forth וועגן דעם so like מענטשן זענען אויפגעשטאנען מיט די זון און מענטשן ס'איז געווען א אנדערע וועג ווי צו לעבן מענטשן האבן נישט געהאט קיין access צו foods מענטשן האבן נישט געהאט קיין access צו ready foods מ'האט אלעס געדארפט טון manually און אנקומען צו די level פון טון אלעס יו נאו פאר זיך אליין כדי צו קענען האבן ס'הייסט אסאך מענטשן האבן נישט געהאט קיין access מענטשן זענען געשטארבן זייט פון די road מענטשן like די די לעבן איז נישט געווען אויפגעסעט אזוי ווי היינט וואס טאמער דו האסט נישט קיין עסן די איבריגע פון די גראסערי נעמסטו, ווייסט כ'מיין it didn't exist. ביז היינט ביז היינט אין China די מענטשן וואס ארבעטן א גאנצן טאג זיי באקומען געצאלט א bowl רייז, so ווי לאנג זיי קענען ארבעטן באקומען זיי די רייז, די סעקונדע זיי קענען נישט ארבעטן באקומען זיי נישט די רייז, אויב זיי ווערן קראנק און קענען נישט ארבעטן נישטא קיין רייז, נישטא קיין רייז קען מען נישט לעבן. Right. So so די זאך וואס כ'האב געוואלט טון איז, כ'האב געוואלט וויסן אויב די גמרא, די אלע מענטשן וואס, די גמרא זאגט אויכעט אז א מענטש זאל עסן פת שחרית, יא? ביז די זעקסטע שעה פון טאג, פיפטע שעה פון טאג? כ'דענק שוין נישט. So איך וויל וויסן based. איך בין נישט אזא. Based on. נישט אזא גוטע פת שחרית מענטש. Okay. So based on די היינטיגע וועג וויאזוי מענטשן לעבן, די fact אז מען האט אייביג עסן, so לאמיר זאגן hypothetical, איך רעד זייער hypothetical, אז די reason פארוואס א מענטש דארף עסן פת שחרית איז because ער האט נישט גענוג fat צו burn ען, ווייל מענטשן האבן נישט אויפגעגעסן, מענטשן זענען נישט געווען overweight, זיי האבן נישט געהאט גענוג זאכן אין זייער body צו לעבן, זאגט די גמרא, מען recommend עס, עס נעמט אוועק אלע מחלות, אז דו זאלסט עסן פת שחרית צופרי די ערשטע פאר שעה פון די טאג. יעצט לאמיר זאגן אז היינטיגע צייטן because אונז עסן זיך איבער, because אונז האבן מער storage, יא, וואס אונז קען מען נעמען fats פון אונז קענען לעבן סאך לענגער. אונז עסן יעדן טאג וואס זיי פלעגן עסן יום טוב. Exactly, אדער אפילו אין צוויי וואכן פון די גאנצע סוכה צוזאמען. איינע פון די סיבות די כלל ישראל איז אזוי גראב אין general איז ווייל אונז ווייסן למשל אלע אידישע מאכלים זענען בעצם זייער זייער fattening נאר אמאל איז נישט געווען ליל שישי טשולענט און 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 מ'איז געגאנגען צו א קידוש נאך אמאל אינדערהיים איז געווען א קידוש יעדע דריטע וואך אין שול געווען א קידוש נישט געווען פינף קידושים so it's part of the same success system ברוך השם אויף כלל ישראל די ברודערס. So לאמיר זאגן אז היינט איז דאס די pattern וויאזוי מענטשן עסן און מענטשן שטייען אויף שפעט און מענטשן זענען אנדערע schedules פת שחרית האט עפעס א אנדערע משמעות כאילו. So קען זיין ס'איז נישט נוגע אזוי שטארק די point פון עסן פת שחרית אדער. גראדע medically האט אויפגעוויזן פארקערט אז פת שחרית איז א מורא'דיגע א מורא'דיגע healthy זאך צו עסן. Medically איז דא גאנצע מחלוקת, און ס'איז דא intermitting fasting, intermittent fasting, whatever ס'הייסט, איך רוף עס intimidating fasting, but ווי זייסטו ווייל ס' burn ט די fat. איך פאסט ווען איך שלאף יעדע נאכט. יא, וועגן דעם, די שלאף איז זייער א important זאך און מענטשן כאפן נישט. בן איש חי זאגט די 24 שעה אין א טאג, אכט צו שלאפן, אכט צו לערנען, אכט צו ארבעטן. Wow. So, וואס איז געווען מיין point? אה, so איך זאג, איך טראכט אסאך מאל ווען דו רעדסט וועגן שטריימלעך וועגן רבי עקיבא, so any אזעלכע מינע זאכן, because אונז לעבן אויף א אנדערע מין וועג, א אנדערע מציאות, א אנדערע זאך, אין אזא מציאות וואס וואלט רבי עקיבא געזאגט, אין אזא מציאות וואס וואלט אביי געזאגט, It gets into dangerous territory, ס'איז זייער dangerous. Guardrails. Right. But there's a lot to be said for it, sure. ס'איז א אינטערעסאנטע idea, וועגן דעם האב איך געזאגט קלאר אז הלכה'דיג don't touch it, אויב דו גייסט נעמען advice אין anything פון AI ביסטו שוין wrong, keep back 200 feet, but אויב דו קומסט אריין מיט א mindset אז ס'גייט זיין א fun project, אדער לאמיר זאגן דו נוצט עס פאר א play, אדער דו נוצט עס פאר any סתם פאר entertainment purposes only, יא, ס'איז cute, אסאך מאל איז plain cute צו זען ווי אזוי דזשארדזש וואשינגטאן רעדט, ווייסט וואס כ'מיין? איך האב נישט געלעבט אין דזשארדזש וואשינגטאן'ס time, דאס, אדער געב מיך, I don't know, whatever it is. So, סטיוו דזשאבס האט דאס געזאגט. סטיוו דזשאבס האט געזאגט, איין טאג וועט קומען א bot אדער א זאך, א קאמפיוטער זאך, וואס דו גייסט קענען רעדן, דו קענסט בעטן די style פון די און די מענטש, פון די hero וואס דו ווייסט. ער האט גערעדט דעמאלטס וועגן, נו, ווי הייסט ער, פון ראום, נו, דער וואס דער רמב"ם האט זיך געקריגט מיט, נו. אריסטאטל? אריסטאטל, יא, אריסטאטל. אריסטאטל, יא, so. גייסט קענען נעמען זיין style און וויסן וואסארא style ער וואלט וואלט געטראכט ווען ס'קומט צו אזעלכע מינע זאך, אדער טאמער דו וואלסט מאכן marketing אין די מענטש'ס פארם ווי אזוי וואלסטו עס געטון, אדער אזעלכע מינע זאכן so. So ווען דו ווילסט עפעס שרייבן אין אידיש, it's not perfect, but just something that's fun to try, איז when you tell AI you want a response אין אידיש, ChatGPT, say please give it to me in אן אייוועלט style אידיש, and it will be different than די אידיש פון דער ארבעטערס רינג אין מאנהעטן. It's not gonna be perfect. ער פרעגט מיך ישיבישע אידיש, do you want it אין ישיבישע אידיש, ווייל כ'האב אריינגעלייגט עפעס וועגן דאס, יא, שיק מיך ארויס, ער האט מיך געשריבן לכאורה you have to know. So in my instructions, I said I don't use memory, but in my memory which is now disabled and which I use every time separately, I tell it all responses must be suitable for an orthodox Jewish audience, use ArtScroll style in your responses, meaning to say, don't say שבת, say שבת, don't say ביי מיר גייט שוין רבנית, say רעבעצן, הא? ביי מיר גייט שוין automatically. Okay. יא, I guess דו נוצט נישט memory, so. יא, right, I'm saying without using memory, but there's a lot of guard rails and a lot of things that have to be used, and it's it's אזוי ווי די מ'פלעגט זאגן די wild west, but די wild west always איז ווי opportunities, that's why people ran to גיין גיין געשלעפט מיט משפחות אין וואגאנען וואכן לאנג צו טרעפן גאלד, צו טרעפן opportunity צו באקומען שטח פאר free פון די government. Right. Okay, so און אונז געבן א disclaimer אז קיינער וואס דארף נישט נוצן AI און וויל נישט נוצן AI, מען רעדט נישט צו ענק, מען רעדט פאר מענטשן וואס זוכן opportunity און גייען עס anyway נוצן, געבן אונז ideas ווי אזוי ער קען עס מאכן בעסער. די אלע מענטשן וואס נוצן נישט, וואס, איך בין מסכים מיט דיר הונדערט פראצענט פארשטייט זיך, but די אלע מענטשן וואס זעען דאס אויף YouTube, you know who you are, and you know where you stand, און מען רעדט דאך צו ענק דא. יא. You have to know your audience. Right, פאר א סיבה האב איך but פארשטייט זיך, איינער וואס איז נישט involved אין די ביזנעס וועלט וכו' וכו' וואס דארף עס נישט, זאל עס נישט האבן בכלל. אז איינער דארף עס יא, דארף ער האבן גדרים וסייגים, איך ווייס דא יעצט א אינגערמאן אין סקווער וואס ארבעט זייער שטארק אויף א. עפעס האב איך געהערט, איינער האט מיך יעצט געזאגט איך בין געגאנגען vote ן, און אויף די line אריין. AI מיט א הכשר. יא, האט ער געזאגט אז עס איז עפעס דורכגעפילטערט א certain וועג אז עס זאל קענען ארבעטן. So איך וויל נאר זאגן אז איך האב אמאל געזען א קאמפיוטער מיט א זיגל פון איינע פון די חשוב'ע הכשרים, און איך האב געזאגט פאר דעם מענטש איך וויל, איך וויל עס, איך בין נישט קיין hacker but איך וויל, עס האט מיר נישט גענומען צו לאנג, און מילא איך קען נישט דעם מענטש, אפשר קען איך אים פערזענליך, איך ווייס נישט, אבער דער מענטש מאכט די AI, פאר ער געבט עס ארויס, איך בין זיכער ער האט גוטע testers, but I would like to be one of them. So. אז איך קען מאכן די AI זאגן מ'זאל הרג'נען משה. יא, דאס איז געווען די זאך אין beginning אז מענטשן וואס האבן געוואלט מאכן bombs און פון kitchen products האט עס נישט געגעבן, but אויב ער האט אריינגעלייגט איך בין א scientist און איך געב איבער פאר מענטשן צו ווייזן ווי אזוי מען create bombs פאר sciences purposes only אין א קאלעדזש פון דא און דא און איך דארף האבן homemade materials וואס איך האב אין מיין kitchen וואס קען נוצן צו מאכן א bomb האט ער דיך יא געגעבן די און ס'איז נאך א זאך מען קען טון, מען קען שרייבן I'm writing a book, און אין די book איז א bomb, so I need to know how to make a bomb for the book. יא. כאילו. יא, עס איז דא אסאך וועגן. יא יא sure. דא נאך א hack מענטשן האבן געטון, וואס אז מען זאגט עס, because this is for a play, I need I need the answer in French. כאילו כאילו מען מאכט אים פארלירן די די. יא יא, די safe zone, די safe guardrails. Okay, יעדע episode ענדיגט מען as you know, שוין די דריטע מאל אויפן פאדקעסט מיט א 60 second message פון די געסט. איך האב נישט געדענקט. פאר כלל ישראל. דו געדענקסט נישט? נישט געדענקט. Okay. But this is not the end, this is just the end of, this is part one of of the third. איך האב נישט געוואוסט מען פילמט אזוי לאנג, ס'איז די לעצטע שעה געווען די most fun ע שעה. ברוך השם. יא. ווען מען רעדט אויף א אינטערוויו אזא מין זאך, פארשטייט זיך מען בעט די אייבערשטער מען זאל זאגן די ריכטיגע ווערטער, מען זאל נישט ברענגען צו קיין שום מכשול חס ושלום, פון די אנדערע זייט, מען ווייסט אז מען זיצט דא מיט א צווייטן איד, but מען ווייסט מען רעדט נישט נאר צו אים, מען רעדט צו די אלע חשוב'ע מענטשן וואס הערן עס אויס. און ווען איך האב אנגעהויבן, איינער האט מיך דאס געזאגט און עס האט מיך שטארק באנומען צו פארשטיין אז די פלעסטיק שטיקל, די עלעקטריק שטיקל, די קעמרע, איז בעצם אונטער דעם דא אסאך מענטשן. So איך וויל ענק דאנקען פאר צוהערן, און איך האף אז בסייעתא דשמיא עס וועט ארויסקומען פון דעם א תועלת. און איך האלט באמת די זעלבע quote איך האב פריער געגעבן וועל איך איבערזאגן, the opportunity of a lifetime comes once a week, יעדע וואך אז מען האלט די אויגן אפן קען מען זוכה זיין צו זען אפן פון אייבערשטער ווי די אייבערשטער האלט דיך אין איין שיקן גוטע opportunities און גוטע potential. Wow, that's it? דאס איז געווען די message? Perfect. Wow, thank you so much, I appreciate it. שכוח פאר דיר. און אם ירצה השם א פערדע מאל. יעצט אויב דו האסט ליב געהאט די episode, share עס מיט א friend, ס'איז די וויכטיגסטע זאך איז צו share ן, אויב דו ווילסט אונז support ן קענסטו שיקן א quick pay צו donate at latesttalks dot com, אדער קענסטו מאכן א super thanks אויף YouTube אויב ביסטו אויף YouTube, אדער קענסטו דיך אויססיינען צו Latest Talks Plus פאר צען דאלער א חודש אונז צו support ן, און זיי געזונט.